Næst ætlum við að fylgjast með viðtali við Hafdísi Huld Eyfeld Hákonsen, eftirlaunakonu. Hún móðir fjölfatlarar konu, Svanhvítar Eddu Jónsson. Og Hafdís segir frá baráttu sinni fyrir að dóttirinn fái notið arfs sem hún fékk eftir föður sinn. Já, nú ætlum við aðeins að fá að heyra, við getum kallað það bara sögu úr daglega lífinu. Hingað komin Hafdís Huld Eyfeld Hákonsen. Já. Velkomin. Takk. Herðu, þú hefur verið að skrifa svolítið á Facebook. Já. Og senda svona skilaboð út af stöðu dóttur þinnar. Já. Sem heitir Svanhvít Edda Jónsson. Já. Og fjölfötluð stúlka. Mjög. Kona. Hún hérna bæði spastisk fyrir neða mitti og með þroska á við 2 ára barn. Já. Og þetta snýst það að faðir hennar, barnsfaðir þinn, féll frá. Já, fyrir árið síðan. Já, henni hlotnaðist arfur. 1. júní á síðasta ári. Já, og dóttir þinn hlotnaðist arfur. Já. En þá settur svona fjárhirslumaður. Skipaður. Já, það skipaður lögfræðingur sem að ég fæ að vita og hef samband við, sem heitir Elva Óskvíum og hún tjáir mér það með öskrum og látum, bara og dónaskap, að hún taki fyrir þetta 500.000 á ári. Að halda utanum eitthvað... Að gera ekki neitt, það þarf ekki að halda utanum neitt, því að hún ekki með neina reikninga eða neina umsýslu. Þannig að hún fær líklega örorkubætur frá ríkinu sem að fara bara til heimilisins þar sem hún býr og það séð hana þar. Já. Og hún með einhverja smá peninga réttis fyrir það persónulega hluti. Einmitt. Þannig það ekki að sjá að lögfræðingurinn muni þurfa að gera neitt við þetta fé. Nei, þetta engin ástæða til þess. Ekki neitt. Hún þarf ekkert að gera þessi kona. Ekki neitt, nema að hirða peningana hennar. En af hverju fjárhaldsmaður skipaður? Varst þú, hver sjá hún? Nei, þetta kom úr óvæntri átt. Algjörlega. Mér á óvörum. Algjörlega. Hvaðan? Og ég bara heppin að ég sé stödd á landinu þegar þetta gerist. Ég búin að vera mikið erlendis. Ég fór í afmælið hennar 2. nóvember síðastliðinn og þá var mér sýnt þetta blað þessi mál að þessi gjörningur væri svona. Var það starfsmaður á heimilinu? Já, starfsmaður á heimilinu. Þannig hún hafði bara fengið bréf sett í posti? Já, þangað. Og hann var að sýna þér bréfi sem að dóttir hafði fengið? Já. Og þar kemur fram að hafi verið skipað fjárhaldsmaður? Einmitt. En hver það, af hvaða kröfu það gert? Sýslumanns. En hver fer með það í sýslumann, það hef ég ekki fengið svar við hann og langar mikið til að vita og hvers vegna og eins og hún sagði, hún Vigdís Hauksdóttir lögfræðingur, hún sagði við mig Hafdís, maður veit aldrei hvaða ára setna koma, skilurðu. En hver var fjárhaldsmaður dóttur þinnar áður en að þetta gerðist? Sko, sambýlið hefur séð hennar mál og ég hef treyst þeim og ég hef haft 100% leyfi til þess að fylgjast með hennar málum þar. En ég hef ekkert ég hef bara treyst þeim. En ég veit ekkert lengur hverjum ég á að treysta. En hún með bankareikning? Það lítur að vera. Já, þannig að þú veist ekki. Ég bara treyst heimilinu fyrir þessu. En Svanhvít, hún mikið fötluð. Já. Ertu til að segja mér aðeins frá því? Í samband við af hverju, hvernig... Já, þú segir mér aðeins sögu hennar þegar hún fæðist. Hún fæðist 2. nóvember 1975. Og ég var þá búsett í Vestmannaeyjum en beðin að fara upp á land nei, það var því ég átti seinni ég eignaðist hana reyndar á Þórshöfn en ég stödd í Vestmannaeyjum þegar hún hvítvóðungur og þroski hennar sýnir það að hún hreyfir sig ekki eðlilega eins og unga börn og þroskast sem sagt að fara að skríða og kíkja á sér tærnar og svona. Svo ég leita til sjúkrahússins í Vestmannaeyjum og þá kalla þeir á mig og segjast verða að fara með henni í rannsókn á Landspítala Íslands sem gert 1. desember það ár.
Hún lögðin á barnadeild Landspítalans og þegar ég kem þangað í heimsókn einn daginn að heimsækja hana þá situr hún inn í svona leikherbyggi með einhvers konar starfsmanni sem að fylla við fæturnar hennar og tærnar hennar og segir svona við mig, skildi hún hafa tilfinningar hérna og skildi hún hafa tilfinningar þarna og ég verð svolítið hissa og forvið og segi, býtu, hvað meinarðu? Segi ég, af hverju? Skildi hún einhvern tíma að geta gengið, segir hún og ég segi, hvað í gangi? Hvað ekki, læknirinn búin að segja þetta, segir hún og ég segi, nei, ég veit bara ekki neitt og þá segir hún stífluð með spastísk fyrir neðan mitti og ég segi, og hvað meira og já, hún með gat í heilanum og við vitum ekki hvernig þroskinn mun verða En kom þér þetta algjörlega óvart? Þetta kom mér algjörlega óvart Það er gagnvart þér að þá leit hún út fyrir að vera eins og kallað venjulegt barn. Hún leit alveg eðlileg út. Já. Hún gerir það svo sem ennþá. Og fæðingin var eðlileg. Já. Hún gerir það svo sem ennþá, hún lítur eðlileg út. Ég meina, bara... það sést ekki á henni, en samt hún bara engill sem hefur aldrei getað hugsað óhreina hugsun eða... En hún var... Gert neinum eitt. Hún var þitt fyrsta barn, eða? Hún var þitt fyrsta barn? Já, hún fyrsta barnið mitt og þá ég 19 ára gömul. 20 það sem að ég fæ þessa greiningu á hana. En hún það veik að það þarf að linna... Það þarf að hugsa hana allan sólarhringinn. Af þroskaþjálfum og lesa í hennar þarfir og annast hennar þarfir. Já. Og hún búin að vera á svona stofnunum... Síðan 16 ára. Síðan 16 ára. En hvar var hún fram að 16 ára? Þá var hún hjá mér og Hulda Bjarnadóttir, fósturamma mín, Sálug, blessu sér minningarnar, sem var í Alþýðubandalaginu. Hún hjálpaði mig mikið með hana og barðist mikið með mér fyrir hennar þörfum meðan hún var á lífi. En hvaða aðstoð fenguðu til þess að vera með hana á heimilinu? Við fengum eiginlega enga aðstoð, sko. Ég þurfti að vera með barnapíur og á meðan ég var að vinna, skilurðu. Var að vinna þá vaktavinnu og ég þurfti bara að hafa barnapíu, skilurðu, á meðan ég var á vöktum og svo varum bara í svona vissan hluta dagsins, skilurðu. Þannig að ég þurfti að brúa bilið. En svona sambandi við svona tæki því að þú þarf líklega að baða hana og svona svo stækkar hún og orðin úlingur og þá erfitt að bógra við baðkarið og hún hafði ekki einu sinni vita og þú veist ég meina þegar hún farin að maka saur eða upp á vegg skilur á mótni til kannski klukkan 7 á mótni og ég á leið í vinnu. Já, en fyrst ykkur svona aðstoð þá var það náttúrulega rosalega erfitt. Já, en fyrst ykkur aðstoð við... Amma og fekk einhverja smá aðstoð meðan hún var að hjálpa mér. En það var nú ekki mikið. En svo fór hún, sko, það var reynt Kópavogshæli mjög stött því það gekk ekki. Af hverju ekki? Hentaði henni ekki. Var ekki gott fyrir hana á þeim tíma. Fannstu þá að henni leið ekki vel þar? Já, það kom strax í ljós. Að henni fór aftur. Það var reynt hérna upp í Mosfellsbæ. Hvað heitir það? Skálatún. Skálatún, já. Og hérna við verðum að taka hana þaðan líka. Þú veist, okkur fannst það henni ekki fara heldur fram þar. En þegar hún var heima, þú fannst hvort henni leið vel að illa? Já, sjálfsögð, hún gefur það til kynna. Alveg eins og hver annar manneskja og hefur hún tilfinningar, sko. Og þið reyndu að svara því og búa henni til gott heimili? Þið reyndu að svara því hvernig henni leið og búið henni gott heimili? Já, að sjálfsögðu. En það mikið álag að vera með svona fjölfalla barn inn á heimilinu? Það enginn sem getur staðið því. Nei, hún á systur eða ekki? Jú, hún á 9 börn svo sem hún hefur nú nóg að gera.
Þegar hún var, það oft þannig að hin systkinin, að þau náttúrulega kannski missa svona athygli að því að það svo mikið umstangi kringum fjölfatlaða barnið. Ég skal segja þér eitt í sambandi við þetta. Ég var einmitt spurð að því hvort þetta hefði haft áhrif á heilbrigðu stelpuna mína. En það var svo skrítið að það gerði það ekki. Hún ólst bara upp við þetta, skilurðu, og þetta var bara lífið, skilurðu. Þetta var bara raunveruleikinn. Þannig að hún átti mjög gott með að skilja þetta og að skilja hvað ég meina. En svo þegar fjölfatlaða barni verður 16 ára en núna 18 ára þegar það verður lögráða, þá breytist svolítið svona afstaða þjónustan. Já, þá náttúrulega er hún við lögráðisaldur allt aðra önnur lög sem gilda. Þannig að það breytist hansi mikið og þá hef ég í rauninni ekki sama rétt yfir henni, ef þú skilur hvað ég á við. En er það ekki svolítið skrítið því að eins og þú segir að hún hafi svona þroska á við 2 ára, að allt í henni verði sagt að barnið þitt, að því að verður 17 ára, eða 18 ára, að þá sé það ekki barn lengur, þótt að þú veitir að hún er ennþá barn og verður alltaf. Já, hún er bara barn. Og er náttúrulega barnið mitt, en hún er bara barn. En er það ekki skrítið að ríkisvaldið? Það er ofboðslega erfitt að þegar sagt er við mig kannski, nei, þú mátt þetta ekki, það er bannað samkvæmt lögum að gera þetta og segja þetta og gera þetta við þig, vegna þess að hún er meira en 18 ára. Þá, þú veist, kemur maður á lokuðum dyrum. En þegar hún orðin 18 ára, hver er þá svona hennar fulltrúi? Því að hún getur ekki verið það sjálf. Hún er með talsmann sem heitir Marja, sem er fyrrverandi forstöðukona á sambýlinu sem hún var á áður upp í Grafarholti. Ég ætla nú ekkert að fara að tala meir um hana, mér finnst hún nú ekkert hafa staðið sig of vel, ég segja bara svona létt frá. Hún svo er til umboðsmaður fatlaðra sem er einhvers staðar út á Austurströnd með minnir. En þú, hvert er þitt hlutverk sem móðurinnar? Hvert er mitt hlutverk? Nú, ég get ekki gert nema bara að elska barnið mitt og bara koma í heimsókn? Koma í heimsókn og fylgjast með eftir bestu getu. Ég bað að gera Facebook síða fyrir hana til dæmis. Nú er hún orðin, hvað er hún ekki komin yfir 40? Hún var 49 ára annan nóvember. Já, hún er ná 50 aldri og krabbameinið hefur ekki aukist eftir að ég gat grátið út þetta geisla fyrir hana. Þannig að hún henni var hugað lífi í 1 ár en það eru komið 2 ár. Hvernig uppgötaðist krabbameinið? Það kom meinvörp undir andakrika og út frá því greindist hún með Hodgkins krabbamein, eitlakrabbamein. Og eftir að segja það að það hefði verið ekki tekin ákvörðun að gera neitt í því fyrir að þú þrýstir á og fengi geislameðferð. Já, og fyrir utan það að ég líka beðið að hún fengi mjög hollt fæði, skilurðu, því að ég er mikla trú á alls konar náttúrufæði fyrir líkamann. Það er á meðal gulrætur hráar sem dæmi, sem ég hef séð geta hafa gert kraftaverk fyrir krabbameinssjúka og eins ofnæmissjúkdóm. Þar sem ég veit til dæmi einstaklingur náinn mér hefur notað þá aðferð og læknast. Krabbameinið er ekki að vaxa? Nei, það stendur í stað. Guð sé lof. Og kannski hjálp minni líka. En að öðru leyti er hún, hvað myndur þú segja, heilbrigð? Já, líður henni vel? Henni líður vel, hún er ofboðslega kát, hún er gleðigjafi, allra sem annast hana. Það þykir öllum svo vænt um hana og henni þykir svo vænt um fólki sem annast hana og sýnir svo mikið kærleik. Það er öllum hollt að vera í návist við hana? Já, ég myndi segja það. Væri rétt bara mjög vel orðað. En svo það sem þú ert ósátt við núna er að hún fær henni arf og þá er skipaður fjárhaldsmaður. Hann tekur, það er ekki sýnilegt að hann þurfi neitt að gera við þessa peninga. Nei. Þannig að þeir munu verða bara ykkur í bók nema það verður tekið. Nei, það brennist upp 500.000 ári. 500.000 ári. Já.
Má ég spyrja hvað þetta há upphæð, veistu það? Já, sko, ég vissi það ekki en ég talaði við hálfsystur hennar í Bandaríkjunum sem heitir Ásgerður Jóhannesdóttir og býr þar og gift og í háskóla og hún gaf mér upp töluna 10 milljónir cirka bát sagði hún þannig að 500.000 svolítið stórt hlutfall af því það ólíklegt að sjóðurinn ávaksti hann getur ekki gert það það útilokað. En hvað heldur, hægt að segja það hvað Svanhvít myndi vilja gera við þessa peninga? Já, við vitum til dæmis margt sem Svanhvít hefur ánægju af eins og hún kom einu sinni í heimsókn til mig til Svíþjóðar með starfsmönnum þegar ég bjó þar með drengina mína og hún myndi hafa ánægju að fá að fara með starfsmönnum og kannski nánustu til dæmis í sólarlandaferð sem dæmi og fá að njóta þess eins og annað fólk hún geti haft ánægju af að eiga eigin bíl og vera því hún hefur til dæmis gaman að fara í bíltúra eins og ofsalega gaman að vera í bíltúr og það eitt og annað sem hún hefur ánægju af og kannski veitir ekki af að fá meiri tilbreytingu í sitt líf alls ekki hún hefur núna efnaði já, að sjálfsögðu þá finnst mér hún ætti að hafa rétt á því en ef að þú myndir nefna það við fjárhaldsmanninn að hvort það væri ekki snjallt að hún færi til tenni mjólin hvað kemur út úr því? Ég hef ekki látið á það reyna en þá ég hef bara haft nóg í þess að snúast þessa dagana En þú upplifir það ekki að fjárhaldsmaðurinn, lögfræðingurinn hafi svona innsýn inn í það hverjar eru langanir í Svanhvítar? Nei, mér sýnist hún vera bara ísköld. Hún þekkir hann ekki neitt sko. Ég held hún hafa aldrei séð hana. Herðu, Hafdís, takk fyrir að koma hérna og segja okkur þessa sögu. Þetta bara mjög mikilvægt að við fáum svona innsýn inn í hvernig lífið getur verið í þessu kerfi sem við höfum búið til. Já, sem á að vera kerfi sem á að halda vel utanum okkur öll. Já, og styðja þá sem minna mega sig. Helst þá. Já. Það tekst ekki alltaf. Kæra þakki að gangi vel í baráttunni. Þakka kærlega fyrir sömuleiðis. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Það komin tími á meiri samvinnu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Nú mörgum finnst sem við ættum að ræða húsnæðismálin af meira offorsi en við gerum og að það sé stærsta kosningamálið. Þau Jónas Atli Gunnarsson, húsnæðis- og mannvirkjastofnun, Sigurður Stefánsson, Aflvaka og Yngvi Ómar Sighvatsson, leigjendasamtökunum, voru með Oddnýju Eir og ræddu helstu áskoranir í umbótum í húsnæðis óefni þessara þjóðar. Komið sæl og verið velkomin að Rauða borðinu í svona málefnalega umræðu sem við ætlum að reyna að ástunda fyrir kosningarnar, þar sem við erum að reyna að setja málefni á dagskrá og kannski leyfa hlustendum og áhorfendum að kíkja svona svolítið bak við tjöldin í þessum þungu stóru málaflokkum sem er talað að séu kannski aðal málaflokkarnir núna fyrir kosningar. Í dag ætlum við að ræða svokölluð húsnæðismál og húsnæðismálavandann hugsanlega. Og til mín eru komnir tölverðir þungavíktar menn á þessu sviði. Það er Yngvi Ómar Sighvatsson, starfandi formaður leigjendasamtakanna. Hæ. Sigurður Stefánsson, framkvæmdastjóri Aflvaka. Komið sæl. Og Jónas Atli Gunnarsson, hagfræðingur hjá HMS sem er skammstöfun fyrir húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Og ég heiti Oddný Eir og verið velkomnir. Takk fyrir. Takk. Takk fyrir að stökkva borði í samræðuskipið og kannski setja ykkur svolítið í aðra stellingar en þeir eru ekki mitt. Því svo í næstu viku ætlum við að tala við pólitíkusa og reyna að vera komin með dálítið innsýn í málaflokkin. Það er svolítið kannski mikið á ykkur lagt að ætla að fara eitthvað svona taka 5 háskólakúrsa í húsnæðismálum á
einum tíma eða svo en kannski langar mig bara að byrja á því að heyra svona hvort þið séu sammála persónulega þá og sem fagmenn sammála því að þetta sé eitt stærsta kosningamál fyrir þessar kosningar. Já, og ég byrja? Já. Ég sammála því að þetta sé langstæðsta kosningamálið og líka bara ef við horfum á hver orsök verðbólgunnar í 10 ár. Það húsnæðisliðurinn. Þannig að auðvitað þetta langstæðsta málið. Og ég kem svolítið til þess að ræða akkurat það, húsnæðisverð og leiguverð og hvernig þróunin hefur verið. Þú ert forsvarsmaður leigjenda og það náttúrulega rödd leigjenda sem að heyrist kannski svona, já, heyrist nú ekkert mjög hátt í henni en með leigjendasamtökunum og svona aukinni meðvitund og samvitund leigjenda þá hefur þessi rödd heyrt herra núna bara og annara í kring sem tala hvað ófremdar ástand á leigumarkaðnum. Já, klárlega. Og við erum svona, við erum stjórnmálamenn alveg sérstaklega móttækilegir núna fyrir kosningar. Þetta bara allt bara með blóma og eru til í allt sem við leggjum til og allt. En við erum svona að leggja áherslu á verðlagning og leiguhúsnæði og hvernig það tengist engum kostnaði. Hvernig það raun og veru tengist bara neyði leigjandans og það hefur skapað ákveð ástand og við förum bara betur yfir þá eftir þegar við förum svona hringinn og spjöllum og það er þetta réttastöðu leigjanda og bara réttin á að hafa þakk yfir höfuð á Íslandi. Það svona það sem ég myndi vilja fara út í og svo erum við með náttúrulega tölfræði og HMS hérna með okkur og þannig að þetta verður skemmtilegu þáttur. Já, við erum bara vonum það. En Sigurður, þú ert hjá fyrir framkvæmdastjóri hjá Aflvaka. Getur þú kannski bara byrjað að segja okkur hvað Aflvaki og svo þessari spurningu hvort þetta hvort þú telur þetta að vera kosningamál? Já, og bara hver Siggi og ég sérst kem inn í húsnæðismarkaði núna fyrir 2,5 ári síðan. Og í bakgrunnin ég löggiltur endurskoðandi og með masterspróf í fjármálum og stefnumótun og hef svolítið verið í hugverkafyrirtækjum eins og CCP var þar í 7 ár og þar áður hjá Latabæ. En það sem kom mér alveg verulega óvart því ég kem inn í þennan geira og að stýra verkefni sem þá inn í þessum geira og það leiðandi svona hagsmunaaðili. En það sem var mjög áberandi, mjög hratt það að gögnin, upplýsingarnar og bara svona öll óreiðan í kringum það. Og þannig að það fór alveg heillangur tími í að ná utan um þetta og ég verið alveg svakalega duglegur í að hitta bara fólk, ræða, deila og svona útkoman alltaf að teiknast betur og betur og það sem við erum svolítið að ná utan um núna og langar að tala við ykkur að það svolítið hægt að einfalda myndina og ég hef verið að skoða sérstaklega svona hluti sem hafa verið lítið teknir inn í sem líðfræðin. Því við höfum alltaf verið að tala um mannfjölda aukningu en það svo sannarlega það sem drífur þörfin eftir íbúðum en ekki síður líðfræðin og það alveg ótrúlega hvað það hefur einhvern veginn ekkert verið inn í umræðinni og ef við til dæmis bara skoða gögn eins og frá samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, rýni gögnin 10 ár jafnvel aftur í tíman og lengur að þá nánast ekkert samfélagið, hvernig það þróast. Við vitum það að við erum þjóð sem erum að eldast heldur en eingöngu allar pælingar í kringum samgöngur og það svona fær alla vigtina en ekki þessi þróun sem við erum að sjá og ég svona aðeins til að stikla á stóru og þetta er maður ekki með gögn eða kynningar núna heldur eru að tala við fólk sem bara hlusta útvarpið að við nefnum bara sem dæmi að Ingvi fæddur 1969 og í rauninni síðan þá hefur börnum á Íslandi ekkert fjölgað og öll mannfjöldaaukningin síðan þá eru fullorðnir og og það síðan upp á 2010 að þá erum við að sjá töluvert mikla aukningu í fullorðnum eldri en 65 ára. Þannig þið sjáu það í hendi ykkur að fjölskyldustærðin hún búin að breytast allverulega og að breytast alveg svakalega hratt og svo það staðreynd að árið 2035 munu fæddir og dánir verða sama talan og eftir það áruna eftir munu dánir verða fleiri heldur fæddir sem þýðir það eftir 10 ár héðan
byrjar fæddum Íslendingum, okkur, ef við værum ekki með nýja Íslendinga, að fækka. Og þannig að þá, ok, þú veist, hvað áhrif hefur þetta allt á húsnæðisstörfina og því við vitum það að öll fjölgunin sem eiga sér stað núna, það eru nýjir Íslendingar, það eru nýjir Íslendingar á vinnumarkaðsaldri, 90% cirka, og það koma svona 10-12% börn með þeim. Þannig að þegar við tökum þetta inn í, þá bara svakalega mikill ávinningur af því að við erum aðeins og eftir hinum Norðurlandaþjóðunum. Og við erum með svipaða velmegun og ég hef verið að skoða rosalega mikið hvernig þróunin þar til þess að sjá bara hvar við endum. Við ávinningur af því að við séum á eftir? Já, að því að þú veist, við höfum verið 2,9 meðaltali í íbúð ekkert svo langt frá, erum í kringum 2,5 sem fjölskyldustærðin á Íslandi og við erum að fara að stefna niður 2. Sem þýðir það í stuttu máli að fyrir nokkrum árum þegar við vorum með 3 íbúðir og samsetta fjölskyldi kannski sem voru 14 einstaklingar, ef við horfum fram á við fyrir sama fjölda, þá þurfum við ekki 3 íbúðir, þá þurfum við 7. Þannig að það svo rosalega munur í þessu sem ekki verið að taka nægilega vel til og inn í allri umræðinni og þetta kalla ég svolítið að greina lýðfræðina, samfélagið, þróun og svo framvegis. Það eru þá færri sem búa saman raunverulega? Já, það bara fjölskyldan á einföldu máli, fjölskyldan, hún að minnka. Og við sjáum það bara það sem gerðist með innrás Breta og Bandaríkjamanna 1940, þá voru bara 120.000 Íslendingar og 55.000 hermenn og svaka fjármagn. Að upp úr þessum árum Marshall-aðstoðin og svo náttúrulega herinn, að það kom á núleitnin á næst svakaleg fjármunir inn í Íslands samfélag. Sem þýddi það að við vorum bara svona tiltölulega fátækt bændasamfélag og á mjög skömmun tíma urðu við ríkasta velferðaríki í Evrópu. Sem þýddi það að fæðingatíðnin hún rauk upp úr öllu valdi og við sjáum að fæðingatíðnin hún hámarkar í kringum 1960 að þá var fæðingatíðnin 4,5 til samanburður er hún 1,5 í dag sem þýðir það þú veist að meðal fjölskyldan var svo rosalega stór 1960 þá var 40% Íslendinga börn og svo síðan þá, þetta í börnum hefur getur verið að fjölga, heldur hefum fullorðnir verið að fjölga, þannig að samsetningin að breytast og við erum orðin núna 22% börn. Og þetta heldur bara áfram að lækka, hlutfall barna heldur áfram að lækka og aftur eins og það er svo gaman að spá fyrir framtíðina, hvenær og hvaða áhrif hefur þetta. Til dæmis eins og bara 15 ár héðan, að þá munum við ná því hlutfalli eins og á Norðurlöndunum núna að börn og þeir sem eru eldri en 65 ára verða jafn margir og eftir það verða eldri en 65 ára fleiri í okkar samfélagi heldur en börn og þetta er rosaleg breyting muni ekki þú veist þegar að eldra fólki segir við okkur þegar ég var í gamla daga þá voru alltaf börnin út að leika og þú veist það voru bara með þess að ég fæddi 1976 það voru bara miklu meiri af börnum í dag eru jafn mörg börn en þau eru dreifð miklu meira svæði eins og höfuðborgarsvæðinu. Þannig að það er svo margt í samfélaginu fleira sem er bara gjörbreytt en stuttaútgáfan til að tengja inn í húsnæði sem við erum að ræða núna að það sjá það allir það út frá þessu að með sama mannfjölda þá eru fjölskyldurnar minni sem þýðir við þurfum fleiri íbúðir og bara ef við horfum fram á við að þá hef ég verið svona að greina það að þú veist, svo skuld sem er í dag íbúðaskuldin pluss þessar samfélagsbreytingar það eru náttúrulega bara 1 af hverjum 3 íbúðum sem þurfum næstu 15 árin. Það er það mikil áhrif sem þetta er að hafa og þetta skiptir þetta máli þegar við komum eins og inn á Ingumund koma eftir eins og að leigumarkaðinn að eftirspurnin hún er orðin svo mikil fyrir minni íbúðunar af því að til dæmis bara búseta 65 ára eldri að þá er að meðaltali 1,4 sem býr í íbúð sem þýðir það en því önnu hver íbúð er einmennis íbúð. Varst að segja sem sagt að það sé bara byggt 30% af því sem þarf að byggja? Rétt áðan? Nei, það sem ég að segja að því sem að þú veist ef við horfum ef ég met það og fyrir maður betur í það eftir ég met það á höfuðborgarsvæðinu þurfum við að byggja 4.700 íbúðir miðað við það að við erum með svipaða mannfjölda aukningu á hverju ári eins og við höfum verið með síðustu bara árin síðan 2012 þá er 1,8% aukning að meðaltali á ári
1,8% aukning á ári þýðir, og mér finnst svolítið gaman að setja þetta öðruvísi fram, það þýðir það að við þurfum 5.000 nýja Íslendinga á hverju ári og þeir taka með sér svona 500 börn. Og það er þessi svona 1,8% aukning sem ég að tala um. Það mun verða þörf fyrir þessa auka hendur á vinnumarkanum því að 65 ára eldri muni 4,5 í fæðingartíðnina, það var 1960 og við erum að fá risa árgangan okkar að fara út af vinnumarkanum. En þú þá kannski bara teknum upp mynd þar sem að innflytjendur og jafnvel hælisleitendur eru bara happafengur ef allir eru börn eða fólk á vinnualdri sem getur eða hvað, er það ekki hægt að... Sko það sem ég að segja við munum þurfa á 5.000, já, en... Lausli túlkunni á mér svona. Já, en það skiptir náttúrulega máli, sko, ef við horfum aðeins yfir, hvar mun okkur vanda vinnuafl og svona skiptir ótrúlega miklu máli að og það er rosalega munur á umræðin í Íslandi versus í Norðurlöndin. Sjáum bara sem dæmi svo Finnar ætlar að vera besti heimi í hugverkaiðnaði. Þannig þeir eru bara mjög fókusarar að reyna að draga alla sérfræðingarna til sín. Það eru öll önnur lönd komið langt á undan okkur að reyna að skapa umgjörð þannig að fólk vill koma til landsins. Og ég sá þetta svo svakalega vel því ég var að vinna hjá CCP og ég var þar í 7 ár að húsnæðisliðurinn skiptir svo miklu máli því að þegar maður er að keppa og þú ert að keppa við önnur lönd á heimsvísu, þú ert að bjóða fólki að koma hingað, þá spyr fólk hvað hef ég í laun? Mínus skatta, mínus húsnæðislið. Og það það sem fólk horfir á og þess vegna þegar húsnæðisliðurinn er svona mikil að þá það íþyngjandi fyrir orðið bara meðal fyrirtæki í landinu líka, sérstaklega sem þarf á innflutningi að halda og tala nú ekki við horfum bara á öldrun þjóðarinnar, þá mun okkur vanta mikið magna hjúkrunarfræðingum. Okkur vantar mjög mikið þeim í dag. Sjáðu bara og svo ætlum við að fara að keppa og við þurfum að laða að hjúkrunarfræðinga til að koma hingað. Þá verður rosalega erfitt að ná að koma og bjóða þeim samkynhneigt umhverfi því Danir, Finnar, Noregur, Svíþjóð, það er allir að keppa það því að það vantar hjúkrunarfræðing alls staðar. Þannig bara sem dæmi að þá skiptir þessu ótrúlega miklu máli að vera með húsnæði og það sé ekki íþyngjandi og mjög hátt og dýrt að bara borga húsalög hér. En það vantar samt ekki bara hjúkrunarfræðing, það vantar húsnæði undir og líka. Já, ég er að segja þegar það er að kemur. En svo vantar ekki líka bara, ég var komið það að það væri eiginlega bara happafengur allir eru verið hælisleitendur og innflytjendur. Mér fannst það svo fallegt í þessari mynd okkur vantaði, en þú ert kannski meira, svo sá ég þetta alveg sunka niður, þessa kenningu þegar þú ert komið að það voru starfsmenn fyrir svona fyrirtæki eins og CCP sem vantaði bara húsnæði, en það eru líka hjúkrunarfræðingar og það eru ýmsir, en við getum kannski, þetta er svona kannski pólitískt mál sem við förum að... Já, og kannski eina sem mér langar að segja þessu tengt, að er svona lífsgæði, svona sjálfsagði hlutir sem okkur finnst í dag til þess að bara halda því uppi og ég meina það er alveg ekkert launungamála til dæmis útgjöld til heilbrigðismála við erum að borga minna heldur en nágrannaríkin okkar að því við erum aðeins yngri það mun verða meira og náttúrulega til að halda því uppi að þá þurfum við að gera skapa virðisauka til að standa undir lífsgæðunum þannig að þetta er svona við erum rosalega aftarlega þegar kemur að því bara ræða bara mjög blöndli hvernig ætlum við að laða að fólk sem að mun hjálpa okkur að reyna halda áfram að halda upp í lífsgæðunum okkar. Og þannig að þú, ef þú svarar spurningur hvort húsnæðismál séu kosningamál, þá finnst þér það vera... Mér finnst bara, þetta er orðið svo mikill skortur á húsnæðinu og þegar við skoðum efnahagsmálin að drifkraftur verðbólgu, eins og við skoðum bara frá aldamótum, hefur verið 37%. Og við sjáum það að núna undanfarin ár sem Ingo var að koma inn á þetta er stæðsti og langstæðsti drifkraftur verðbólgunar sem að keyra það upp vextina og þetta er orðið bara risastórt hagsmunamál fyrir heimilin í landinu að ná svolítið tökum á þetta og geta svolítið skapa fyrirsjáanleika því að þegar með þessa ígjur þá er þetta ekki bara heimilin því við þurfum líka fyrirtæki til að byggja og þegar það er svona sveiflukent upp og niður fjármögnun og aðgengi að fjármagni, það hefur bara áhrif á alla virðiskeiðina.
Þannig svarið já, svarið og mjög mikil. Já, og svo önnur spurning sem við kannski svara eftir hvort ykkur finnst pólitíkusar vera nógu meðvitaðir markvissarlausnir og þannig, eða hvort þetta svona meira bara kosningalofvörð. Við verðum bara að vona að það sé verið leita alvöru lausna. En Jónas Atli, þú ert hagfræðingur hjá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Það nú svona dálítið voldugt heiti, Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, það bara, ekki svolítið ábyrgð sem hvílir á ykkur þá? Heldur betur. Þið eru opinber stofnun. Já, við erum opinber stofnun sem sjáum allt sem tengist húsnæðismálum eiginlega og samt ekki hægt að kenna ykkur hvernig staðan eða hvað? Við erum alltaf hluti af stjórnvöldum og má kenna stjórnvöld alltaf bera ábyrgð á því sem gerist í þessu landi. En við erum búin að vera til núna í 4 ár og okkar svona helsta markmið hefur verið bara að reyna að safna gögnum húsnæðismarkaðinn og reyna að stuðla að stöðuleika á húsnæðismarkaðnum og að því að húsnæðiskostnaður sé viðráðanlegur hjá leigjendum og þeim sem að kaupa þér á eignamarkaði. Og ég tel að við höfum gert margt gott í því. Við erum búin að stórbæta gagnaöflun hana. En við erum ekki hafin yfir gagnrýni. En hafið þið líka hafið þið eitthvað umboð eins og hafið þið svona eins og vald, umboð eða vald til þess að vera með eftirlit eða setja reglur eða slíkt, eða eru þið svona bara frekar eins og rannsóknarstofnun? Við erum ráðgefandi, við tökum þátt í starfshópum og við veitum ráðgjöf og við segjum hvað okkur finnst, allir þessi sérfræðingar, hvort sem eru hagfræðingar í minni deild eða í annarri deild sem verkfræðingar sem eru sérfræðingar í kannski uppbyggingu mannvirkja eða sérfræðingar í eldvarnarmálum, þá segjum við okkar skoðun og við tjáum stjórnvöldum þær en það er náttúrulega bara Alþingis að setja lögin og reglunar og Þannig að þið fylgið eftir því sem bara er sett lög. Við gerum það, já. En eru þið ekki líka þá með einhvers konar, er ekki svolítið vítt svið, er ekki, maður hefur heyrt talað við ykkur, er ekki að það eru miklu mál og í skólum með opinberum, er það ekki með aðeins svona, þeir eru með margt sem varðar húsnæði, ekki sjálfa húsnæðistefnuna. Nei, einmitt, við erum afleiðing af sameiningu margra ríkisstofnana og það eru mjög marga núna, það voru enn fleiri áður og svona eina afleiðingum þessa sameininga það er svo að við erum að okkar viðfangsefni er mjög vítt, við erum bæði að sjá einmitt öll húsnæðismál og líka fólk sé öruggt í sínu húsnæði í sínum víðasta skilningi í rauninni að það sé ekki skemmdir að byggingin húsnæði sé byggt með öruggum hætti og stuðla ekki og vegi ekki að heilsu fólk sem býr í henni og svo einmitt og hvort að það sé eldhætta í húsum eða hvort að það eru nægilega miklar eldvarnir, það er líka stór hluti af þessu. Þannig að já, þetta er stórt og mikið og viðamikið og náttúrulega bara undirstrika það hversu flókin húsnæðismál eru. Þetta er ekki bara spurning að jafna af framboð eftirspurn með einhverjum einföldum aðgerðum. Þetta er risastórt mál sem það þarf að horfa á með heildstæðum hætti. En þú sem kannski ert á sem hagfræðingur og embættismaður, en ef þú líka sem svona borgari eða einstaklingur svarar þessu með hversu brýnt er að ræða þetta eða breyta einhverju raunverulega núna? Já, ég get sagt það sem hagfræðingur að húsnæðismálin eru það er víða pottubrotin þar. Ég bara frábær ræða hjá Sigga og hann bara kemur svona vel inn á það hvað hefur verið stóri þátturinn núna á síðustu áratugum. Við höfum verið að breyta sem þjóð og við höfum ekki verið að byggja nógu mikið til þess að svona bregðast við þeirri breytingu og það er held ég svona eitt stærsta langtíma vandamála sem við stöndum frammi fyrir á húsnæðismarkaði vegna þess að húsnæði er alltaf það er náttúrulega líka svo ég sagði spurninguna áðan hvort þetta verði stærsta kosningamáli. Ég er algjörlega sammála því og ég ætla að gefa í og ég ætla að segja að þetta verði eitt stærsta kosningamál flestra kosninga vegna þess að húsnæði er sá útgjaldaliður sem að heimilin borga mest í. Fólk eyðir hvort sem er á leigumarkaði eða eignamarkaði, þá er annað hvort að borga upp húsnæðislánin sitt eða borga leiguna sína og það er það sem þorrinn af öllum peningum okkar fara í yfir ævina. Og
til þess að þetta sé viðráðanlegt þá þarftu sko, eða þú veist að kosturinn við að gera húsnæði viðráðanlegt svo mikil kjarabót fyrir alla og ef ég svona súmra upp hver svona helsta leiðin til að gera húsnæði viðráðanlegt, það náttúrulega bara að jafna út framboðið við þessa húsnæði störf sem til. Það að segja að það eru mjög marga vantar heimili og við þurfum að byggja þessi heimili fyrir þetta fólk og svo að útfærsla atriði hvað gerist síðan. Ok, þannig að það byrja á því sem en maður sér nú að það eru svolítið margir byggingakranar svona í borginni. Já. Og sumir sögðu nú að það væri svona myndið svolítið á árið fyrir hrun, það hefði verið svo margir byggingakranar og það væri líka svona, einmitt ekki endilega bara það að segja að það væri auðvitað gott í sjálfu sér að byggja en það væri þessi stóra spurning einmitt fyrir hverju verið að byggja og einhvern veginn hvernig farið að því svona sem þá lítur að vera mjög stór pólitísk spurning sko. Já, það voru náttúrulega ekki byggingakrannir sem ollu hruninu en það voru kannski skuldsetningarnar en það sem rétt og það mjög mikið af byggingakrunum það hefur eiginlega aldrei verið jafn mikið af byggingakrunum eða jafn mikið verið byggt og síðustu 5 árum en þetta satt á meðan það líka satt að við erum ekki nærðið að byggja í takt við þörf. Við höfum alltaf séð því líka sprengingu í sko, mannfjölgun núna á síðustu árum og fjölgun ferðamanna og allt reynir þetta rosalega mikið á innviði landsins og húsnæði bara eitt hluti af innviði landsins sem að finna nú fyrir pressunni og við finnum öll fyrir því í hækkandi húsnæðiskostnaði hvort sem í leigu eða kaup á húsnæði. En ef þetta væri svona einfalt, ef það væri svona einfalt að við þyrftum bara að reisa fleiri krana og byggja meira, það getur varla verið svo einfalt. Lausnin getur varla verið svo einfalt eða hvað? Hún einföld en erfið í framkvæmd, myndi ég segja. Hún látið að taka ábyrgð á ástandinu. Spyrjum þessa spurningu aftur þegar við erum komið seinni í þáttinn. Ég tökum byggingakranana þá aftur fyrir. Já. Aðeins að koma inn í aftur eins og segja, ég mikill tölumaður og allt sem ég svona, þú veist, því á við vinnulega séð, það hefur raunni alltaf verið úrslita svona ráði úrslitin verið einhvern veginn gengið í þeim verkefnum sem ég er komið nálagt með því að hafa góða innsýn yfir gögnin sem þýðir ég með mælaborðu og veit hvar við erum og hvert við erum að fara og hvernig gengur okkur. Og það sem ég langar að koma inn á þegar heyrðu Jónas sagði að HMS ekki gamalt. Það rosalega mikil breyting sem hefur orðið sér stað á stuttum tíma til að sjá bara hvar við erum. Og áður en að HMS var stofnað þá fóru menn bæinn, hafði ekki hugmyndum að hvað voru margar íbúðir í byggingu, menn voru að telja krana og áætla. Og það ekki fyrir svona rúma 4 árum síðan og það verið alveg straumhverð þegar ég horfa á gögnin hvað þetta að sjá, þú veist, og HMS að taka saman. Ég lít svolítið á HMS sem stórt hlutverk í gagnamiðlun. Að þá sjáum við bara svart á hvítu og þú veist, hvar erum við? Og ekki nóg með það heldur bara hvar erum við? HMS orðin mjög góður í því að spá fyrir hvað munu koma margar íbúður út á markað í ár. Út af því ferill húsnæðisuppbyggingar mjög langur, þá geta það líka sagt okkur hvað koma margar íbúður 2025. En byrju, þetta nokkuð flókið, þarf ekki að fá leyfi fyrir íbúð og geta ekki bara leitið þá að Já, bara þegar við steipum uppsteipa bara á íbúð, þú veist, það tekur svona 2,5 ár, þannig að þú veist, ef þú ekki byrjar á það núna, þá mjög ólíklegt að þú klárir ekki fyrir 2027, þannig að þú veist. Og þessar upplýsingar lágu ekki eins og lausu áður. Nei, þú veist, voru svolítið á áriðu en komið núna á eitt stað. Mér langar að koma aðeins inn á þetta með uppbygginguna. Ég satt nú og fundi með hann og Jóhanni Páli, þingmaður Samfylkingarinnar í ágúst og við vorum akkurat að ræða og hann segir við mig einhvern veginn svona það tekur nú alltaf 2-4 ára að byggja og við vorum þá búin að ræða það að það væri neyðarástand. Það allir sammála það að fullt af fólki í algerri neyð. Og ég segi bara við hann, nei, stoppum aðeins, þetta ekki ábyrgð þingsins, Alþingi Íslendinga að skaffa fólki á Íslandi sem heild húsnæði? Og þá ég að meina, þegar eins og þegar eldgosi var í Vestmannaeyjum sem dæmi, þá voru bara reist hús og fólki var bjargað húsnæði. Þú veist, það var bara stíð inn og hlutunum lagað, eða þegar það var mikil þörf áður, þá byggðu bara með heilt Breiðholt, skiljiði. Í dag, þá þarf að hætta að benda á borg, benda á ríki. Ríki ber bara ábyrgðina, búið mál.
og ef þeir vilja breyta skipulagslögum þá gera þeir það, en þeir þurfa allavega að sjá til þess að við höfum aðgang á húsnæði hérna á landinu. Við fæddust hérna, við höfum rétt á því, búum mál. Og það, ég ræddi þetta bara við á þeim nótunum og mér finnst að við þurfum að skilja á þeim nótunum að ábyrgðin liggur hjá þeim kjörnu fulltrúum Alþingis, finnst mér fyrst og fremst, að því að annars alltaf verið að benda okkur annan. Að það bara fara að skýra þetta betur, finnst mér. Já, við þurfum bara að auka, við þurfum bara svolítið að ná okkur þann stað við sem öll sammála hvar við erum og hvað þarf að gera, og partur af því sem ég svolítið ítrykkað að horfa upp á, að það er verið að draga fram alls konar gögn sem tala út og suður. Og það er bara mínu mati ábyrgðar hluti að gera það. Og það eru fjölmargar greinar bara núna nýlega sem að vera að koma út og segja, þú veist, við erum sammálum mannfjöldan sem á að vera, en í staðin fyrir að, þú veist, taka til fjölskyldustærðar þá að vera að nota allt aðrar upplýsingar stærð fjölskyldu. Og þetta skiptir alveg ótrúlega miklu máli ef við erum öll sammála til dæmis mannfjöldaaukningunum næstu 15 árin, en við erum ekki sammála það hvað munu margir búa, að þá munar himinn og haf. Og við erum kannski að tala tvöfaldan mun sem munar á milli að þú tekur ekki tillit til þess að fjölskyldundar að vera minni og þurfum fleiri. Og það er þetta sem að er ennþá og þarf aðeins að laga, að það eru upplýsinga og gagnaóreiða sem að við eigum bara að gera kröfur, og sérstaklega þegar við erum að tala kjörna fulltrúa, að þeir noti gögnin rétt. Svo getur pólitíkin alveg verið ósammála eða sammála það hvernig ná að gera það. En bara grunnstaðan, notum staðreyndina rétt og tökum alla umræðina þaðan. Þar erum við ekki ennþá. Og þess vegna sjáum við þess að gagna, sko, þú veist, upplýsinga óreiðin sem myndast þegar við heyrum pólitíkstala, það vantar ekki íbúðir, það vantar íbúðir. Og það er ekki nema að vona að fólk sé aðeins ringlað í því hvað er rétt. En ef við skoðum gögnin, þá eru gögnin mjög skýr. Þannig að þetta er ekki einmitt bara að fólk er ósammála hvernig ég túlka gögnin og hvernig ég raunverulega eigi að þetta er ekki bara spá fyrir framtíðin eins og framtíðin sé örlag eins og svona völva að segja hvernig hún verður, heldur ákveða líka. Þetta er alltaf pólitísk ákveðun hvernig á að hvers konar samfélag að byggja, en þú ert meira að tala það að þetta er ung stofnun, þessi nýja húsnæðis- og mannvirkjastofnun, og að það sé bara ekki, þetta er svolítið löng hefð fyrir kannski hróka valdafólks gagnvart upplýsingum sem er safnað saman. Sko, við tölum oft að fólk eru svolítið úrvinda yfir öllum þessum skýrslum sem eru búnar til. Bæði eru það einhverja skýrslur sem eru kannski svona bara einhverja fróðuskýrslur, en oft er þetta bara mjög vandaðar skýrslur þar sem að fagfólk hefur safnað eða lagt mikið á sig, en mjög margir kvart yfir því að það sé ekki beinlínis hlustað á, eða ekki þær sé ekki lesnar, og einmitt að upplýsingar einhvern veginn úr þessum skýrslum nái bara ekki yfir til stjórnvalda. Já, nú er náttúrulega ríkisstarfsmaður og þykir því mikið til þeirra að koma. Nei, mér finnst það mikilvægt að það sé til traust uppspretta gagna og sem fólk getur treyst, og að umræðinu sé ekki stýrt af hagsmunahópum eða hagsmunaöflum sem hafa kannski pólitísk mótiv og hafa þann hag að snúa upp á umræðuna til þess að skapa sér sögu sem sér í hag. Og það er náttúrulega mjög erfitt að byggja svona traust og að vera, og svona HMS reynir að vera ópólitísk stofnun og reynir að bara að miðla sínum gögnum á sem svona bestan hátt og sem aðgengilegastan hátt, og reyna að og við reynum samt að hafa skoðun, þess að það er náttúrulega fólk sem hefur þekkingu þarna, en að leyfa svo stjórnmálafólki að ákveða hvernig þau ætla að framkvæða og hvernig þau ætla að leysa vandamálið. En allavega að fólk sé meðvitað hvert vandamálið er. Mér langaði að koma inn á vegna þess að ég held að mér finnst mikilvægt að aðskilja tvennt, sem sagt þú talar neyðarástand í húsnæðismálum, og svo er það sem við höfum verið að tala sem er þetta langtíma trend með breytti lýðfræðum, og slíkt trend skapar ekki brátt neyðarástand, en þetta er langtíma vandi sem þarf langtíma lausnir, og síðan er neyðarástand sem þarf krefst skammtíma lausna, og þetta er eiginlega tvennt ólíkt. Við getum séð að húsnæðisverð
hreyfist bara frekar svona kvikt, þú veist, þú fer upp og svo fer það niður og fer eftir eftirspurnamarkaði. Það hefur farið niður? Það fer niður, já, sem hagfræðingur þá segi ég alltaf að það fer niður ef að hækka minni en verðbólga. Þannig að þú þarft að vera hagfræðingur til þess að sjá það fara niður. Ég hef ekki séð það fara niður allavega. Það þarf að setja á sig ykkur mjög skrítin gleru. Okay, við ætlum að vera kurteisi við og byggjum að gefa okkur ekki dæmi. Ég hef sagt það að húsnæðisverð hafði lækkað í fyrra vegna þess að það hækkaði ekki í takt við verðbólgu. Og laun hækkaði í takt við verðbólgu, þannig að húsnæðisverð varð léttari byrði á einstaklinga. Núna að byrja að hækka aftur og við vitum það að þegar eftirspurn eftir húsnæði eykst þá hækka verði og það hægt að stýra þessari eftirspurn með margs konar aðgerðum. Seðlabankinn gerir það með sínum stýrivöxtum og þannig að reyna að ná ykkur svona stöðuleika þar, en það sem að skiptir máli þarna það að þessar aðgerir, hvort sem eru frá Seðlabankanum eða frá stjórnvöldum að reyna hafa heimil og eftirspurn, það breyta því ekki hver þörfin það breyta því ekki hversu marga vantar heimili og það eitthvað langtíma meðaltal sem við þurfum að stefna alltaf að. Allt í lagi við náðum ekki í 1 ár eða við förum yfir fram úr okkur á einhverju öðru ári, en við þurfum bara, ef við horfum mörg ár fram í tíman, þá þurfum við að snúast í kringum eitt svona ákveðið meðaltal. Og það það sem að ég vil svona, sem ég held að sé svona stærsta áskorun sem við stöndum frammi fyrir, og ég held að það sé yrði mesta kjarabótin fyrir heimili í landinu, að við myndum ná að byggja í takt við þetta meðaltal. Þetta ótrúlega mikilvægt og ég mást þetta svona þegar maður náði þessari hugsun sem að Jónas að segja, að sko við þessi samfélagi erum að þróast, eins og segja aftur, fjölskyldustærðir að minnka, það eru færri íbúð, það eru fleiri sem búa einir og einir, þannig sami mannfjöldi fleiri íbúðir og það ekki endilega sama og eftirspurnin í dag, því að eftirspurnin í dag bara háð einum faktor og hver hann? Hann aðgangur af fjármagni, þannig ef þú hefur ekki aðgang af fjármagni þá getur ekki keypt, og það að leiðandi eins og til dæmis Seðlabankinn nota greiningarna svolítið, það að horfa á eftirspurnina, það bara eftirspurnin háð fjármagni. Því ef við myndum lækka vexti í dag, hvað myndi gerast? Eftirspurnin eftir íbúðum myndi fara upp á öllu valdi, því þá hefði fólk aðgang af fjármagni, greiðslu, skilyrðin sem eru sett munið í fyrra og það sem Jónas var að koma inn á, þú veist að íbúðverð hafa ekki hækkað skoðurinni eins mikið í fyrra. Það auðvitað munið í Seðlabankinn bæði hækkaði vexti og jók þau skilyrði til þess að fara í gegnum fyrir greiðslumatið. Þannig að það voru færri og færri sem stóðust það. Þannig til skamstíma þá aðgengi að fjármagni erfitt sem hefur áhrif á það eftirspurnin eftir íbúðum verðingins mikil. Sama tíma að króla upp, þú veist, undirliggjandi eftirspurnin, þannig að þú veist, við mátt tala sko svona hálfgerða snjóhengju, það sem að gerast á undir niðri, að það svo mikil sko undirliggjandi íbúðaþörf sem ekkert annað en bara, þú veist, magna fjölskyldin sem vantar heimili, að leið og aðgengi að fjármagni eykst, að þá mun koma að pressa strax aftur sem mun hafa áhrif á þessi hagfræði hugtök, eins og hagfræðingarinn okkar að tala eftirspurnina. Og það svo mikilvægt að átta sig á þessu, að til skamstíma erum við ofta að tala eftirspurn, hvað margar íbúðir til sölu og svo framvegis. Ef við skoðum bara núna á fasteignasölum, þá bara ansi margar íbúðir til sölu. Hvernig stendur á því það vantar íbúðir? Að því að fólk hefur ekki aðgang að fjármagni til að kaupa þeir. Það ekkert íslenskt heimil sem getur staðgreitt íbúð. Við þurfum alltaf og fólk bara býr hjá fólkinu sínum miklu lengur og vinir og fjölskyldur eru að búa saman sem gætu þetta bara rústað öllum líkindaspám og fólk bara allt í fílar það verið í svona gamaldags sambýli. Nákvæmlega, og það svo bara umræðan fyrir okkur sem samfélag. Sko ef við erum ekki að byggja í takt við þörfina og eigum við þá bara að segja það, og það bara í mínum huga að partur af lífsgæðum að fá að búa í eigin húsnæði og þá ég að tala um leiguhúsnæði, eigin húsnæði. Ef við sem samfélag ætlum að breyta því og segja nú byrja bara allir að deila íbúð, það bara allt annað önnur lífskeið í mínum huga heldur en við viljum bjóða upp á. Og gangi okkur vel þá að fá auka vinnandi hendur ef við segjum þú getur komið, þú ert velkomin, þú ert að deila íbúð með 3 öðrum. Það bara allt annað, þú veist,
önnur lífskeið sem við erum að bjóða upp á bæði fyrir okkur og nýja Íslendinga og við viljum það væri svona nett forræðishyggja bara ákveða það þetta sé mjög góður lífstíll og umhverfisvænn þannig að ég tala núna restina þá ég alltaf að miða við að við séum að reyna að skapa heimili, halda þeim lífskeiðum að fjölskylda og fjölskylda getur verið einstæðingur, getur verið 2 án barna eða barnafjölskylda fái tækifæri til að búa sér ekki að deila íbúð með öðrum. Já, mér langar aðeins að grípa boltan þarna því þú talar sko að það sé fjármagn sé aðgangurinn að húsnæði og nú er búið að herða þessi skilyrði og svo sjáum við líka að sko flesta nýjar íbúðir fara til fjárfesta í dag en þeir kaupa jafnvel 10 íbúðir í kippum eins og hérna Grandum daginn og hvað eru að fara að gera við þar? Þeir eru að fara að leigja þær út og þessna ég svolítið og þegar við síðan skoðum sko fylgni leiguverðs samhliða þróun húsnæðisverð í Evrópu og hérna þá er svolítið ólíku saman að jafna í Evrópu þess að hérna erum við með 2-falt meiri fylgni á milli leiguverðs og húsnæðisverð sem bendir til þess ásamt þessu staðreyndum sem við vorum að tala hérna rétt á hana það sé raun og veru bara að fara að byggja nýjar íbúðir fyrir leigumarkaðin eins og staðan er akkurat núna og hvað gerir síðan þegar að vexti lækka þá hefst aftur ákveði kapphlaup íbúðir við sjáum þetta sko ég vil rekja þetta til 2016 það er svona ákveðin punktur sem ég nota oft þá sem sagt sendir eldri stjórnsamtaka leiðenda erindi til Samkeppniseftirlitsins og bendir á að leigufélög sé að kaupa upp húsnæði til þess að hækka húsnæðisverð og hækka síðan leiguverð í kjölfarið skilur mig og við sjáum bara alltaf meira og meira hlutfall íbúð að fara til fjárfesta og fleiri að fara að leigja að því að það fólk, það þarf ekki greiðslumat fyrir leigunni það þarf bara að borga allt sem það getur og það er það sem við heyrum að því að tala um fólk líka ekki bara tölur sko við heyrum þetta svo mikið á leiðendsamtökum að fólk það er bara að neita sér mat síðustu vikuna í mánuðunum þú veist og það neiti sér allt og ef við síðan skoðum þetta líka og mér finnst bara ég ætla að taka hennan punkt núna að ég er búin að tala frekar lítið og ætla aðeins að ræða þetta sko félagslegt húsnæði sem að ef við gefum okkur eigum öll rétt á því að hafa þak yfir höfuð í þessu landi félagslegt húsnæði árið 2000 var 11% húsnæðislandinu þá teljum við með verkamanna bústæðina það er félagslegt úrræði sem þýddi þá að 281.000 manna þjóð var 30.900 félagsleg úrræði í boði spólum til 2023 þá eru konið 3% félagslegt húsnæði Ef ég myndi taka með öll óhagnaða drifnu þá væru kannski nálægt 6% en það er samt lítið við getum borðað saman við Danmörku sem er 20% sem dæmi en bara félagslega pæling sem þess að ríki og sveitafélög eru að bjarga fólki húsnæði það er komin í 3% það er staðan í dag sem þýðir 11.400 manns hafa aðgang að félagslega lausn í staðin fyrir 30.900 aldamótin það þýðir það eru kannski 19-20.000 manns sem hefðu átt að falla undir þau mörk að þurfa félagslega aðstoð við húsnæðisöflun en fá hann ekki skiljiði mig og mér finnst þetta svo alvarlegt mál varðandi réttindum okkar til þess að hafa húsnæði og það má líka eins og ég segi ég var að tala með leigufélögum hvernig eru búin að hækka veð og setja fólk inn á leigumarkaðin og það er eitthvað sem að við getum skoðað í samhengi við heimavelli það kemur inn erlendur auðmaður frá Noregi var það ekki kaupir upp heimavelli og breytir í heimstatinn og fer að akkurat að stunda þetta kaupíbúður og bæta við safnið og hækka leigu og fá meira og meira svo selur hann þetta eftir 3-4 ára markanum ég held að sé svona ára 1,5 síðan að selur þetta og fer til Noregs með 40 milljarða af hagnaði af íslenskum húsnæðisbraski og þess vegna slær það mig alveg sérstaklega með fréttirnar sem hafa verið í gangi varðandi Jón Gunnarsson og hvalveiðismáli af því hvað er undir niður í þar það er einhver strákur miðaldra maður sem er fastnaðsala og ætlar að fara að græða á íslensku braski og hann gleymir sér í græðkinu og selur bara ríkisleyndarmál í leiðinni þú veist, það er gott að það ekki nuclear codes þú veist hvað hefur gerst þá hann bara svona ákæfin í að selja og græða og setjum þetta á þau samhengi eins og ég segi við heimavelli, viljum við svona inn að þetta ástand í dag mér finnst þetta absúrt og mér finnst við þurfum að átta okkur á því þegar braskið er beint fyrir framan okkur sko, má ég taka aðeins öðru sín nálgun á þetta og það er alveg staðrind að heimilum hefur fjölgað meira heldur en íbúður uppbyggingin og það veldur skorti og það veldur húsnæðishækkunum sem húsnæðishækkun veldur verðbólgu og svo þarf að bregðast við verðbólgunum með því að hægja á hagkerfinu og eina tæki Seðlabanks er að hækka vexti og hvað gerist, þú ert að tala um það skal segja svona hvernig leigumarkaðurinn þróast hvað gerist þegar við þurfum að hækka vexti þá erum við að minnka tækifæri almennings til að kaupa
og svo bætum við greiðsluskirðin núna og við sjáum það bara að samhliða og ég skrifaði greinum þetta núna í sumar almenningu tekin og leik að þá sjáum við bara þú veist, það verður alltaf erfiðar fyrir fjölskyldur kaupa út af það að ekki aðganga fjármagni en á sama tíma út af því að skorturinn þá svo fyrirsjáanlegt að húsnæðisverð mun hækka menn sjá það að fjölskyldunar eru miklu fleiri bæði sem vantar húsnæði í dag það sem kallum íbúðaskuld og fjölgunin á þeim áfram mun verða miklu meira heldur en byggt hvað gerist þá er ójafnvægi á milli þessu húsnæði sem verður að byggja og það sem vantar og þegar við lendum í því að skal segja heimilin get ekki keypt það verið að byggja allar þessar íbúðir og þá kemur þú veist, þeir sem hafa aðgang að fjármagni eru þá oft einkaaðilar og þá þeir bara með tækifæri til að kaupa nánast ekki í samkeppni við fjölskyldunar og það það sem að gerist þú veist, í þessum aðstæðum við erum að horfa upp á og við sjáum það bara nánast allar nýja byggingar eru keyptar af aðilum sem leigja þær út þannig að það sem ég að segja skorturinn að við sem samfélag séum ekki að byggja nægilega mikið á móti þörfinni hefur alltaf ákveðna afleiðingar það fer allt úr jafnvægi og þess vegna skiptir svo miklu máli að vita hvar erum við hvað þurfum við að gera til að mæta þörfinni. En þú ert engaðali, ekki Aflvaki enga Jú, við erum að fara þú veist í verkefni sem við erum að byggja. Já, en er þið ekki raunverulega að reyna að mæta þessari þörf sem að ríkið kannski, samkvæmt allavega mörgum, ríkið ætti að mæta þessari sem að ríkið, sveitafélögum við þurfum þessi félagslega þörf svolítið. Já, þú veist, það hefur bara áhrif á alla hópa. Það hefur bara áhrif á alla hópa ef við erum ekki að byggja nema kannski 3 íbúðir en þurfum að byggja 10 þá sjálfsögðu hefur það áhrif á alla og ef við notum okkar sameiginlegu sjóð og segjum við ætlum að styðja svolítið vel við þá sem að minna mega sín og þeir fá bara alltaf segjum bara 100 íbúðir miðað við það hlutfall að vera byggt 1000 svo bara byggjum við 200 ef þú keyrir með sameiginlegu sjóðinu og kaupir þessu 100 þá verður svolítið að mynda svaka erfiða stöðu á hinum þannig alveg sama hvernig við spilum dæmið ef við náum ekki byggja nægilega vel þá er alltaf einhver sem lendir í því og rauninni skorturinn svo mikill að það lendir allir bara illa í því þetta miklu dýpra heldur þá og nú ætla ég svara okkur mér finnst þetta eiga að vera aðalmál kosningana því það sem við sjáum eftirfarandi eini möguleiki almennings og að eini raunverulegu möguleiki almennings á Íslandi til að eignast einhvað á efri árunum ef við komum á húsnæði og ef við skoðum bara meira sér bara aldurinn 25 ára til 50 ára elsti strákur minn 25 ára og ég fyrir bara með að vera 50 að 91% og ef við segjum þessi 10 miljónir þá 9,1 miljónir hverjum 10 miljónum sem að þessi hópur allir landsmenn eiga það sem þeir eiga í húsinu sínu þannig möguleikinn til að safna upp sjóðum eða sparnað í Íslandi hann engin nema eigið húsnæði og núna erum við búin að keyra í nokkuð mörg ár þar sem að yngra fólk kemst ekki inn á húsnæðismarkaðinn langt í frá og skal segja þannig við erum búin að taka svolítið bara nánast heilu kynslóðirnar tækifærin fyrir þetta fólk til að eignast raunveruleika á Íslandi og ekki nóg með það ef þú kemst ekki inn á markaðinn sumir eru bara það heppnir þeir hafa bakland til að hjálpa sér og með kannski 2 bekkjabræður og þeir leggja af stað og annar fær smá hjálpi upp og kemst inn á húsnæðismarkaðinn hinn ekki meira sér sá aðili sem inn á leigumarkaðnum hann borgar kannski meira því hann að borga meðaltali 45% ráðstöfunartekjunum sínum bara í leigu og samkvæmt Hagstofan á bara húsnæðiskostnaðurinn að vera 30% svo hann eftir að borga hita og rafmagn og svo framvegis og hann næri ekkert í endan því húsnæðisverð hækka svo mikið útborgunin hækkar svo hratt að þegar hann er að leggja fyrir þá hækkar alltaf útborgunin og fasteignin verið hraðar heldur en hann er að leggja fyrir og ekki nóg með það að ef hann ætlar að leggja fyrir og fá einhverja vexti því hann í erfiðleikum því verðbólgan svo há hann þarf að viðhalda peningunum ár frá ári að þá þarf hann að borga skatta á innistæðinu því það fjármagnstekjur þannig að þú sjáu hvað þetta rosalega ójafn leikur og þú kemst ekki inn á markaðinn þú veist að það skal segja það og rauninni húsnæði bara þegar við erum orðin 65 ára þá bara húsnæði nánast allt það bara eigið féð okkar
En er það ekki upphaflega sko hugsunin fjárfestingu, það að segja fjárfesta í að húsnæði sé þá fjárfesting það svona segjum við það er reynir þú veist að koma sko, til þess að koma sko reynir almenningur fái þak yfir höfuð ég skil það, en ég bara pæli að því maður reynilega bara hætt, sko, það líka við að það sé eitthvað svona núna alveg róttækt að einstaklingar geti fjárfest eða fest fésitt í húsnæði en svo bara að tala náttúrulega fjárfestingar náttúrulega bara þessi eignarhaldsfélög sem fjárfesta þannig að þetta búið spil svolítið með einstaklingarna og fjárfestinguna. Já, við svolítið, mér langaði að botna þetta og þú veist, nú kemur að kjarnamálsins sem ég segi, þú veist, af hverju þetta á að vera kosningamálið. Því hvað gerist? Við höfum alltaf sagt að við sem svona samfélag með tiltölulega góðan jöfnuð að við erum að horfa á það að samfélagið að skiptast í tvennt. Það þeir sem eiga fasteignir og sem eru þá þú veist í þeirri stöðu að eiga einhvað og svo eru hinir sem eiga ekki einhvað. Þannig að misskiptingin og ójöfnuðurinn hann að aukast og mun aukast alveg svakalega hratt út af þessu og það sem ég áttaði mig bara ekki á því ég byrjaði þessu verkefni að ég er búin að greina töluna mjög mikið ég áttaði mig ekkert á því þú veist skildi ekki alveg húsnæði frumþörf nú skilji ég það bara miklu betur og það hefur bara miklu dýpri áhrif á allt samfélagið okkar heldur ég gerði mig grein fyrir í upphafi að ef við erum ekki að mæta húsnæðistörfinni og við erum að hérna skal segja mismuna svona svakalega þá erum við bara fundamentilega að breyta samfélaginu og það engin okkar sem að biðja það við kjósum okkur fulltrúa sem að sjá þessa hluti og þeir eru bara ekki á góðum stað í dag Takk, þannig að það þarf virkilega kjósa, sko virkilega meðvita þá einhverja flokka og geta þá kannski lagt almennilega spurningar fyrir flokkana til að vita hvort þeir séu sko meðan nótunum hversu alvarlegt ástandið sko í alvörunni. Ég ekki sko þú veist allir geta þess að fara að tala kostningarnar og fleira en mér finnst bara mjög áhugavert því ég hlusta á það bara mismunandi skilaboð. Það eins og aftur út af því að það bara og ég meina það ekki dýlt það út af því að það einhvern veginn svona upplýsingagagna óreiða sumir segir bara sér nóg til að húsnæði og nóg til að lóðum og bara ekkert mál og þetta bara leysist alltaf sjálfur sér menn aðri segja að þetta bara djúpt vandamál og við þurfum virkilega að bretta með ermarnar sem að sameinast öll og hvað rétt? Ef við skoðum bara gögnin þá eru þau mjög skýr Þetta eiginlega stór merkildi mér finnst sko fleiri, ég var að tala hérna líka heilbrigðismál það er svolítið mörg mál núna á okkar tímum einhvern veginn þar sem að ríkir einhvers konar svona upplýsing óreiða sem að bara fólk á mjög erfitt með að finna gögn og vinna úr gögnum þannig að bara til þess að vita hvað við erum að ræða þegar við erum að ræða húsnæðismál eða heilbrigðismál hver vandinn það einhvern veginn þetta orðið svolítið svona, þetta frekar flókið Sjáðu bara eins og við ræðum bara núna aftur eins þetta og mér finnst þetta ekki fá mikla athygli og ég bara skil ekki að þetta fær ekki meiri athygli í kosningunum ef það fyrir fram sem horfir og við vitum það, til dæmis eins og landsvísu að HMS að tala það vanti 4-5.000 íbúður og ég reyndari með aðeins hærri tölu 6.600 í mínu tölum að því að þú veist íbúðskuldin ég met hana að vera hærri og samsetningin á fjölskyldunum að fara svo hratt inn út af því börnum að fækka svo mikið að þau eru fleiri íbúður látum það líka á milli hluta skiptir ekki máli hvað áallinu við horfum á að raun uppbyggingin hún svo langt frá því og hún jafnvel sko þú veist 35% af því sem við þurfum sem við erum að tala það að samkvæmt mínum greiningum þá munum við ekki vera með íbúður ef við trendum og breytum ekki öllu eins og fram horfir sem hver sem horfir hver sem horfir að þá erum við einungis með íbúður fyrir 2 af hverjum 5 fjölskyldum Þetta bara svolítið mikið. Þrátt fyrir alla byggingakranana, sem sagt. Já, en við erum samt ekki að byggja með 2400 á landsvísu þegar við þyrftum að vera að byggja 4-5.000 og svona hefur bara vantað í langan tíma. Við erum alltaf að tala um að það vanti þetta magn, en við erum svo bara að byggja allt annað. Meðaltalið til dæmis síðustu 10 ára hefur 2400 og ef við skoðum höfuðborgarsvæðið þá meðaltalið 1600 íbúður sem öll 6 sveitarfélögin að byggja og það svolítið partur af vandamálinu að við tölum eins og höfuðborgarsvæði því höfuðborgarsvæði 65-70% eftir hvernig við horfum á það
af öllu svæðinu og þar hef ég svolítið verið að fókusera á. Ef þú ræðir öll 6 sveitarfélögin þá þau vola ánægð með sitt framtak en svo þú skoða samfélagsþörfina þá hún bara allt önnur og þetta svolítið það sem við sem samfélag þurfum að koma okkur saman hvernig hjálpum við þá sveitarfélögunum að fá hvata og taka tillit til þarfir samfélagsins í heild sinni ekki bara einstaka sveitarfélag því þeim svolítið sjálfval sett hvernig þau keyra á það og hver afleiðingi til dæmis eins og bara verið höfuðborgarsvæðið við erum að sjá það að barnafólk og fólk bara yfir höfuð sem að vinna inn á höfuðborgarsvæðinni það því miður bara að flytja stað lengst í burtu og þarf að keyra langar leiði til og frá vinnu. Hvað áhrif hefur það? Til dæmis hjón sem að búa einhvers staðar og bæði hámentuð á þá annað bara að fá að sækja vinnu því hitt að sækja leikskólan í því þorpi sem það í út fyrir jaðarinn. Þetta er svo rosalega stórt og mikið miklu dýpra heldur en umræðan einhvern veginn nær. En Húsnæðis- og mannvirkjastofnun getur hún, nú erum við bara að greina og við þyrftum greinilega að að þessum eru tímabundum við kannski getum ekki verið alveg of lengi að það væri freistandi með ykkur 3 það væri freistandi að búa bara til plan þess að ekki bara greina vandan heldur bara hvernig við eigum að eiginlega komast út á rónum þegar þið eru svona fulltrúar eiginlega fulltrúar ólíkra heilda en ég hugsa að við komumst ekki lengra en allavega að reyna að greina vandan hvað segir svona Húsnæðis- og mannvirkjastofnun um þessar upplýsingar sem að einstaklingur sem með einkafyrirtæki þú ert raunverulega bara að greina það ekki að biðja þig það sem sagt en þú ert bara á fullu að greina tölur og þú ert hagsmunaaðili þar að segja að þú ert að selja fólki húsnæði við erum að undirbúa þróun og uppbyggingu á húsnæði en ég er að meina þú veist ætti ekki ég er ekki að segja að þetta verður einhver aðskilnaður það er bara gott að allir gera það en hefur sem sagt þessi nýja stofnun Húsnæðis- og mannvirkjastofnun hefur hún einhvern veginn bolmagn til þess að fara út í alla þessa þætti eins og líðfræðina skoða allt þetta þú veist, bara nóg mikið af fólki að vinna og beiðnin svo að þið séu virkilega bara að kortleggja þetta og pæla leiðunum og gera aðgerðaáætlun Já, við teljum það. Við erum með bolmagn bæði innan stofnunarinnar og svo erum við líka að treysta sveitarfélögum á að við erum búin að vera láta þau gera sínar húsnæðisáætlanir hvert og eitt af þessum 62 sveitarfélögum sem eru á Íslandi að meta hvað þau halda að telja íbúðaþörfin þeirra sé svo tökum við það saman og við metum þá íbúðaþörfin í öllu landinu út frá því þannig að við erum svona að dreifa þekkingunni og svo tökum við þetta saman og niðurstaðan bara svo eins og Siggi var að segja þetta eru 4.000 til 5.000 íbúður sem þarf að byggja og við vitum líka hvað virkar við erum með fullt af aðgerðum sem að hið opinbera hefur ráðist í og það hafa virkað misvel og sumar betur en aðrar og það sem við sjáum að þessar aðgerðir sem að stuðla að aukinu uppbyggingu og þá að tala stofnframlög sem eru til með lögum almenna íbúðir sem var frá 2016 og fyrst að tala 2016 hér og þá var svona tekin pólitísk ákvörðun að endurreisa félagslega íbúðakerfið í einhverju mynd þetta svona óhagnaðadrifna segi ég en það, þú veist, fólk sá það að leiguíbúðir á viðráðanlegu verði það er mjög mikilvægt að þær séu til og við höfum verið að veita stofnframlög, það er að segja við höfum að veita fólki styrk til þess að byggja slíkar íbúðir þetta geta verið sveitarfélög, þetta geta líka bara verið einkaaðilar sem eiga sjálfsegna stofnanir, bara að búa til sitt félagaform, þau bara mega ekki hafa hagnað af þessum íbúðum og leigja þessar íbúður út og þetta hefur bara virkað mjög vel þessi leiga í þessum íbúðum miklu lægri heldur en leiga á þessum hagnaðardrifna markaði Klárlega. Og við bara mælum með því okkar svona ráð til stjórnvalda bara að nýta sér þetta úrræði að stuðla að aukinu uppbyggingu og hagnaðardrifna vegna þess að sérstaklega á landsbyggðinni þá getur hún verið svona ákveðin stökkpallur í að byggja alls konar íbúður Ímyndið ykkur bara lítið sveitafélag og það verktæki að byggja heina blokk
ef að 2 af þessum íbúðum í blokkinni eru óhagnaðardrifnar og hann fær styrk frá ríkinu til þess að byggja þessar 2 íbúður, þá er hann komið með einhvern styrk til þess að klára grunninn fyrir hinar 9 íbúður eða hvað sem þær eru þarna í blokkinni líka. Þannig þetta getur stuðlað aukin uppbyggingu á alls konar íbúðum. Við erum líka búin að tala hlutdeildarlán sem eru mjög vinsæl og við erum að veita, sem eru skilyrt á svona nýjar byggingar, þannig að fyrir hvern sem sækir hlutdeildarlán þá þarf að byggja eina íbúð og hún þarf að vera með viðráðanlegan kostnað, þarf að vera hagkvæm, og við höfum hvatið þess að þessi lán séu veitt út á framkvæmdatíma, það er að segja þegar byggingaraðalarnar, þegar þá vantar sem mestan pening til þess að klára þessa uppbyggingu. Þannig að það eru margar lausnir til þarna. En ég heyri að það er svona 2016 hefur orðið einhver vendupunktur, þá hefur orðið ljóst að þetta svona vilda vestri og láta markaðin bara kannski húsnæðismálin að mestu, að þá hefur það er ekki alveg, ég er bara ekki sammála því, bara langt frá því, því að sko ef við aðeins bökkum tilbaka og aftur ég er svolítið mikið alltaf fókusar á höfuðborgarsvæði, þú veist að það er stórt en það á við ég er að meina hann er að mæla fyrir ekki félagslegur uppbyggingu að hlut, óhagnaðardrifnum samfélagslegum óhagnaðardrifnum. En aðeins þú veist hafið huga þegar ég svara núna að meðganga okkar barna er 9 mánuðir. Vitið þið hvað meðganga húsnæðisuppbyggingar er? Það er 18 ár. Veist, ef við tökum bara að reyna hvað íbúður eru þú veist að meðaltali lengi í deiliskipulaginu þá er það 15 ár og svo tekur 2,5 til kannski 5 ára byggja en gefum okkur bara í kringum 2 þá er þetta að tala 18 ár og af því að lóðaframboðið á höfuðborgarsvæðinu hefur ekki verið í takt við það sem þarf að byggja, þannig að það hefur ekki verið nægilega mikið í undirbúningi til þess að mæta þessu. Og partur af lausninni við þurfum að vera með miklu meira undir, þetta eru 6 sveitafélög, til þess að ná að rampa þessu upp. Þetta er ekki auðveldlega bara rampað upp, þetta þarf mjög langan tíma og samsett átak. En er það þá að sveitafélögin og ríkið hefur selt undan okkur landi, þar að segja, það er í einkaeigu? Það sem það er bara ekki nægilega mikið í gangi og það er, þú veist, því að skal segja, það mismundir sín hvort við eigum að þétta eða brjóta nýtt land eða bæði, það er bara heilt yfir, við erum bara ekki búin að vera og þarna koma sveitafélögin inn. Sveitafélögin eru að stjórna lóðaframboðinu. Hlutverk sveitafélaga þegar við komum á húsnæðismarkaðnum, þá hefur við þessi samfélag setta svolítið á sveitafélögin að stuðla jafnaði húsnæðismarkaði. Hagkvæmri uppbyggingu og húsnæðisöryggi. Hagkvæm uppbygging er ekkit endilega bara niðurgreitt húsnæði eða félagslegt húsnæði, það er bara heilt yfir. Og hagkvæmt húsnæði er erfitt að ná þegar er svona mikill skortur á húsnæði, ójafnvægi milli framboðs og eftirspurnar. Þannig að þetta sem að svona mér finnst vera brotalömin við höfum ekki verið nægilega að horfa á þörfina og undirbúa okkur nægilega vel með nægu magni af lóðum sem þurfum að vera með til En ég skil samt ekki akkur þetta ósamál honum þá að það sé ég vel jákvætt að stuðla að óhagnaðardrifnu uppbyggingu. Ég var ekki ósammála því. Þá bara miskildi ég. Ég er alls ekki ósammála því. Við þurfum að huga að öllum hópum. Og til dæmis við þurfum ekki, það er ekki bara ein lausn, við þurfum að huga að öllum hópum og En við þurfum heildarsýn, þú ert að meina það. Það þarf miklu meiri framsýni. Já, miklu meiri framsýni og við þurfum að undirbúa okkur. Þetta er ekki einhvern veginn bara hlutir sem maður getur hrist fram á ermina á núleitni. Og þess vegna skiptir svo rosalega miklu máli. Lesum gögnin, skiljum gögnin. Og þess vegna skiptir svo ótrúlega miklu máli í allri umræðu að hún sé byggð á gögnum. Og gögnum þá mest megnins frá húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Og er það ekki fjársvelt stofnun til þess? Er það svona bara, fær hún alveg bara... Hún er náttúrulega bara undir aðhaldi eins og allar aðra stofnanir og við erum með fólk sem bæði er það mjög gott í því sem það gerir og svo er það hefur það líka ástríði fyrir því sem það gerir og ef við fengjum meira fjármagn þá getum við gert meira. En hvort séum fjársvelt, ég veit ekki, það verður einhver annar við erum allavega undir miklu aðhaldi eins og allar aðra ríkisstofnanir, sérstaklega núna þegar ríkisstofnanir er að reyna að skera á fjárlagahalla.
þannig að við þurfum bara að haga vindum eftir segli og seglum eftir vindi segi ég og reyna að svona fókusera á það sem bara okkar megi markmið en við allavega höfum náð að gera finnst mér ansi margt við þannig pening sem við höfum fengið á síðustu 4 árum og ég vona bara að við getum gert ennþá meira á næstu árum. En greinlegt að þörfin fyrir hendi þetta einhver grundvöllur ykkar starf þannig fyrir þessa framtíðarsýn og gagnaskoðurinni miðlunin sem að HMS að gera hún bara góð það geta allir séð það að við erum langt frá því að ná að byggja upp í það sem vantar, við erum langt frá því að ná því á næsta ári, við erum langt frá því að ná því á þar næsta ári þeir geta spáð fyrir okkur fram í tíman þannig að við erum bara ekki nægilega vel að horfa á þetta og það bara verulega mikið sem vantar upp á. Þetta snýst svolítið kannski að fara að fá stjórnmálamenn sem fara eftir gögnunum og actually byggja eins og þörfur á þetta ekki. Við erum með gögn sem sína að þurfa að gera ákveðna hluti mörg ár en þeir eru ekki gerðir. Þannig að þetta snýst kannski svolítið bara það. Mér langar svolítið Yngvi Ómar til þess að biðja þig að segja svona hvar þú sérð fyrst við erum í greiningunni eða bara hvort þú, kannski ef þú byrjar að tala lausnina en ég var að hugsa Jónas, þarf þú ekki að fara? Jú, tímabundin. Já, tímabundin. Þá langaði mig bara til að vita ef að þú vilt fara og ég má þakka þig fyrir og ef að þið viljið sitja bara við höfum 7 mínútur í viðbót viltu gera það? Jú, takk fyrir mig bara. Þá segi ég bara þakkir Jónas Atli Gunnarsson, hagfræðingur hjá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Takk fyrir að koma til okkar og greina vandan og svo leysum við hann, eða þið leysið hann svo í framhaldinu. Takk fyrir. En við höldum áfram inn í smástund við rauðaborðið og það hjá mér eru Yngvi Ómar Sighvatsson, starfandi formaður Leigjendasamtakanna og Sigurður Stefánsson, framkvæmdastjóri Aflvaka og þið hafið nú bara látið í mig stór orðfalla náttúrulega hversu mikilvægur þessi málaflokkur og kannski hefur nú komið fram finnst mér í þessu spjalli hann eiginlega ennþá mikilvæguri en mann hefur skilist svona núna fyrir, ef maður ætti bara ekkert að hafa fylgst með og koma inn í það sem búið af kosningabaráttunni þá heyrir maður auðvitað marga tala húsnæðismálin en þau eru ekki beitsett í samhengi. Það þarf að tala þróun húsnæðisverðs líka. Hann sendir nú bara sjálfur tíminn Jónas bara í gær staðfesta tölur þróun húsnæðisverð frá þeim en ég sé líka bara í dagblöðum frá aldamótum að 2 herbergja íbúð kostaði 4-6 milljónir. Tölur frá HMS sína 6-7-8 milljónir, meðalverð á 2 herbergja íbúð frá 60-80-95 metrar. Í dag kostaði þessar íbúð 60 milljónir. Þannig að þetta tíföldun á verði frá aldamótum. Ég miða svolítið á aldamótuna þegar þá fæddist barnið mitt og þetta svona tími sem að ég keypti eigin íbúð og ég ætla að taka hana sem dæmi því þetta svo gott dæmi. Ég og basmóðu mín, við byggum vorum að leigja niður í Skipasundi og vorum búin að fá okkur svona sýningar sefurhund og það var gaman. Nema hvað allt í hennu tekur eigandinn sem var búin að samþykkja við fengum okkur hundin sem við keyptum dýrum dómum. Hann segir við megum ekki vera þarna lengur en hann vill ekki hund. Þá allt í hennu segi ég við kæristuna, eða konuna mína, ef ekki bara kaupa okkur íbúð. Bara dettur það í hug. Jú, gerum það bara. Og það var bara minnsta mál í heimi. Ég átti engan pening. Ég fótt Lindu Frænkum, hún lánaði mig 500 skall í víxil, skrifa upp á víxil, ekkert mál, borgaði það út og keypti á Langholti 178. Ég ætla að taka fram númerið þannig að fólk geti bara séð þetta sjálft. Keypti þess að neðri sérhæð í tvíbýli, voru 4 svefnherbergi, 1 frekar lítið en 3 mjög góð, stofa og hún var cirka 120 fermetrar. Ég keypti hana á 4,9 milljónir, skiljiði mig. Svona íbúð kostar 80 milljónir í dag, skiljiði. Þannig að, og ef við síðan skoðum líka bara lágmarkslaun aldamótin voru, samkvæmt allavega Jóhanna Sigurðardóttir lagði fram þingskjal eða ályktun eða frumvarp til laga á Alþingi 2000 þar sem hún leggur til að veri lögfest lágmarkslaun í 112.000. Þannig við getum gefið okkur að lágmarkslaun hafi verið kringum það. Í dag eru lágmarkslaun 450 skall og af þeim tekin 65.000 krónur í skattur. Þannig að þið sjáum gríðarlega mun á milli húsnæðisverðs og launaþróunar. Og síðan þegar við sjáum að allar þessar íbúðir voru bara byggðar á leigumarkað og sjáum að séreignarhlutfallið fari úr 60% aldamótin upp í niður í eitthvað úr 90% niður í 60-70% núna, skiljiði. Og að íbúðir eru ákveðin byggðar sem svona bara leigutækir þá þetta eitthvað mikið farið úrskeiði, skiljiði mig. Og ég vil segja að vandamáli sé það og ég spyr ykkur bara einhver vara sem þið vitið á markaði almennt sem seld án þess að tengjast á neitt nátt kostnaði við hana.
þú veist, þú ert að leigja út húsnæði og eina viðmiðið við leiguverðið hversu mikið getur leigjandi borgað. Og þá ég að tala leigjandi sem kemur og býður best. Þannig að þetta fara að hafa áhrif á fólk sem hefur ekki góða tekjur. Og mér finnst þetta bara svo alvarlegt mál að það sé búið að raun og veru að því eins og ég sagði án, samfylgnin á milli leiguvers og húsnæðisverð, hún tvöföld hérna á annars þar. Sem sýnir það bara að vera að græða á neyði leigjanda og þannig að vera að hækka. Að því ég veit alveg ekki að skorturinn aðalmálið, en þetta líka stórt mál, þú veist. En já, líka bara hvað á að gera það, því nú eru svona ýmsar kannski lausnir nefndar í varandi leiguhúsnæði, sko, bara út af fyrir sig, fyrir leigjendur, burtið frá þeirri hugsun að þeir eiga eignast sjálfur, en það svona leiguþak og það eru leigubætur og það hefur verið svona, þetta bara plástra svona? Sko, við erum búin að leggja tillögn sem að leysir nokkur mál, við erum búin að birta hana, sko ég náttúrulega tölvuleikjahönnur og vinn mikið við gerðugreind og ég vann þetta með gerðugreindinu og út frá ákveðnum hugmyndur sem hafa verið í Leigjendasamtökunum smá tíma og notaði til þess lög frá Alþingi 1992 sem raun og veru gerir það sama og Alþingi Íslendinga gerði á þeir ári. Það ákveður sem sagt að við höfum fullt að leiguíbúðum og við viljum leigja þær út á þess að sé misnotkun á því. Þannig að þeir skapa ákveðin grundvöll sem miða við brunabótamat íbúðana, hvað kostar að byggja hana. Og það kerfi sem við viljum fá kostnaði tengingu leigu. Það sé ekki bara einhver sjálftaka að því eins og ég segi, ég meina ef við getum komið dæmi einhverja vörumarkaði sem bara enga tengingu kostnað auk þess ríkistyrkt, við erum að tala 9,6 milljarða fyrir venjulega leigjendur, ekki félagslegt í fyrra. Veist, þetta eitthvað alvörssambandi, skiljið mig. Það bara að vera að græða á mikið á fólki og við erum að skjóta okkur í fótinn, þú veist. Þannig að, og svo bara skoðum og hvað það að gera? Það hægt að setja lög bara? Já, það er bara að hemja leiguverð. Það bara þarf að festa niður hámarkslegu. Það þarf að miðana við kostnað. Og ef að þessi leigusalar, því að það eins og við segjum, langflestir eru að kaupa íbúð til að leigja núna, þá þurfa bara að leiga fólki að kaupa íbúð til að búið mál, þú veist. Já, ég nú er komin inn að hálf pólitíska braut. Algjörlega. Og ég ætla bara að vekja athygli á því að þegar það er svona mikið ójafnvægi á milli framboðs eftirspurnar og gefum okkur bara það þú veist að við undum allt í einu, við þurfum 1 milljón bleiur á mánuði sem samfélag og allt í einu bara byrjum að flytja inn 100 bleiur. Hvað gerist á? Bleiur verður ríkur upp á öllu valdi. Punkturinn þessi að lausnin felst í því að mæta þörfum samfélagsins og það alveg mjög skýrt. Við erum ekki smá frá því, við erum ekki langt frá því, við erum lengst frá því. Og þegar við sjáum bara tölurnar núna og vandamálið bara safnast upp á fleygiferð. Það ekki eins og að verði bara svona, við sjáum það bara á næsta ári, þá erum við bara framlega 2400 og HMS að tala 4-5.000 án þess að borga skuldina og svo árið þar á eftir. Þannig við sjáum þetta bara, þú veist að þetta heldur bara áfram að vera að hlaðast upp. En við hefum verið að mæta kannski þá hugsanlega þörfum markaðarins en ekki þörfum samfélagsins eða hvað. Það sem við erum bara að fara fram á að það verið tengt, sko, eins og ég segi, það verið tengt kostnaðar sem geta græða endalaust. Af því þegar við getum grætt endalaust einhverjum öðrum og þegar við sjáum Facebook-hópana, fjármálatips og hvert sem við fyrir banka, næsti bankarákja, hann mun segja þér eða átt pening fyrir til þess að leggja inn á bók, hann ráðlegur frekar að kaupa íbúður en að græða á leigjendum. Þannig að þetta er búið að vera kapplaup og þeir eru að keppa að kaupa íbúður fjárfestandum til að leigja og nú er ég bara að tala svona almennt, þú veist, og fólk getur ekki keypt. Og þetta er bara eitthvað sem maður verður að laga og það ég veit alveg að það er skortur og skorturinn er aðalmálið en það að skorturinn leyfi fólki á okkur og öðru fólki, það er vandamálið og það þarf að hemja það skortstaðan á markaðinu sem notu til þess að græða á fátækasta fólki landsins og það er bara nákvæmlega það sem ég er að tala og ef þú skoðar hérna þú veist að það séu 20.000 minni færri Íslendingar í 100.000 manna meira þjóðfélagi sem hafa ekki aðgang að félagslegri lausn, það er bara skömm það er bara það sem ég er að segja. Já, ég er ekki mótið þér, ég var bara að benda á það þegar við horfum á og tölum lausnir, það er engin töfralausn nema það bara við þurfum að byggja, það er bara alveg skýrt okkur vantar fleiri íbúðir og það er það sem við þurfum að bregðast við. En ert þú ekki líka samt að segja á þann, það er ekki bara nóg að byggja, það verður líka að líta á þetta langa ferli, það er að segja að það verður að byggja með einhverja heildarsýn í huga jú, og þá náttúrulega kannski lítur að koma pólitísk sýn eins og þú ert að nefna, bara fyrir hvern er verið að byggja og er verið að nýta sér, þú veist, öll þessi hús sem eru byggð,
hagnast það bara verktökum og Ég kom inn á góðan punkt sem má ég nefna hann. Mér finnst það svolítið góður þetta með verktakana og lóðaskort í Reykjavík. Mér finnst það mjög áhugaverður punktur sem við ræddum í samtalum daginn að sko nú lóðaverð og það eitt versta skref í lýðræði sögunni bara í mínum huga þegar það var tekin réttur af Íslendingum til þess að hafa aðgang á lóð. Árið 2003 að fram að þeim tíma hafðu Íslendingar bara rétt á því að hafa lóð til þess að byggja sér húsnæði og fólk gerði það umörpum, það byggði fyrst bílskúrinn og bjó í honum og byggði sér húsið, þetta var bara æðislegt. Þannig að þegar þeir taka þennan rétt og setja hann bara á hendur fárra sem fá að kaupa íbúðir og halda lóðir og halda á þeim í einhverju svona spennutreyju ástandi og svo verktakarnir í dag þeir standa frammi fyrir því að vera kannski búin að vera með fyrirtæki lengi og þurfa að mæta afar kostum með það ekki, Sigurður, menn þetta er það sem við sjáum á markaðnum. Já, það vantar lóðir, það er bara við erum að sjá fyrirtæki sem vilja byggja, sem get ekki byggt, það er bara þannig. En veitu hverjir eiga þá voru þetta tekið frá almenningi yfir til verktaka? Nei, út af því að það er bara ekki nægilega mikið af lóðum í umferð til þess að við getum haldið dampi og rampað upp. Og þegar þú ert í, til dæmis, þegar þú ert minnið rekstur, þú veist, þá þarf að horfa til lengri tíma og vandamáli er það að þú getur ekki séð fram á það að þú fáir lóðir til að byggja byggingu eftir byggingu í langan tíma, þá þorir ekkert að færa þig úr 50 starfsmennum í 150 eða 200. Þú verður að hafa eitthvað fyrirsjáleika og það er svolítið svona partur af því að við þurfum að byggja hann upp og öll sveifla, hún er bara ekkert góð og við erum svo rosalega sveiflur, eitt ár er bara allt í botni, svo allt í brensu og það er svona partur af því sem við þurfum að skoða og sem samfélag, þá má horfa á gögnin, greina þau, skilja þau, ok, þetta er það sem við þurfum að ná þá er það bara skýrt fyrir þá sem að hafa með að ráða, sveitafélögin og pólitíkina við þurfum að tryggja þetta magna íbúðum, hvernig gerum við það og við getum ekki byggt nema að vera með aðgang á lóðum. Þannig að það þarf að ræða það. Svo þarf að ræða, ok, þétting að brjóta nýtt land eða bæði, hvernig nýtum við þá innviði sem við eigum, hvernig getum við gert það sem komast hann hátt. Þurfum við núna þegar öll aukning er bara fullorðnir að byggja alltaf leikskóla og skóla í hverju kerfi ekki svona þarfirnar aðeins að breytast horfum á svo þær eigum við að vera að byggja núna sömu íbúðir, sömu stærða íbúðum eins og vorum að gera fyrir 20 ár þegar kjarnafjölskyldan var til fullandi pluss kannski 2-3 börn þegar við sjáum það núna meðal fjölskyldan er minni og það er svolítið partur af því ég horfa á þetta uppbyggingin sem er verið að, og það er það rammi sem oft sveitafélögin setja uppbyggingaraðalunum þú þarft að byggja ákveðmarga 2, 3, 4 og 5 byggja við vitum það að það er eftirspurn eftir ákveðnum íbúðum minni íbúðum sérstaklega en þú ert komin í kannski stærri íbúðum það er ekki nóg með að fasteignin verður hátt þá ertu kannski ekki með íbúð sem að henda þig til að kaupa og það er svolítið það sem ég hef verið að skoða á í greiningum mínum að hagkvæmast að fara inn á markaðin og kaupa einingu til að leigja eru svona aðeins stærri einingar því þá getur gert herbyggislegu þannig það er líka vont að við erum ekki að byggja rétt við erum að byggja rangt því að við erum að sjá einmenningsheimili fjölga alveg svakala balleysum heimilum fjölga og við erum að sjá fram á það til dæmis að sjá þetta nýjar íbúður, viðbútar íbúður á markaðin næstu 15 árin það eru 9 af hverjum 10 íbúðum sem verða fyrir balleysum fjölskyldur og menn þá verður við að byggja eins og í gamla daga miður við svona en þetta hljómar svona eins og reglugerðin og einhvers konar svona lagarammi og reglugerðarammi sem við sé orðin úreltur og séum einhvern hátt að eða sveitafélögin eða hvað og ríkið sé en svo séum við ekki svo vanti sem sagt reglugerðir eða lög sem að varða einmitt bara hvert við stefnum og hvernig samfélag og jöfnuðar eða ekki jöfnuðar eins og leys og vantar það punktur sem ég kom inn á áðan eins og því ég var að tala öll rýni öll svona vinna að spá fyrir þróun og hvernig við munum þróast sem samfélag ég er bara í vandræði með að finna gögnum þetta ég finn mér segi gögnum sem 2 ára gömul þar sem til dæmis er sagt í svona þróunaáætlun aldurssamsetning þjóðar hefur ekki áhrif á íbúðaþörfuna þar alveg sleppum að greininni
það sem ég er búin að vera að tala núna, þetta er bara í grunngögnum sem eru lagð þá fyrir sveitafélögin og þróunaraðila. Það sem ég er að sýna ykkur fram á, það er bara himinn og haf það sem er að gerast og drifkraftin sem koma vegna öldrunar og annara samfélagsbreytinga eru bara ótrúlega mikil. En af hverju heldur þessi skilningsleysi eða skortur á greiningargögnum og svona sé fyrir hendi, veistu það? Ég bara er ekki alveg nægilega gott svar, en ég sé bara allur fókusinn til dæmis er bara samgöngur. Ég bara tonna gögnum sem ég get fundið samgöngur hjá þessi sömu aðilum, en ég get ekkert fundið samfélagsþróunina. Þannig að það er það sem ég er að benda svolítið á og draga, og þess vegna er svo fastur í því. Mér finnst það svo áhugavert. Lýðfræðin, hún skiptir svo ótrúlega miklu máli þegar við komum að húsnæðisuppbyggingunni og við verum að horfa svolítið vel til þess. Sami mannfjöldi, ef við spáum því, og þú ert ekki með rétta forsendur, þá getur þú spáð því að vanti helmingi færri íbúðir heldur raunverulega vanta. Og þarna er svolítið potturinn brotinn, og einst líka þá þegar við erum að segja við þá aðeins sem er að byggja markanum. Það er ekki allir einhvern veginn spá í líffræðinu og samfélaginu. Þegar það er sagt, já, hérna þú færð að byggja en þú ætti að byggja svona íbúðir. Þá er viðkomandi kannski að leggja allt sitt undir að byggja íbúðir sem er erfitt að selja þegar það eru tilbúnar, af því það er ekki þörf fyrir það. Það er þörf fyrir ákveðna tegundar íbúðum, ekki þessar. Þetta hjálpar allt saman, og hvað gerist þá aftur eins og ég var að segja? Þá allt í einu frábært tækifæri, því að með því að fara í herbergisleigu þá getur ég fengið ennþá betri ávöxtun. Og þetta skiptir alveg ótrúlega miklu máli þegar við horfum áfram. Þess vegna ég verið að tala um það svolítið, og í þessum greinum sem ég verið að skrifa, við þurfum að byggja hraðar, meira, við þurfum að byggja rétt. Og það er ótrúlega mikilvægt, eins og segi, ég er fann að hljóma eins og rispu plata, að við þurfum að skilja og lesa gögnin. Það skiptir bara svo ótrúlega miklu máli. Og við þurfum að hafa gögnin fyrir hendi, þannig að það má segja það er ekkert skrítið að pólitíkusar séu kannski þá finnur þá til samúð, þú finnur kannski til samúð með þeim ef þeir eru að reyna að átta sig á gögnunum og gögnin svona rugglingsleg. Við erum bara að tala um það er að koma gögn og fleiri inn í flóruna sem bara standast ekki í skoðun, bara mána gamlar og fleira, og ég bara svona, Og við skulum ekki neitt að tala illa um húsnæðis- og mannvirkjastofnunina því að Jónas Atli farin, en er það þá ekki frá mannvirkjastofnun? Það er ekki frá þeim. Nei, það er bara önnur gögn. Ef við skoðum bara gögnin frá þeim, þau eru, og þeir eru að gera vel, ég ætla bara að segja það, Jónas er farin, og skal segja, og eru á bara mjög flottri leið. Og mætti greinlega bara efla en þá eins og flestir ríkisstofnunum. Já, er virkilega flott. En þú ert að meira þá gögn sem koma annars staðar frá jafnvel hagsmunaaðilum sem að búa til þessi gögn. Pólitík og fleira. Það er bara greina skrifa fleira og vitna í gögn sem bara standast ekki skoðun, og þá er kannski, í eina rásina koma gögn og svo í aðra rásina koma önnur gögn og þeir tala ekki saman. Já, og engin kannski til þess að greina á milli að þetta eru, sem sagt, opinber gögn. Leikmaður sér þetta ekki. Nei. Það er það sem að gerist. Þetta er bara eins og þú flettir blað og veist ekki hvað er auglýsing og hvað er umfjöllun. Það er líka bara gott að hugsa þessum fólki, þú veist, við eigum, við þurfum og það er ekki, bara tökum smá dæmi hérna, þú veist, 2021 var hægri ríkisstjórn í Svíþjóð og það var sem sagt Stefán Löfgren forsætisráðherra og hann leggur til að það veri tekið að því að leigjendasamtökin þar í Svíþjóð sem heild semja fyrir við eigenda félagi eða hvað sem hann kallað leiguverðshækkanir hvers árs, skilurðu. Og hann leggur til að þetta verið tekið úr sambandi og leigusölum verið heimilt að semja bara beint við sína leigjendur. Hann þurfti að segja sér. Að því að fyrir sænska þjóðfélagið, og ég vildi óska þess að við varum eins, þá verður þetta bara grundvallir réttur að hafa aðgang á húsnæði. Og hann er ekki virtur í Íslandi, og ef við skoðum bara lög húsnæðislög 1998 sem segir sveitafélög Íslands að þeim beri að hafa frumkvæði að afla fólki í húsnæði, ekki bara að þú veist að þegar þú leita til þeirra heldur og segir þeir vantar húsnæði, ekki komum bjargaðir, það er frumkvæði í mínum huga, skiljiði, og þau bara virði þetta ekki og við sáum þetta í fréttunum fyrir nokkrum árum, það var fólk, kona á Reykjanesinu sem að bara, hún var í húsnæðistörf fætti sveitafélagsins og vill þeir uppfylli þessa lagaskyldu sína og þeir segja bara nei, við skulum setja börnin inn í fóstur. Þú veist, þeir muni eftir þessi fréttunum, það er ekki svo langt síðan og það sem við erum að heyra núna bara ég heyrði þetta í gær, það er önnur manneska, önnur kona
Reykjanesi sem að lendi þessu aftur í dag að það bara verið að bjóða en ég kannski ekki að tala alfarið að því og eftir að fá sko staðfestinguna á því en það það sem ég að heyra líka þess að vera að níðast of mikið á fólki og vera að græða of mikið á bökum fólks hvort sem að þú ert að selja íbúðir með rosalega álagningu því að íbúðakostnaður að byggja hvert fermetri hann bara 500-600.000 en hann seldur á 1.000.000 þannig að þú ert að græða þar alveg óþarlega mikið líka og það þarf bara aðeins að fara að hugsa þetta grunnþörfin okkar, við þurfum öll á þess að halda og þetta þarf að vera í lagi. Og við þurfum að biðja þá stjórnmálafólk sem að fyrir á Alþingi næst að bera hag almennings fyrir brjósti og afla sér sko almennlegra gagna sem eru og lesa í sundur Já, eins og bara til ítreka sem ég sagði áðan ég held að sveitafélögin talar við þau eitt og sér og þau eru mjög stolt að því sem hafa verið að gera og þau hafa mörg verið að gera virkilega vel en þegar við, til dæmis eins og höfuðborgarsvæðinu ef við leggjum svo bara saman summuna eins og hjá þessum 6 sveitafélögum og berum svo saman bara við samfélagsstörfina, þú veist að þá erum við að tala bara mannfjölda aukningu og svo framvegis þá bara himinn og haf að það sé að ná upp í það sem við þurfum og þess vegna eins síst þarf bara við öll að hjálpast að og til þess að geta gert það aftur þá þurfum við svolítið að vera sammála hvar erum við, hvað þurfum við að gera og hvernig gerum við það því þetta verður ekkert gert með einni töfralausn við þurfum að gera þetta mörgum áttum þetta mun taka langan tíma en ef við vöndum okkur hvað við erum að gera ef við vöndum okkur þannig við sem að byggja rétt ef við vöndum okkur þannig við sem að nýta innviðina sem við höfum nú þegar ef við vöndum okkur núna og pössum að við höfum samgönguna líka að leiðarljósi þetta allt hlutir sem við þurfum svolítið að horfa það ekki bara gott að vaða stað og svolítið einu plástra eftir á það bara hjálpar engum ekki vaða stað og byggja bara eitthvað Já, það sem ég segja þannig við þurfum svolítið eins og segist og átt okkur á því hvernig við gerum þetta en það alveg ljóst að það vantar rosalega mikið upp á og eiginlega bara sláandi mikið upp á og bara þú veist það sem við erum að horfa á þetta ekki að fara að lagast við sjáum það bara framöndan að þetta bara langt í það og aftur þegar við erum að tala um það að þetta fara að hafa þau áhrif á samfélagi sem við búum að það orðin bara risa misskipting það enginn sem að biðja það að hafa stéttaskipt samfélag á Íslandi við viljum það ekki en það það sem að gerast núna við erum bara alltaf inn og komum með hóp af fólki sem á mikla fjármuni og hóp sem hefur ekki fjármuni og við erum bara ekki að skapa börnunum okkar tækifæri það það sem að við viljum hafa samfélag þar sem fólki ekki við tækifæri til þess að koma sér eins í taka við höfuð en þeir voru lendir bara í því að þú nærði ekki strax í upphafi lendirinn á leigumarkaðum og 45% fyrir utan hita rafmagn og svo framfyrir bara strax við sjáum það að helmingurinn af þeim sem inn á leigumarkaðum að reyna að safna sér 9 af hverjum 10 rúmlega vilja ekki vera þar og skilja tölundar og segja bara mjög skýrt prósent búin að greina þetta mjög vel og skal segja að 9 af hverjum 10 skilur það bara óhagkvæmt fyrir mig að vera þarna ég bara fastur í leigugildrunni ég kemst ekki út og það partur af því eins og til dæmis uppbygging á sterkum leigumarkaði við alltaf að gera það við að vera með gott félagslegt kerfi sem að grípur okkur en þá gefa okkur líka tækifæri til að fara upp úr því fari að vera fastur á leigumarkaðunum yfir á eignamarkaðin og leigumarkaðurinn þannig að ég held að við erum svolítið að horfa á hann brúin okkar og hjálpum fólki áfram Við verum öll að vinna saman að þessu greinlega bara öllum Kæra þakki fyrir að koma og greina vandan fyrir okkur við Rauðaborðið. Allavega finnst mér þetta nú orðið svona alveg mun skýrari hvar vandinn liggur en maður ekkert endilega bjartsýnni en það mjög góð byrjun svona að skilja hvað málið snýst. Má ég enda að spyrja sjálfa mig hvað skoðun hefur á því hvernig við vinnum okkur út úr þessu? Já. Og það framboðsliðin alveg klárlega en áðan það sem ég var að tala aðgengja fjármagni og það þýðir ekki að byggja á flegi ferð og byggja og svo enginn á hinum endanum til að kaupa við þurfum að horfa á þetta heildstætt ferilinn við þurfum að tryggja sem samfélag aftur metum hvað mikið íbúðum
hvernig við byggjum það og gerum það, en svo þurfum við líka að passa upp á það að við þurfum að tryggja það að þeir sem þá vilja kaupa, þegar íbúðunar eru tilbúnar, að þeir hafi þá tækifæri til þess að kaupa og þá einstaklingar sem vilja fara inn á markaðin. Þess vegna það eins síst aðgengja fjármagni líka og í sveiflukennda hagkerfum okkar ímist bara með stýrivexti sko, þú veist, niður í kjallara eða lengst yfir lofti. Það þetta, þarna svolítið finnst mér ef að stjórnmálin er að koma inn, þá er ekki síður þarna einhvern veginn að tryggja og við erum með risastór eins og lífeyrissjóðskerfi. Það hlýtur einhvern veginn í öllu þessu að vera hægt að finna einhvers konar balans á þessu þannig að við getum tryggt svolítið fyrirsjáleika fyrir alla. Og þetta skiptir okkur ótrúlega miklu máli þegar við horfum bara á Ísland hvernig verður það eftir 15-20 ár samkeppnishæfni okkar líka samfélag að þessi ekki svaka misskipting og óréttlæti sem er til staðar. Sigurður Stefánsson, framkvæmdastjóri Aflvaka, það var bara, það munar nú aldeilis þetta eru mjög skýr skilaboð sem þú ert að senda hérna og við ætlum að hitta frambjóðendur flokkana í næstu viku, þannig að þá er mjög gott að vera með skýrar spurningar og Yngvi Ómar Sighvatsson, starfandi formaður Leigjendasamtakanna. Takk fyrir bara mig, þetta er búið að vera mjög svo áhugavert og gott að hlusta á svona bara góða tölur. Þú veist, lagða fram á skilmerkilegan hátt. Þú heldur mikið að tölur fyrir minnsmekk en samt sem áður þeir var miðlað á svona, skýran og góðan hátt. Ég bara held ég að fyrir mér er þessi mál fyrst og fremst réttlætismál. Þú veist, þetta er bara, við eigum öll bara rétt á þessu. Og ég skil ekki akkur að það þurfi að vera staðist á erfiðasta mál lífs hversu einstaklings á Íslandi eignast húsnæði, allan að venjulegs fólks á Íslandi. Akkur er það ekki frekar en ætlar að kaupa sér 3 sportbíla eða eitthvað svoleiðis. Það er nokkuð ljóst hérna, þessi umræða, þetta er aldrei bara teknilegt mál, þetta er aldrei bara spurning um byggingakrana, þetta er líka alltaf líka spurning um réttlæti og framtíðarsýn. En við höldum samræðina áfram, við gætum greinlega halda á mjög lengi. Þú byrja að fara að taka húsnæðisöryggi, en virkilega gaman að svo kæra þakki fyrir að bjóða mér. Takk fyrir að koma og það væri bara mjög gaman, auðvitað og fróðlegt að fá ykkur aftur að borðinu fyrir eða eftir kosningar og einmitt fara þá kannski meira út í lausnirnar en við segjum allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið verði afmarkasvætt. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Nú, svo fengum við 4 listamenn til að mæta í beina útsendingu og svara spurningunni hvort listamenn samtímans forðist að opinbera pólitískar skoðanir sínar. Getur það skaða þá og þá hvernig? Þekkjum við dæmi það. Listamennir sem þetta ræddu eru Jóna Hlíf Halldórsdóttir, Auður Jónsdóttir, Guðmundur Andri Tórsson og Hörður Torfason. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, komið sæl, Rauðaborðið hilsar á þessu ágætakvöldi. Ég er búin að fá til mig 4 gesti en áðurinn fyrir yfir það. Þá ætla ég að segja ykkur að eftir að við kvæðum þá koma þær hingað Helgi Seljan og Atli Kjartansson, hinir umdeildu blaðamenn á Heimildinni og svara spurningum varðandi þetta nýjasta hneykslismál í Sjálfstæðisflokknum. Þegar það er búið að þá er Jón Atli Gunnarsson í Húsnæðis- og mannvirkjastofnun, Sigurður Stefánsson í Aflvaka og Yngvi Ómar Sighvatsson Leigjendasamtakunum og þeir ætla að ræða helstu áskorunum umbótum í húsnæðisóefni þjóðarinnar. Svo er það í lokin Hafdís Huld Eyfeldt Håkonsson, eftirlaunakona og hún er móðir fjölfatlara konu, Svanhvítu Eddu Jónsson. Og hún segir frá baráttu sinni fyrir að dóttirinn fái notið arfs sem hún fékk eftir föður sín. Ljótt er það, en þetta er seinni í þættinum. En núna á er það listamenn og stjórnmál. Ég fengi 4 listamenn til mín. Það er Hörður Torfason. Já. Þú ert söngskáld eða hvað er? Söngvarsskáld. Leikari. Já, hvað er þetta? Já. Guðmundur Andri, þú ert rithöfundur. Já. Auður Jónsdóttir. Rithöfundur líka. Ég líka. Ég segi ég líka söngvarsskáld. Já, er það ekki? Já. Ég get ekki sagt að ég er laglaug, sko. En Jóna Hlíf Halldórsdóttir, þú ert hvað ekki forseti bandaríska listamanna? Jú. Já. Og myndlistarkona. Og myndlistarkona, já. Segðu mér, eru þið ekki bæði með bækur núna, Guðmundur og Auður?
Nei, ég að ritstýra bókablaði Heimildarinnar. Og menningablaði, já. Já. En þú ert ekki sem sagt að senda frá því bók? Nei, þá, að þú veist, ég get ekki sendt út bók þegar ég er með bókablaði, þá má ég ekki vera með bók. Nei. Og var það gott val hjá þér? Ég minnst alveg jafn skemmtilegt að gera bókablaði eins og bók, sko. Eins og að skrifa bók? Já. En þú ert að lesa þessar bækur allavega, hefur athugasemdir við þær? Nei, þetta hef ég aldrei sagt það. Ég má ekki heldur að bara svona gaggrínendur með faglegan bakgrunn. Já. Annars er þetta allt vitlaust ef ég væri bara... Þú mátt segja það sem sýnist mína bók. Já, en það myndi ekki kannski vera fagleg gaggríni. Nei, það skiptir engum. En þú með bók? Já. Hvað heitir hún? Hún heitir Synir himnasmiðs. Já. Og hún komin út? Hún komin út, já, bara nýlega, sko. Já, til að mikið með það. Takk. En, hörður, þegar, það sem ég var að hugsa hérna, að væri hvort að listamenn gæti verið, þegar ég vil að óttast viðbröð stjórnmálamanna, það er einhver ár síðan að formað fjárlaganefndar gerði Ríkisútvarpinu grein fyrir því að það veri hún sem réði, að hún held peningana og er það eitthvað þannig í þinni listillan þarft að taka tillit til einhvers annars en sjálfsins? Nei. Ef þú ætlar að óttast eitthvað þá gerir ekki neitt. Þá bara ertu tilbaka og passar að gera ekki. Nei, ég gerði þetta upp við mig sumari 77. Þá merkti ég svo mikið landstöðu og varð fyrir stórum skell og ætlaði að drepa mig og ég veit ekki hvað og hætti við. Og tók sumar í það að fara vel í gegnum hvað ég ætlaði að gera með mitt líf. Byrja líf erlendis eða fara til Íslands og standa í baráttu. Og ég kaus það. Nú, ef maður ætlar að gera sér upp einhverjar hugmyndir, það er fullt af fólk hérna sem á móti í sér að gera, en það er bara til þess að maður að þessu. Já. Ekki til að fólki sé á móti, heldur halda áfram þrátt fyrir. Nei, bara sinna því sem ég er að reyna að segja. Einmitt. Og svo getur fólk valið hvort að villið er á móti eða með og það tekur tíma. En að eyða tíman sínum í því að vera hræddur, nei. Já, það er svona ýmislegt opinbert til, svona eins og sjóðir og vera, Guðmundur Andri, ertu að pæli því eitthvað þú ert að skrifa? Sjóðum? Já, eða sem sagt að þú getur eignast andstæðinga eða óvilda fólk? Nei, ég hef aldrei velt neinu slíku, bara ég hef ekki eins og veldi fyrir mér, sko. Og ég hef náttúrulega ekki þurft þess. Ég hef kannski verið í þannig stöðu, í einhvers konar forréttinda stöðu, hérna, og ég hef ekki þurft að berjast svona fyrir tilverum minni, svona eins og Hörður þurft að gera á sínum tíma. Já, ég ætla að fara betur það eins og eftir. En hérna, þú er samt skrifað fleiri 100 blaðagreinar. Já, ég skrifaði, ég held út í pislum, skrifaði pistla, vikulega pistla í alls konar blöð, eða öll blöð nema Morgunblaðið sem að bað mig aldrei það árum saman og ég velti aldrei fyrir mér hérna maður náttúrulega ritskoðar sjálfan sig alltaf og hérna er einhvern vit í þessu að segja þetta svona og þar fram eftir göttunum en ég velti aldrei fyrir mér hvað valdhöfum eða einhverjum sjóðastjórum kynni að finnast það vegna þess að ég náttúrulega ég var ekkert upp á þá komin Það voru margir hérna andstæðingar þessar pislaðina bara hægri pólitíkin á Íslandi Já, allir það ekki ég var kannski ekkert svo mikið var við það og var svo sem ekkert að hlusta eftir því ég var ekkert að leita að því ég var ekkert að leita að einhverju andstöðu til að magna mig upp á því og hugsaðar aldrei sem að ef ég skrifi þetta svona þá Nei, gott við þér En auður þú fer bara þínu fram Nei, fyrir ekki með að skrifa Já, þú veist, ég skrifa alltaf bara einhvern veginn í flæði augnabliksins en ég er náttúrulega ótrúlega dugleg að koma mér í vandræði og og oft er ég nú bara að skrifa einhver einlægni og en já, ég, þú veist tapað vinum, verkefnum alls konar út á skrifa aðeins kannski að sjá það ekkert alltaf þannig ég sjá það fyrir Nei. Og stundum, þú veist, kvíðir maður einhverju einu svo er enginn að kippa sér upp við það en það er eitthvað allt annað sem kemur í hnakkan á manni En Jóna, er það eitthvað þínu félagsfólki sem að svona
á mikið undir kannski að vera til friðs, að það sé friður það sem gerir? Nei, ég held sko að listamenn yfir höfuð eru frekar bara opnir að tjá sig sko og eru óhræddir og við erum alltaf svo heppir að búa í Íslandi þar sem tjáningafrelsi svona virt að nokkuð leyti. En ég veit alveg að sumir hafa bara ekki orku eða tíma í að tjá sig ef við tölum bara pólitík eða vilja bara fá verið í friði í sinni sköpun og maður skilur það alveg. En ég held samt allt sem hún segir og allt sem hún gerir listamaður þá þá eitthvað hátt pólitík. En ég held að þessi óhræddir og ég veit ekki neitt dæmi að eitthvað listamaður hafi mist af einhverjum tækifærum eða ekki fengið einhverja styrki eða auðvitað eins og þú ert að segja, þú hefur lent í einhverju svona mótbýri en ég held samt sko það væri mjög ófaglegt ef að þú getur ekki tjáð skoðunum þína og fá eitthvað upp á móti mér finnst það að vera en sko ég held að við lifum ég gerði grein þetta ég held í fyrra og það að því það komið svolítið svona ósynlega krafa á listamenn að þeir eigi að vera með sko réttu afstöðuna í málum og þeir eigi að neita að vinna með þessu fyrirtæki eða koma fram ef þetta tengist þessu og þessu og þessu og þetta getur alveg verið flókið fyrir listamenn því að auðvitað sko skapar þetta meiri meðvitund fólk meira svona að hugsa hvað skilaboð ég að senda út ef ég í þessu samhengi en svo eru listamenn líka bara fólk með börn og buru og óöruggan fjárhag oft þannig að á sama tíma getur þetta orðið svolítið ranglátt krafa á listamenn því þetta ekkert endilega á aðra þetta bara krafa jafnvel eins og er gerð á stjórnmálamenn og hún gerð á einhvern listamann út í bæ sem getur vissulega sko mist bara baklandið eða grunnstóðunar við eitt svona athæfi eða eina ranga umsögn eða eitthvað. Já, mér svona sko í blaðamennskunni þetta svolítið svipað sko en ég var svona forsíðu blaðamaður var svona harður og kaldur og vann mikið og ég fekk allskins hótanir og sem átti að meira sér bankareikningi mínu loka bara allt í einu og eitthvað svona sko sem að á nokkur skammar að minna hálfu. Það rifjast upp fyrir mér að einu sinni sko hafði samband við mig eftir að ég hafi skrifað tiltekinn viðskiptamann og einhver viðskipta hans sem að ég man nú ekki alveg út af hvað gekk en það hafði samband við mig einhver, náttúrulega ekki hann sjálfur hann var alltaf fínn maður til þessi maður heldur létan einhvern svona starfsmann sinn sem var einhver svona talsmaður eða hvað þetta hét nú á þessum útrásar árum hafa samband við mig og leiðrétta mig eða öllu heldur hann var ekkert að leiðrétta mig hann var bara að halda fram einhverjum fyrrum og reyna að telja mig trú það það svona eina dæmi sem ég man eftir og kannski hitt dæmi sem að fór svolítið í töðan á mér var þegar að Jón Ásgeir sjálfur eigandi Fréttablaðsins ruddist í blásemi til þess að koma að einhverjum einhverjum sem hann þurfti að koma að en það einu svona afskiptin sem ég man eftir að hafa upplifað en svona Var það ekki þegar ákærurnar voru gefnar út? Ég man það ekki. Það var eitthvað slys. Já, alltaf ekki auðrum málið eða eitthvað öllu þessum málum hans. En sko ég held að sko kannski alltilega sko að horfa á þetta út frá hvert hlutverk listarinnar í okkar samfélagi. Ég held að við höfum flest svona ákveðnar hugmyndir það. Og ég held að það ríkir svona ákveðið samkomlega það að listamaðurinn sé svona sérleifis hafi út í móa til að fara út í móa eða fara út í geim eða fara upp í himinin eða fara bara eitthvað hans sé sko listamaðurinn sé á vegum ímyndunarafsins og hann þurfi ekki að hlýða neinu nema samvisku sinni og þetta svona eitthvað sem við höfum fyrir satt held ég flest og þessna líðist listamönnum að segja ýmislegt og gera ýmislegt sem að kannski blaðamönnum líðist síður og þetta snýst hlutverk
hlutverk listarinnar í samfélaginu, hvernig við svona lítum á það. En þetta er líka skjótin, ég held að listamenn margir og oft séu allt og rægir við að sko fara út og segja sitt, að því í rauninni eru þeir í svo brilljant stöðu. Þeir hafa meiri svona túlkunarleyfi en aðrir og þeir hafa rosalega mikið frelsi og þeir svona oft veigra sér bara hættulega mikið við að Já, kannski svona út í raunveruleikanum en á sviði til dæmis. Já. Þú má segja hvað sem þú vilt. Já. Og maður gerir það. Sýtu og hugsa upphátt og lætur allt flakka. Já, meira þess að fyrir sko dómstólum. Þetta kynna næsta lag. Já, bara með dettur eitthvað í hugulegt, bara flakka. Þú held ég meira sem svona aðeins meiri gildustóm, bara kakvart dómstólum, eða þú veist, þú hefur, listamæðurinn hefur svolítið svona þetta, hann er að listast og skáldast. Já, skoða umhverfið sitt og kannski ekki að fullir það neitt einhvern heldur er að lýsa skoðunum upplifun sinni og skoðunum. Allir hafa skoðanir. En hörðu, förum í þetta, þú verður landflótta Íslandingur hvenær, 1970 og 75, en ég þrjóskaðist aðeins frá, það var reyndar 77 og en ég upplýði það sko, það var loka á tónlistina minn, það var lokaði leikhúsi, það var að ég bara fekk þau skilaboð, þú ferð hingað ekki inn aftur og af hverju ekki, þú er búin að lýsa yfir þessu Tommi og hvað, út með þig, þú ferð bara ekki og ég hef ekki fengið neitt síðan, það er bara, þá fór ég bara bjó bara til mitt eigi leikhús. Það var ákvæmlega einfalt, einsmanns leikhús, gítarinn og mömmu og ég, fínt. En það var lokað og ég var oft var við þetta, útgefundur vildi ekki taka plötuna mín og svona, þá var ég bara að gefa út sjálf, það er ekkert. Og það er ég búin að gefa út 26 plötur. Það er útgefandina heima best, það er mjög falleg grein sem þú skrifaði móðina. Hún var svona mamma. Já, mamma mín. Já, en þú skrifar að þannig samt að þeir hommarnir var alltaf velkomnir og... Já, heimilennar var frægt í Kaupmannahöfn meðal samkynhneigðra og ég bara, svona hinsegin fólks og það var alltaf troðfullt þar og sérstaklega helgar og gaman. Já, mjög gaman. Að þú komst heim? Já, ég kom hérna heim 91. Þá var orðið loksins svona óhætt fyrir mig að fara og ég þurfti bara, þá fann maður að þetta hafði skilað árangri. En þá afurðinnar, plöturnar og þetta, hvað? Voru einhverjir heldur ennþá í fíl út í þig eða óttuðust þig, fyrirlitið þig? Vistu, ég var ekki að pæla í því þá gerir maður ekki neitt, maður bara heldur áfram og vinnur sína vinnu. Ég hitti oft og varð fyrir því, ég fekk bara skilaboð sko, út með því, farið frá og svona alls konar, en það er bara þeirra, ekki mitt. Og ég hélt þessu frá 75 byrjaði ég að fara þessar hringi, stuttarferði fyrst og svo stakkaði það og vegakerfi batnaði og allt þetta. Já, það er andstæð, en það er líka þá, það sem gaf mér allavega sko, ég hef eitthvað að segja og það fólkið er að hlusta, skilur á það sem ég er að segja. Þú er lífað að vera listamaður síðan? Já. Já, ég segi það. Og er ennað. Já, er ennað. Já. Hjó eftir setningunni sko, ég er það gamall, ég man eftir því þegar þú kemur fram í þessu viðtali og kemur út. Já, 75. Já, og varstu fædd? Já, ég var orðin ég man ekki hvað ég var. Ég átti stutt í 20 þá. Og ég man bara skjálftan, jarðskjálftan sem að þetta framkallaði, bara bylgjureyfingarnar í samfélaginu sem að þetta framkallaði en ég hjó eftir sko setningunni vegakerfi batnaði, þannig að þú varst svona veghefill sem að þú í samfélaginu sko, þú opnaði svo marga vegi sko. Þú bara fórst landið og opnaði vegina þannig að það voru svo margir sem að gátu farið þá vegi eftir það. Og með þessum hætti að vera aldrei að rífa kjafti en heldur bara spila og labba kurteis og kaupfélagi sín stöðuna. En mótlægi getur verið svo ótrúlega mikið
mikil power eða svona orka að verða fyrir mótlæti. Já. Það getur gefið mann svo mikla réttur úr manni og getur gefið mann svo ótrúlega miklan kraft í sköpunarkraft sem að ég held að það hefði svo sannarlega en maður sér það ekki sem verk heldur. En ég er náttúrulega fædd 1978 og sem betur fyrir hefur þetta breyst mjög mikið og mér finnst einhvern veginn í dag að vera listamaður það ég held að það sé auðveldara að tjá sig og auðveldara að koma fram en auðvitað það samt ákveðið hugrekki sem þú þarfst að hafa og þora. Ég man bara þegar ég var að berjast fyrir að listamenn myndi fá greitt fyrir að sína í listasöfnum. Það var alveg ekki tekið vel í það í byrjun og tók 4 ár. Ég var að endurtaka mig okkur einsta degi. Það var eins og bilu plata. Svo núna er þetta bara sjálfsagt mál. En ég held sko að við myndlistamenn eða listamenn, við höfum, eins og þið voru að tala um áðan, við höfum einhvern veginn sko þetta frelsi að geta sagt í rauninni hvað sem er. Sérstaklega í myndlistinni myndi ég segja og sviðslist. Kannski er það eitthvað öðruvísi í ritlistinni. Því að orðin eru eitthvað svo að skrifa orð þau geta verið eitthvað svo. Svo erum við náttúrulega með máli hans Ódi núna sem á dæmi á morgun eða úrskurðaði á morgun og þá er hann náttúrulega að leika með líka orð sem listamaður. Þannig að það er tekist á tjáningafrelsið og list í máli þarna Samherja og Ódís. Mjög gott mál. Já, það er mjög sko forvitnilegt að fylgjast með því þegar svona lögmál lista og laga er að takast á og hérna líka vörumerkja hérna. Já. Og hvað er list? Og hvað er list og hvað ekki, en þarna getur hann farið alveg flatur bara með við svona fjárkröfur og annað og kostnað af þessu. Þannig að Samherji fer þarna fram af fullum þunga og ég var að flissa en sagði því það var verið að nota heimildina í einhverja svona dóma, þeim að dreift, þetta voru einhverju listamenn sem gerði einhverju dóma og þeir voru undir merkjum heimildarinnar með umbrotin okkar og ég hugsa að við hefum getað að fara bara með þetta í Hæstarétt Bretlands. En þetta er náttúrulega svakalegt mál og að Samherji gangi svona hart að honum finnst mér náttúrulega alveg fáránlegt en það er samt búið að vera ótrúlega fallegt að sjá hvernig listasamfélagið hefur stutt Oddi og ekki bara á Íslandi heldur bara á öllum Norðurlöndunum. Það er fullt sko, það bæði mjög mikið bara að samtökum út í heimi og lista sem sagt samtökum en líka bara eins og ég veit ekki 20 og eitthvað hérna félög sem sagt fólk sem berst fyrir vernd fyrir uppljóstrara sýndu stuðning þannig að þarna blanda saman að því þar var lagt að jöfnu tjáningafrelsi hérna listar og fjölmiðla eða sem sagt þetta geta stokkið fram og greint og tjáð. En það sem ég held í upphafi eru þið eiginlega búin að drepa. Ég held að væri hérna svolítið svona ógnstundum að stjórnmálamönnum. Það er svona... Hún er þá, að það getur verið, þú veist, sem skapastundum í kringum stjórnmálamanni mjög mikið svona félagsleg þægð. Þannig að... Meðal listamanna? Bara meðal fólks í litlu samfélagi. Þannig að því leitinu til, getur útilokað þig frá öðru fólki verkefnum með því að gagnrýna einhvern stjórnmálamann. Þetta líka í sjávarplásum og svona þetta sko, ég sé þetta á ferðalögum og gert söngvað þetta að ef þú makkar ekki rétt þá ferður og þá fer ekki að vinna. Já, það er kannski svona eitthvað svona vald sem að er kannski aldrei alveg orðað og er kannski ekki verið mikið að talum en þú veist þú veist af því og þú skynjar það og eins og þú segir í minni samfélögum þar sem að er svona mjög samþætt þetta útgerðarvald sem að veitir sem skaffar vinnuna skaffar öllum vinnu og allir eiga afkomu sína undir og svo aftur hitt pólitíska vald sem að þetta er algjörlega samansúrrað í ótal samfélögum eins og við vitum. En þetta er kannski ekki alveg svona á landsvísu er ég nú að vona allavega hérna og það var, ég gæti ekki komið í mörg bæjarfélag sko, það var bara leið og ég kom og þegar vissi ég að vera að koma þá settur upp eitthvað
þannig að þorpsbúa þurfti að fara þangað eða bara létu mig vita sko, það var bara bingo sem að allir þurfti að mæta þetta var oft svona sko, það fullt af svona sögum. Ég held samt að þetta sé nú aðeins að lagast en ég veit til dæmis að BÍL hefur verið að vinna því í mörg ár að þessi staði faglega að úthlutun styrkja. Það er ekki allstaðar, það er ennþá sumstaðar þar sem pólitíkin er að úthluta peningum sem er náttúrulega algjörlega galið og ég held að leið og við náum að fá það faglega að þá myndi þessi ótti sem þú ert að tala allavega minnka sem að út af því auðvitað litlum plásum er þetta allir þekkja alla og þú sem pólitíkus hefur ákveðið vald og hvernig ferð þú með það vald og það eru bara allt og margir á Íslandi sem kunni ekki að fara með vald og eru bara með eitthvað vald að losta og við höfum alveg fundið fyrir því en við megum samt ekki að láta það stoppa okkur og BÍL heldur áfram að vinna þessu að þessi faglega staðið Reykjavíkurborg stendur sig mjög vel og ríkið stendur sig mjög vel en ef ég horfi bara á nágrannasveitarfélögin ég veit að í Kópavogi er verið að úthluta peningum til listur og menningu ekki faglega, það er bara pólitísk ráð sem er að úthluta þessum peningum og við erum búin að vera að kalla eftir því að þið lagi það og svo er en það má líka rósa eins og bara á Austurlandi þau standa sig mjög vel, Austurbrún kallar það ekki það, þau eru standa sig mjög vel en það er ekki allir á landsvísu sem eru að úthluta peningum faglega, við viljum allan að laga það. Já, þetta er mjög mikilvægt sko en ég held samt að þetta hafi skánað sko fram eftir 20. öldinni þá var náttúrulega hið pólitíska vald og svona listræna vald skulum við segja mjög samtvinnað og það voru sumir listamenn sko sem að fylgdu að málum sjálfstæðisflokknum og aðrir fylgdu að málum Framsóknarflokknum og þeim var kannski þeim listamönnum var umbunað með einhverjum hætti með alls konar bæði framlögum og tækifærum og svo voru listamenn sem að fylgdu að málum sósíalistum, vinstri sósíalistum mál og menning til dæmis og svona allt í kringum það og þeim listamönnum var líka umbunað þó kannski með svona óbeinni hætti, kannski ekki í peningum en fengum meira svona tækifæri? Nei, fengum kannski meira svona viðurkenningu, skulum við segja og já, kannski voru þeir bara betri, ég veit það ekki en þessi, þetta var einhvern veginn svona niður njörfað, annarkvort varstu listamaður sem að varst bara með íhaldinu eða þú varst með komunum og það var ekki komin einu vegheflar til að þarna á milli sko en svo kemur alls konar inn eins og til dæmis bara Eurovision og Ísrael að senda þáttakanda keppna sem Ísraelar eru sama tíma eru íslenskir höfundar að gefa út bækur í Ísrael en það er kannski ekki verið að lýsa það fyrir undir radar það fyrir undir radar það kom bók eftir mig í Ísrael ég er bara maður bara fatta það er svolítið mjög en það er líka bara þú veist þá er þetta bara virkilega eitthvað sem er hægt að beita sem er að boykotta og þegar það er ekki gert þá náttúrulega einhvern veginn getur listamaðurinn orðið með þáttakandi í meðvirkni með þjóðmáliði eða eitthvað. Já, það gerist. Svo er það líka sko umsagnir eða segjum að ég hörður maður eitthvað svona svo kemur einhver svona líga þvæla yfir fólki og það kann ekki vera að skemma fyrir einmitt kannski út af pólitíkin er svo sterk og við sjáum það bara núna að ég segja, auður hann ekki þið hljóta að verða fyrir þessu líka að bara eitthvað fólk sem að er jafnvel keppa við ykkur eða vill ykkur ekki vel Það hefur aldrei verið talað illa mig. Ekki við þig, mig. Nei, vissulega, sko, auðvitað er alls konar svona, eitthvað svona taut sem að þýðir nú lítið að vera velta fyrir sér. Hins vegar held ég að, sko, þetta sem auður tæpir á með í sambandi við svona boykott og annað, það svona leiðir hugan að öðru, sko, sem að, ég held að margir listamenn, kannski ekki síst nú óttist svolítið að lenda öfugum megin við svona
hið rétta að vera kanselerað og það eiginlega eitt af versta sem getur hent listamenn sem að vill vera lifandi í sinni sköpun og í lifandi samtali við sína áhörendur og viðtakendur að vera kanselerað vegna þess að þá allt í einu bara er bara rofinn vegurinn, svo ég haldi nú þessari líkingum minna vegurinn á milli listamannsins og Þetta listamann ánáttúrulega að vera, þú veist, ef það til dæmis rithöfundar, margir listamann sem vinna það hluta þeirra identity að vera öðrandi, en á sama tíma getur duga ein setning til að þitt lífsstarf sé bara horfið. Já, og það með listamannur er ætlað að vera ögrandi og vera og taka til skoðunar fyrirbæri í mannleg samskipti og mannleg tengsl og ástir og vald og dauðan og þetta saman sem að við er líf okkar mannana og auðvitað og þeim líka ætlað að skoða inn í sálarlíf mannana og draga alls konar fram þar sem er ekki allt fallegt og svo getur henda fólk rugli saman sjálfum þeim sem skapar viðkomandi listaverk og svo aftur því sem er sýnt í listaverkinu og þá getur þá getur viðkomandi listamanni verið úthýst. En svo það líka heimliðin sem að því ég gert grein líkum þetta að þá sögðu margir að það þurfi ekki endilega að vera þannig að þurfi einhverja svona úthýsingu til heldur fólk bara missi sjálfkrafa áhugan á að hlusta eða horfa á þennan listamann eftir þetta bara svona fjari út. Já, það byrja einhver skylda til að hafa gaman Nei, þú veist, það er ekkert alltaf eitthvað svona rosa afgerandi ákvörðun, heldur bara samt getum við orðið varið við það. Ég hef oft margóttir orðið fyrir því og ég man alltaf við nýttið aldrei við, það var einhver listi yfir 10 hötuðustu menn Íslands. Já, en hann lista eitthvað stært á blaðaklippa og þar var ég spyr, hvað er að þessu fólki að búa til svona lista? Ég man ekki hverju voru á þessu lista. En þetta ég man fyrir eftir búshaldabyltinguna þá kom til mér fólk til að fá leyfi mitt til að fjarlæga allt moggasorpið. Það var svo yfirgengilegt. Ég las það ekki sjálfur. En þetta er oft svona, allavega í mínu tilfelli. En það næsta ár, það 50 ár frá því að ég byrja. Það komið tíma og þetta hefur breyst alveg gríðarlega. En hlutinni breytast ekki ef við listamenn tökum ekki á þeim. Það er alveg búin að sjá það aftur. Og ég held að þú meir ekki lifa í ótta og ég held að þú gerir ekki neitt. Þú gerir ekki neitt og ef þú ert listamaður þá ertu bara að vinna listinni og stundum ef þú veist ekki hvenær bomban kemur, ef hún kemur. En ég trúi því að ef það gerist þá ert að hreyfa við einhverju. Og þótt að það kannski sé ekki viðurkennt eða þakklætisvert á þeim tíma þá eftir einhver ár þegar fólk horfir tilbaka eins og bara þú ert svo gott dæmi. Þannig að við megum ekki lifa í ótta og við megum ekki bara ef ég gerir þetta, þú veist, hvað gerist þá? Missi vini mína eða mun ég ekki fá úthlutun listamannalauna eða ef maður ætlar að vera eldast við það að reyna að vera ótrúlega vinsæll eða þá ertu bara einhverjum röngum veg. Það var tyrkneskur höfundur sem kom eitthvað bókmenntahátíð sem hann heiti Hakan Gundey, ég man ekki hvort ég fyrir rétt með nafnið og spurður út í ofsóknir, pólitískar ofsóknir og sagði, ef ég verð hræddur þá get ég ekki skapað, óttin andstæðan við sköpunina. En auðvitað erum við ótrúlega heppininn á Íslandi við annars staðar og við vitum alveg það eru listamennarna úti sem eru bara í fangelsi eða með hótanir og blaðamenn og blaðamenn en við verðum svolítið að passa hvert við erum að fara sem samfélag við erum svolítið á skrýtnum stað finnst mér ef maður fyrir líka bara að horfa sem búið að gerast í Bandaríkjunum og þannig að ég held að listin sé bara ótrúlega mikilvæg akkurat núna. Við erum bara horfast á við einmannaleika og við erum að horfast á bara krakkar finna ekki fyrir samkennd og ég held að við verðum einhvern veginn að bregðast við
með því að efla listur og menningu á alla skólastigs, nú ég komin í pólitíkina, en svona án gríns. Það oft talað um pólitík í þessu húsi. Já, mitt með þetta í hug. Já, nei, einmitt. Veit ég hvert ég að fara? Já. Ég sá, það var á samfélagsmiðlum fín status sem að margir voru að deila, margir listamenn voru að deila hver króna. Já, ég byrjaði. Ég verið að deila. Já, við byrjum á sig og bíl. Já, hver króna verður að 3 krónum í hagkerfinu, svona, sem að ég bara efa ekki að eru alveg réttir útreikningar á baku og eru alveg hárrétt. En mér finnst þetta ekki verið að gildi lista og menningar í samfélagi. Nei, það hinn textin sem kemur. Já, það að einmitt að list og menning tóm bara sóun og borgar sig á engan hátt peningalega og alveg óþörf þannig. Hún óþarfinn í samfélaginu, óþarfinn sem við verðum að hafa. Annars, ef við göngum bara fyrir því sem er einhvern veginn praktískt og þörfa, þá verður lífið svo leiðinlegt og litlöst. Þetta líka þessi skapandi hugsun og í skapandi hugsun búa allar spurningarnar og gagnrýnin, þannig að þetta líka bara hreyfiaflið í listrænni hugsun. En við verðum samt að horfa á það að hver krónu sem sett í listur og menningu, þá koma 3 krónur tilbaka. Þetta fjárfesting og þetta langtíma fjárfesting. Og við þurfum Ég er ekki að efast það. Já, nei, einmitt. Og mér langar að fá stjórnmálaflokk sem þorir að segja, heyrðu, ég ætla að setja auka 50 milljarða í nýsköpun, frumsköpun og listur og menningu. Og þannig munum við fá auka Voru ekki allir til í það? Það er allir til í að gera allt, en mér langar bara að einhver þorir að segja það opinberlega. Og mér langar líka að RÚV taki þetta á dagskrá. Mér finnst við aldrei fá dagskrá. Við fáum aldrei, listur og menning eru aldrei hluti af samtalinu. Og mér finnst það ótrúlega skrítið þegar við erum að horfa upp á það hagræn áhrif eru 3,4%, jafn mikið og bara sjávarútvegur. Að við skulum ekki fá meira pláss í umræðinni. Mér finnst það fáránlegt og ég vona að það breytist. Núna bara til dæmis nýja fréttir að það er búið að bara leggja af leikfélag Hafnarfjarðar sem að leikfélög hafa nú þróa Það er ekki fyrsta sinn. Ég var leikstjóra leikfélags Hafnarfjarðar. Ég var leikhússtjóri. Það var 74 og svo hörfu við og það datt niður og dó í einhvern tíma og svo það bara, þetta er svona upp og niður með þetta leikfélag í Hafnarfirði greinilega. En það er leiðilegt að lesa þessa fréttir. Já, ég held að þetta sé mjög slæm þróun. En það er komið upp í háskólabíó, það er að verða rosa mikið leikhús þar. En fyrir þá sem búi í Hafnarfirði og geta sótt einhvern veginn, ég veit ekki, við erum núna að tala að eitt af mikilvægasta fyrir okkur sem samfélagi að tilheyra og hvar gerist það best? Það gerist best í leikhúsinu. Fólk hægt að fara út úr húsi. Það er tæknin sem eyðir. Það er ekki nógu gott. Þú sér bara það sem að Facebook vill að sjáir og svona. En þetta er mjög slæm þróun. Eina sögu sem að við þekkjum sama fólkið í Ólafsvík, ég og Hörður. Það kunni ekki fólk mitt gott, hann er nú dáinn núna Gunnar. En konan hans, Gunnars, Ester, hún var formaður leikfélagsins í Ólafsvík og ég er alveg viss það að hún var fyrst af öllum til að ráða Hörð sem leikstjóra eftir þú komst heim aftur. Já, það gerist 77, ég hringdi í leikfélag Ólafsvíkur og þau réðu mig og ég gerðist djarfur og setti upp leikrit sem fjallaði mann sem fór í kvenklænað, Frankie Charles, skrifaði þetta aldrei og átti mjög skemmtileg samtal við heila skipshöfn hvað er að vera hinsegin eða að vera hommi og spurningum var til þeirra hvað gerir þið ef að börnin ykkar eru hommi eða lesbía og við áttum heila kvöldstund og það var mjög fróðlegt og skemmtilegt að ræða við þessa stráka og þeir þökkuðu fyrir sig með að þeir komu í heimsóttíminn í janúar og sló upp matavíslu heima hjá mér og við fórum að á ball. Það var æðislega með konunum öllu saman. Já, þetta var enda hefur margótt bent á það og leikfélag Ólafs
Húsavíkur og leikfélag Stykkishólms og svona. Þau, sko, ég hefði unnið fyrir þessi félög og þau þekktu mig að góðu og þorðu að ráða mig. Þannig að ég fengi peninga til að geta haldið áfram baráttuna. Það leikstjórinn borgar alltaf baráttuna því að það kom enginn. Ester var mjög stolt af þessu. Átti alla plötur með Herri Torfasyni. Þetta er bara svo skrítin þróun þegar við erum að bara berjast fyrir lífi tungumálsins að það sé verið að loka leikhúsum. Mér finnst þetta bara eiginlega rosa skrítið. Og ég vona bara... Og þetta ákvörðin pólitíkusana í Hafnarfirði að gera þetta? Væntanlega. Ég veit ekki. Það er það. Eitthvað verið að spara. Ég veit það ekki. Já, það er einhver töluveri neyðuskurður búin að vera. En svo er annað sem er Gaflaraleikhúsið, held ég, sko. Það er annað. Já. Það sýnir jafnvel í Reykjavík, held ég. En það er rosa mikið vöntun á húsnæði, bæði fyrir sviðslist og tónlist. Það er vandinn. Og það þarf eitthvað að grípa inn í. Og ég veit að Reykjavíkurborg ætlar að kortleggja núna og það á að fara ykkur aðgerðir. En það virkilega vantar rými sem tekur á móti 100-200 manns. Og það er svo ótrúlega skrítið með Reykjavíkurborg. Við erum búin að vera að byggja svo mikið, öll þessi ný hverfi, en það er aldrei gert ráð fyrir black box eða white box eða staður sem að fólk getur komið saman, bara kórastarfi eða leikhús. Þetta er saman á borgarskipulagi, ég átti að tala um það, hvað eru torgin í Reykjavík? Já, vantar torg og rými. Og ef það er eitthvað rými þá kostar það alveg svakalega mikið pening og það þarf bara að vera með ótrúlega leigu fyrir grassrútina. Þetta er mjög mikilvægt. Og listamenn að leggja á sig að gera eitthvað og sitja upp í blankir. Þetta er alveg þekkt. Og það er mjög dýrt að búa á Íslandi og dýrt að lifa í Reykjavík sem myndlistamaður. Ég meina listamannalaun eru eitthvað 530.000 sem verktakagreiðsla. Þau eru ekki gert fyrir einstæða foreldra. Nei. Hvað þá 300.000 eftir kannski? 340.000 og þú mátt bara vinna 30% með. Ég meina maður minn vinnur í Seðlabankunum, það er enginn að segja við hann, þú mátt ekki vinna með þessari vinnu, hann skrifar ekki undir. Menn hann má vinna helgar. Fær hann ekki starfslokasamning? Jú, hann fyrir alls konar svoleiðis, en ég bara segja akkur við með þessara kvöð á listamannalaunum. Ég meina, get ekki treyst okkur fyrir þessari upphæðum og við ekki líka bara rásta á okkar tíma. Ég meina, við erum bara að skila á okkur mörgum verkefnum. Sko ég get rosa vel lifa á listamannalaunum sko þegar ég var í sambandi. Já. En það er ekki gerlegt eitt sko. Nei. En sem myndlistamæður þátt að borga líka fyrir vinnustofu og vinnustofur eru ekki ódýrar. Það er cirka 50-100 krónur á mánuði. Hvað áttu þá eftir? 240 skall. Þetta þarf að laga og þetta er ekki alveg nógu góð þróun. Þurfum við kannski að snúa spurningunni við að sko, spurningin er óttast listamenn stjórnmálamennina. Þurfum við kannski að fara koma því þannig að stjórnmálamenn fara að óttast listamenn? Kannski gera þetta. Hefur það ekki verið? Þeir eru sumir... Já, ekki nóg. Ég með að þjónur að rekja hvernig kjör listamann. En það er ekki gaman að hafa óttan inn í spilinu. Það er eitthvað sem að... Við viljum bara samstarf og samtal og traust. Já. Og kannski frekar í viðurkenningu af nauðsyn lista. Það er það. Við erum alltaf verið að sækja meiri viðurkenningu á nauðsyn lista. Já, ég held það. Sko... Það er vitnað í listamenn í hátíðaræðum og það er í sjónvars viðtölum þá stilt sér upp við ykkur að mynd. Lilja við sagt að listamenn eru bestu sendiherrar þjóðarinnar. En svo getur maður líka bara, þú veist, ég myndi sér hvernig að sé bara að hafa enga tónlist, engar myndir, engar sögur. Hvað alltaf maður, hvernig... Og ekki tungumál. Ekki tungumál, bara, já. Við erum bara enda með einhverju apar. Fara alveg tilbaka. Fari algjörlega í frumsköpunina. En þetta, sko, bókasöfnin, eru þau notuð en þá? Já, veistu að bókasöfnin eru bara algjörlega hjarta held ég menningar og bókasöfnin eru búin að vera bara rosalega, myndi ég segja, frábær að þróa sjálfan sig. Og þetta er rosalega mikilvægur staður
fyrir svona samfélagsvelferð. Það fullt af fólki sem hittir ekki neitt, bara eldri borgarar hitta aldrei neitt en þau fara á bókasöfnin, ekki bara til að ná sér í bók, til að lesa, til að líka bara segja góðan daginn og fá kaffi og hitta aðra og bókasöfnin eru með frábær dagskrá fyrir fyrir börn og unglinga og fyrir, og ég held að sé rosalega mikilvægur staður fyrir nýbúa og við þyrftum að auka fjárveitingu til allra bókasafna. Ég alveg á því. En svo bókasafnspeninga bara til dæmis með Storytel-væðingunni, þá náttúrulega fá höfundar minni bókasafnspeninga líka. Það er ekki gott. Það er Grófarhúsa sem er nú höfuðstöðu borgarbókasafnsins. Það var að fara að breyta húsinu og það er á vefnum mínum miðjan.is og tók ég og birti myndaði svo að vera en sjálfstæðsmenn, þeir voru í borgarstjórn þeir voru að finna því að bara hugmyndi væri búin að kosta 200 milljónir en það er náttúrulega þetta er ábyggilega mikið meira heldur en bara útlitið það er að gjör breyta húsi og það er eflust að gera tekningar allar upp á nýtt og allt, lagnir og flera en þá fundur að því að þarna fyrir þann sem skapaði útlitið og annað að það er búið að kosta 200 milljónir sem kannski er ekkert mikið. Nei, sérstaklega því þú spara þetta er stórt og mikið hús það er ansi ljótt Já, þetta er nýja Nei, það gamla Já, og hefur alltaf verið alveg það var ljótasta hús Reykjavík það verður það ekki fyrir þess að 200 milljónir ég er búin að sjá tekníkuna en við viljum líka átt okkur á því að það er verið að gera þetta upp á umhverfisvænan hátt það er verið að nota því ég er búin að sjá kynningu á þessu og það er verið að nota allan efni við endurvinna þannig að það kemur sparnar á annan hátt en þá er kannski hönnunarvinnan dýrari en sjálfstæðisflokkurinn er á fullu að reyna að setja út á allt hjá Reykjavíkurborg. Það er bara þeirra hlutverk. En þetta mun vera glæsilegt og glæsilegt hús og ég hlakka svo til þegar þetta er komið og verður að veruleika og þetta verður held ég strax. Nei, tekur einhver ár en þetta verður og að líka þau taka Hafnarhúsið og gera það að lista miðstöð verður áfram ljósmyndarsafni þarna það hefur verið að tala um að ég að flytja það í Hafnarhúsið það eru svona alls konar pælingar í gangi en ég held að þegar þessi tvö hús fá það sem þau þurfa að fá bara styrkja þá verður þetta miðpunktur Reykjavíkur þetta verður bara suðupotturinn Ég veit svo mikið af svona alls konar plönum að gera þetta eins og með listaháskólan flytja þarna og þarna og þarna þetta er svo mikið rugl og við sem listamenn ég meina þetta er eitthvað sem að pólitíkustin er að gera og við höfum ekkert að segja í þetta ekki nótt skapanlegt og ef við erum að sitja og standa eins og þetta fólk vil, ég meina, við verum að vinna, við verum að gera, við verum að þora og fara fram og bara segja það sem okkur býr í okkur og ég þora að gera það. Já, algjörlega. Því all þessi, ég er búin að hlusta svo mikið á svona þvælu fram og tilbaka og þá að gera þetta og svo lagðar 200 milljónir þarna og svo nokkur árið seinna þá er það farið að búið að henda þessu og búið að eitthvað tekur ákvörðun að breyta þessu öllu saman, gera eitthvað annað. Sjáu þið ferilinn á listaháskólanum? Já, þetta er náttúrulega alveg til skammar. Við vorum að ræða það nokkur listamennum daginn. Þetta er fáránlegt. Þetta er fáránlegt. Þetta er fáránlegt, ég er alveg sammála. En listin heldur áfram þrátt fyrir allt þetta. Já, hún fer ekki neitt. Það er ekki fyllt mannum frá Örófi. Já, við höldum áfram alveg. Hún er bara út allt þessum peningar. Og við megum ekki vera að trúa á þessar peningar. Ef maður gerir það, þá gerir maður ekki neitt. Nei, en við þurfum samt líka aðeins meir en sól til þess að lifa. Við þurfum líka að geta borga reikninga. Ég veit að ég er búin að gera þetta síðan 1970 og ég bara gekk ágætlega hjá mér stundum mjög erfið árin en að gefa út og milljónir og tapa milljónum og svona þetta tilir einhvern veginn svona, þá heldur maður bara áfram byrja upp aftur. Já, en ég held sem mjög mikilvægt samt að tala hluti sem við viljum fá breytt og við eins og listamenn þurfa meira starfsöryggi og við þurfum eitthvað sem grípur okkur á milli verkefna bara niðurlægandi þurfa að fara og sækja atvinnuleysisbætur þú ert ekki atvinnuleit en það eru margir listamenn sem eru tekjulausir kannski 4 mánuði á ári og það er ekkert sem grípur og við virkilega fundum fyrir þessu í COVID þetta er bara
Þetta er bara niðurlægjandi. Við erum ekki að biðja mikið, við erum bara að biðja eitthvað starfsöryggi, starfsumhverfi og eitthvað smá virðingu í leiðinni. Því að þá, við erum ekki að biðja að fá svo mikið peninga, við bara eitthvað söfnum þessu saman undir kottan eins og einhver Jóakim. Við erum bara að biðja að fá að lifa eins og annað fólk og geta boðið börnunum okkar upp á sama og önnur börn. Kannski fætti Tenerife 2 ára fresti. Dugleg í því. Og ég segi sjálf að ef maður hefði ekki stéttarfélög eins og félag íslenska hljóðfæraleikara eða leikstjórafélagi eða leikarafélagi sem ég verið allir í það gríðalegur stuðningur þegar illa gengur. Samtakamátturinn náttúrulega mjög mikilvæg sko. En þetta er alveg rétt og stjórnmálamenn þurfa að gera sig grein fyrir því sko, að það vilja allir að sé til list, vilja allir að hafa list í samfélaginu og gervigreindin bara eins og hún og hún ekki komin nema þetta langt sem hún og til þess að list sé til í samfélaginu þá þurfa að vera til listamenn og til þess að séu til listamenn þá þurfa þeir að geta dregið fram lífið þetta ósköp einfalt. En gervigreindin tekur ekkert við að listamannum? Já, það stefnt að því Ég held að það sé eitthvað bara páfagaukur segjum við þá þannig að kenna honum að segja eitthvað ímislegt Ég held að við getum notað gervigreindina á margan hátt en við þurfum bara að vera meira skapandi en við þurfum samt lög í kringum þetta. Þetta er mikið rætt innan stjórnbíl með gervigreindina því það er bara raunverulega blasir við að það eru listamenn að missa atvinnutækifæri. Hún er að reyðja út þýðendum. Hún er, til dæmis. Og líka tónlist. Já, mikið tónlist. Það náttúrulega Spotify, með það allt, það tekur alveg grunni hjá mér, ég var að hætta það, ég gæti ekki framleitt plötur og selt. Það eru líka tæknibreytingarnar, bara Storytel og Spotify og allt það búið að taka svolítið svona lífsgrundvöldin. Já, við erum í lausu loft. Verkfræðingarnir tókuðu þetta yfir. Já, líka bara að hagnaðurinn að fara annað. Það þarf bara að passa upp á að peningurinn fara á rétta staði. Þá er þetta ekkert mál. En við þurfum lög til þess að vernda hugverki. Og við þurfum að bregðast frekar hratt við því að tæknin svo... Tæknin á undan okkur og þú veist bara eins og bara áhrifin og Storytel eru gríðaleg fyrir rithöfunda og eins með og þá kemur bara hvernig samningar eru, hvað sem er rithöfundur eða tónlistarmaður og með bara þessa nýju veröld, áskriftarveitur og allt það sem... Las ég ekki daginn einhver kona sem var frá sér bók og gerði svona reikningin yfir sko, þá fyrir heila bók á fekk hún 1.050.000 skall eitthvað liðs. Já, jú. Já, sem er þá alveg örugglega ársverk. Já, þetta var höfundur sem hefur gengið vel og bækurinn hafa selst vel. Hún er mjög vinsæl og fær 1 milljón á einu ári. Já, mjög vinsæl. Engi peningar. Skemmtilegast að ég fæ svona frá Spotify, það er einhverja krónur sem maður tekur all eftir. Ég fæ 5 krónur heldur síðan. Ég fæ nú aðeins meira en ég er með 25 plötur, ég er með 400 sönguðarn inn í texta og lag en það er að lesa hvað tónlistin minni spilir í heiminum það finnst mér óvæglega í Kína, hvernig í Kína þetta er svona skemmt efni en peningarnir er ekki svona skemmt efni nei Mér langar líka sem neytandi vita hvenar gervigreindin er nýtt hvenar er hún hluti af ferlinu Mér finnst það mjög mikilvægt. Er hún orðin það mikil? Nei, ég er bara að hugsa í framtíðinni, já, en hún er núna mjög hratt, ég meina eins og í kvikmyndageiranum og í tónlist og fyrir rithöfunda, þá er þetta nýtt mjög mikið. Það eru komið forrið, þú getur sett lag, bara með spilað með gítarnu þínum, bara svona inn á eitthvað og svo slærði hljómana inn og þá getur þú leikið að því að fá þetta út í lagið í ýmis konar útsetningu bara í ýmis konar búning Beethoven eða latínó eða calypso eða bara stjarsbúning og það er mjög svona og getur verið mjög flott og gott og kemur vel út og eiginlega það er óhugulegast að Þetta er líka áhyggjuefni bara fyrir auglýsingastofur
Nú veit ég að Reykjavíkurborg og ríkið hefur látið gervigreindina gera auglýsingar, þetta eru alltaf forljótar auglýsingar, en mér finnst það vera hættuleg þróun og mér finnst það vera skammalegt að þegar ríkið og Reykjavíkurborg sé að... Já, það eru á flegi ferð, sko. Þetta eru á flegi ferð, já. Og þróast alltaf kannski dag frá degi bara. Já, og allt snýst þetta að sko, að leysa mannsöndina af hólum. Og mannshugan. En ég held samt að margt gott með gervigreindinni, en við verðum ég frekar jákvæð, ég held að sé hægt að nýta hana, en við þurfum samt að bregðast við. Já, þarna og það verður að læra að nýta hana. Ég var núna málþingi núna bara daginn, fyrir 2 dögum síðan, sem var að tala gervigreindina, höfundarétt og listir, og þar var rithöfundur Halldór og hann var að segja að hann nýtti gervigreindina mjög mikið sem ritstjóri. Leta hann að lesa við kafla og spurja hvernig hefurðu lesið þennan kafla áður eða er þetta of langur kafli, er hann of stuttur og hann var mjög mikið að velta fyrir sér í lokin hvort hann var með svona kreditlista í lokin, svona þakkir og hann bara ætti að setja gervigreindina með í þakkar. Og Halldór Eldjárn, hann var líka að tala hvernig hann væri að nýta gervigreindina í sinni tónlist. Þeir voru mjög jákvæðir sko. Komur óvart, en auðvitað vilja samt að listamenn fá greitt fyrir vinnuna sína og eins og staðan í dag eru risa fyrirtæki þannig út í heimi sem að nýta sér gervigreindina þar sem þau eru að bara stela heilu lögunum. Og gervigreindin fær greitt. En það er verður svolítið leiðilegu sko, ef að listamenn að fá laun til að lifa af og á það bara að vera óendalegt. Hver á að meta sko? Ég veit bara til dæmis í Frakklandi er svolítið flott, þetta er svona svipa á kannski borgaralaun hugmyndin. Þegar þú ert búin að vera listamaður í eitthvað ákveðna ár, búin kannski að gefa út 3-4 bækur sem að hafa svona sleið kannski í gegn. Við erum að svona tala og búin að fá ákveðna viðurkenningu í samfélaginu fyrir þína list. Þá getur þú sótt eitthvað svona laun sem eru bara svona lágmarkslaun. Og það er ekkert kvaðir, þú mátt alveg vinna aðra vinnu með. Og þú getur fengið þetta með og ert að starfa sem listamaður. Ég held að við þyrftum að skoða eitthvað svona og þetta er líka í Hollandi, þú heyrtum þetta. Og þetta er eitthvað sem ég held að við ættum að opna fyrir og skoða. Kannski útsendar einhvers flokks að hlusta á okkur núna? Já, við höfum ekkert verið hrætt við að sko leggja mat á það hvort að listamenn hafi öðlast viðurkenningu eða ekki og einhver þarf að leggja þetta mat og það mat þarf að vera sem mest óháð öllum pólitískum flokkum og kenningum en það er alveg hægt að leggja þetta mat þó að þetta sé aldrei alveg óeigandi en það er alveg þess virði að gera það. Við gerum það í dag með listamannalaununum. Já, við gerum það, já, en sko við gerum það ekki með nú markvissum hætti og við gerum það ekki þannig að fólk geti verið óhrætt lífsafkomu sinni eins og varst að lýsa á það. En svo reyndar með rithöfundar, mér finnst sko að rithöfundar megi alveg stundum bara fara út á vinnumarkaðin í smá tíma og koma aftur og fara að skrifa því að ég bara ætla að fá einhverja innsýn í samfélaginu. Það eru alveg svolítið lokaður alltaf heimaður á starfslaunum, bara hvernig samfélagi fungerar. Já, er ekki flestir að vinna eitthvað með listinni? Ég þekki eiginlega. Ég er að segja allt reytundur, þú veist að fara út í bara ólík svið og náður í hérna sín. Eða þú veist og alls konar, ekki bara vera heima að taka einhver þýðingaverkefni eða eitthvað. Nei, einmitt. Algjörlega. Það var maður hjá Nóbels. Nú erum við að leipa rannsóknarblöðum að Helgi Seljan og Aðalsteinn Hjartarson sitja setna eftir augnablik. En ég þakka ykkur, Hörður, Guðmundur Andri, Auður og Jónas Líf. Já, takk fyrir mig. Og ykkur fyrir að hlusta á okkur. Sæla sinni. Takk fyrir mig. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Nú, við ræddum spillingu hér við rauðaborðið í vikunni og veitir nú ekki af kunna sumir að segja. Guðrún Jónsen, hagfræðingur, Jón Þórisson, fyrrum aðstofamaður Evu Sjóli, ég sem höfundur spillingarsögunar besti vinur Aðal, skadasaga spillingar á Íslandi og Auður Önnu Magnúsdóttir, framkvæmdastýra Kvenréttindafélags Íslands.
Við komum saman hér við þetta rauða borð undir stjórn Oddnýjar Ævarsdóttur og fórum yfir spillinguna. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið í sæl aftur, velkomin að rauðaborðinu, við höldum hérna áfram með svona alveg þungavíktar samræðu að því að við erum nú ekki bara á leiðinni kosningar, heldur líka svona ýmislegt sem kemur upp á hverju degi og við þurfum kannski svolítið að staldra við og átt okkur svona á því hvað við erum að ræða því umræðan fer fram úr sér og fram úr okkur og ég komin þetta með eiginlega 4 svona sérfræðinga hver á sínu sviði en eiga sameiginlegt að geta rætt þetta fyrirbæri sem er spilling og kannski spillingarvarnir líka, við ætlum aðeins að pæli því hvað getum við eiginlega svona krafið jafnvel pólitíkusuna að setja oddin í einhvers konar spillingavörnum og þetta ræðum það hvort það þörf á því á Íslandi og til okkar eru komin Guðrún Jónsson. Það Jónsson? Já, fyrir ekki. Guðrún Jónsson, hagfræðingur og deildarforseti viðskiptadeildar Háskólans á Bifröst og Jón Þórisson, arkitekt og fyrrverandi aðstofamaður Evu Jolie sem svolítið mikilvægur starfstitill akkurat í þessu samhengi og Auður Önnu Magnúsdóttir, framkvæmdastýra Kvenréttindafélags Íslands, Björn Þorláksson, blaðamaður og rithöfundur, þáttagerðarmaður hérna á Samstöðinni og höfundur bókarinnar Besti vinur Aðal. Og við ætlum svona kannski mér langaði bara að byrja aðeins á því að spyrja ykkur svona í ljósi nýliðina atburða og umræðina sem hefur skapast þá núna á Íslandi. Þá ég að vísa í þessar upptökur á samtali einhvers njósnara við son Jóns Gunnarssonar. Hvað finnst ykkur svona þetta í ljósi? Finnst ykkur orðið spilling blikka eða hvað? Já, ég held að það sé erfitt að afgreiða þetta mál sem eins og reyndir að gera í fjölmiðlum sem bara einhverja sjóræningja aðgerð. Það sem umgjörðin eiginlega aðalmálið, það að þetta fyrirtæki, ég ætla ekki að fara að mæla þessu fyrirtæki bót með neinum hætti. Það dregin upp mjög svört mynd af því og öllu í kringu þetta og gert lítið úr því sem fram kemur í þessum upptökum. Og svo sér maður hvernig fjölmiðlarnir spila. Jón Gunnarsson kemur á sokkalistunum í viðtal hjá RÚV heima í stofu hjá sér og ávarpar fréttamann með nafni oftar en einu sinni í viðtalinu og þetta svona allt til þess að gera þetta svona persónulegt og lítið og krótlegt og það bara hann og sonurinn heima í stofu og það ekkert fjallað og RÚV náttúrulega sagði ekki mjög mikið sjálfa afhjúpunina. Heldur dróður upp mynd af þessu fyrirtæki sem að vísu ekki fallegt. En mér finnst þetta að vera allt saman og því að svo þetta að bera þetta saman við Þórð Snæ og mál hans sem að ég veit nú ekki mikið en ég sé bara hvað réttlætið fer blíðum höndum menn og þar bara þú veist, opnaða sveitir konar á vettvangum leið og hann á að segja af sér og það ekki nóg að segja afsakið og eiginlega ekkert annað en bara dauðið sem að liggur fyrir og yfirfærir merkingu. En Jón eins og fyrirgeð og hann ætlar að halda áfram í ráðuneytinu og já. Já, mér langaði mitt að ræða ekki þetta mál eil í sjálfu sér, endilega við tökum, en einmitt þú ert að lýsa þessu svona eins og þetta sé pínu dæmigert. Þetta svolítið svona dæmigerð flétta eða uppstilling. Ert þú vanur að horfa fréttir með þessum hætti? Horfir á það svona sem eins og dæmigerð leikrit? Ég horfa alltaf á fréttar og pæli hvað verið að fela
ekki hvað verið að segja mér heldur af hverju þessi frétt núna, verið að draga athygli mína frá einhverju sem skiptir sannlega meira máli heldur en það sem verið að fjalla og mér finnst voðalega mikið í fjölmiðlum svona leikrit í gangi og fréttinnar eru náttúrulega bara svo ómerkilegar, illa unnar og tímaskortur og alls konar ástæður fyrir því en ég mann til að með settir í Magma-málinu þá sagði lögfræðingur sem var einn af skýrslugerðarmönnum Magma-málið sagði þetta svo skýrsla sem að kynna í fjölmiðlum ekki skýrslan sem ég skrifaði. Nei. Og þá skýrslan birt og með fréttatilkynningu og umfjöllunin fer að stað leið á grundvelli fréttatilkynningarinnar. Það enginn búin að lesa skýrsluna. Og niðurstaðan verður sem sagt stjórnvaldinu í hag verður það stjórnvaldi sem býr til fréttatilkynninguna og fjölmiðlar taka hana upp og éta hráa og servera síðan ofan í okkur. Og mér finnst þetta að vera yfirleitt bara mynstri hérna. Umræðin stýrt. En þarna, við kynntumst nú einmitt í þessu máli, þetta var þegar að HS Orka var seld, skúffufyrirtæki og þarna kom Eva Jolie sem hvernig má nú titla hana, var hún ekki svona eitt þekktasti rannsóknardómari í Frakklandi, má segja. Og affjúpaði stór spillingamál í Frakklandi. Og kom hérna til lands eftir hrun til þess að svona veita, það ekki ráðgjöf? Jú. Og lesa í einmitt alls konar svona ferli og framsetningu og skoða Já, þetta. Hún var ráðgefandi við hvernig þetta setja upp þessa rannsókn og var náttúrulega mjög mikilvæg í því að hvetja stjórnvöld til að setja peninga í þessa rannsókn og þegar hún kom hérna þá var sýslumaðurinn Akranesi í tómu skrifstofuhúsnæði niðri í Borgartúni og ekkert til gagns þar til þess að byrja þessa rannsókn. En það gerðist síðan á einhverju mánuðum eftir að Eva kom hérna og hún dró upp svona fyrsta layoutið fyrir embætti sérstaks saksóknara og hvað þyrfti til þess að gera þessa rannsókn. Þegar hún skoðaði einmitt þetta ferli sölu hitaveitu Suðurnesja og HS Orku þá man ég að hún sagði bara hún sagði ýmislegt en hún sagði þetta manni virðist þetta bara vera í fljótu bara glæpamál og sem að þyrfti að rannsaka eiginlega bara sem slíkt. Já. En alltaf sú rannsókn fór ekki fram og þetta fekk litla athygli einmitt eiginlega sem slíkt. Það var svona talað að þetta væri heldur neikvætt því að þarna væri bara jákvæð erlend fjárfesting og verið að bjarga Íslandi frá hruni og svo leið sko. En þarna byrjar þetta á Íslandi það ekki, þessi svona umræð spillingu, byrjar hún ekki með rannsóknarskýrslunni og eftir hrunið? Jú, ég held að sko við höfum verið svolítið sofandi fram á þeim tíma, þetta var svona root awakening ef maður má sletta svolítið hérna á rauðaborðinu. En ég held að það sé gott sko fyrir fólk að hugsa svolítið kerfisbundið fyrirbærið spillingu. Og bendi bara fólki á að skoða til dæmis heimasíðu Transparency International sem er alheim samtök sem að hafa það markmiði sínu að eyða spillingu og auka traust almennings á stjórnstofnunum og slíkt. En sko spilling misbeiting á opinberu valdi í eigin þá eða til persónulegs ávinnings og hann getur náttúrulega tengst á ávinning fyrir hönd þriðja aðila sem að er þá þér tengdur eða þú með einhverjum hætti hagnast á. Og spillingin hún þrífst helst þar sem að eftirlit lítið, báborið ekki neitt. Og líka það sem að ákvörðunartaka óljós og svona fyrirsjáanleiki lítill og aðkoma og áhrif almennings lítill. En sko spillingum má alveg fyrirbyggja og það allskyns og sumt þetta bara ólöglegt. Það má ekki múta opinberum starfsmanni. Og við þurfum kannski að íhuga það hvort okkar svona framkvæmda vald með nægileg úrræði í kringum spiltathæfi. Það var komið upp á svona uppljóstrunni það sem að maður velti fyrir sig sko, hvað svo, hver eru ferðlarnir hérna? Já. Á ekki framfylgja lögunum. Til hvers eru þau þá?
og það gerir þá verkum að ef okkar valdhafar fari ekki að lögunum, nú hvers vegna skildu við gera það þá? Og þá kemur aftur spurningin sko, hvers vegna svona mikilvægt að koma í veg fyrir spillingu og halda úti spillingavörnum og reyna að fylgja lögum. Það í rauninni út frá svona eins og að því ég hagfræðingur og hugsa alltaf meira mikið sko lífskjör fólks og hvernig hægt að skapa verðmæti og virði og bæta lífskjör, það nú eiginlega, já, það svona í forgrunni fyrir hjá mér allavega og það einfaldlega það að spilling hún eykur fátækt í heiminum og rænir fólki sem hefur afl til athafna tækifærum til þess að búa til virði fyrir aðra og endur raðar rauninni virðið og skapar ójöfnuð sem að aftur skapar sko aftur skapar hennar frjóa jarðveg fyrir sko óhefli, hvað ég segja, það er svona sko félagsleg samheldni rofnar. Og þar með náttúrulega getur meiri spilling grasserað kannski. Já, akkurat. Þannig að við erum jú bara menn og við erum dýr og við fylgjum ákveðnum hvötum, við erum líka frumstæð, við erum líka siðuð og siðmentuð og allt þetta. Og þróun ríkja kemur svolítið fram í því hvernig the rule of law hvort að það það sem við getum sagt sko, já, ég get nú ekki íslenska þetta en hlustendur þekkja þetta örugglega, það sko rule of law og svo rule by law, það að segja að haldhafarnir beiti lögunum til þess að ná sínu fram og gerir þar alveg sko í rauninni spilt athæfi löglegt. Og þetta allt saman sko bara viðfangsefni sem við þurfum alltaf að vera að kljást við því þetta fylgir bara manninum og við reynum að koma ára okkur vel fyrir borð sko. Já, en hvernig getum við þá þegar þú ert að segja þetta allir lýsir bara svona grunn einkennum spillingar þá að beita lögunum í eigin þá jafnvel mútur ef að manni fyndist til dæmis þetta dæmi sem að ég var að nefna hérna á Íslandi fyrir bara 2 dögum eða ef manni fyndist það vera svona bera merki spillingar sem almennu borgari hvað gæti maður já, þú náttúrulega ekki lögfræðingur en hagfræðingur en hvað gæti maður þá gert svona til þess að hver, eins og þú segir, hver á þá að rannsaka það eða hvernig einhvern veginn ferðað í rannsóknarferli? Já, það sko, ég get eiginlega ekki svara því sko, því að mér sýnist að vanti upp á resursa hjá hinu opinbera til þess að taka þetta fyrir svona spillingamál og það til mikils að vinna í rauninni til að setja þetta upp og ég held að sko styrkur stofnana, það í rauninni svarið við þessu að það sé ekki eitthvað sko ákvarðanir séu teknar í myrkrinu og það séu mann á milli, heldur eru í einhverjum ferlum og sko ákvarðanir séu sko já, fyrirfram ákvarðanir ferlar sem að almenningur skilur og stjórnsýslan í rauninni svolítið bæði gagnsæ og vel læs eða lesanleg. En ekki líka sko, það sem mér hefur sýnst vanta í okkar, eða mjög veikt í okkar samfélagi, það siðferði. Tilfinningin fyrir því hvað siðlegt hvernig siðlegt að haga sér. Hérna í gamla daga þá var sko talið svona gott að vera vandur að virðingu sinni en núna kemst fólk upp með alls konar hluti sem að hérna, stjórnmálmenn til dæmis hérna eru í vafasamum viðskiptum í útlöndum og hérna nafnið að finnast í legum listum af klámsíðum og ég þið tekki þessi dæmi. En það gerist ekki neitt. Nei. Það engin einhvern veginn, já, menn bara hrista þetta af sér og segja þetta og hún bara í gamni gert og svo bara mæta þeir næsta dag og hressar og kátur halda áfram og enginn segir neitt. Og jáfnvel svona, kannski hefur á tilfinningunni á Íslandi þykir það bara jáfnvel svona ákveðið kallmannlegt að láta ekki bilbóða sér finna og með allir, ég sá, held ég fréttum í morgun að Marie Le Pen í Frakklandi, það eru krafa að hún segja af sér vegna einhver svona fjármála fjármála óreiðu einhvers konar og svona háværar kröfur þannig að maður finnst þess svo víða í Evrópu allavega og Norðurlöndunum þá sé allavega kannski sterkara þessi almanna rómur sem að krefst afsagnar ef farið út fyrir þennan siðferðislega ramma.
En ég meina við náttúrulega eigum nóg að dæmanum hér. Við tekum ferið yfir bara framboðslistan eins og það líti út í dag með Bjarnar Ben og Sigmund Davíð, Þorgerði Katrínu og fleiri. Þetta allt saman hrunverjar sem að síðan hafa verið gripnir með höndina í smákökubóksinu síðar, oftar en einu sinni og tvisvar sumir. En ef almenningur sér ekki hvað að því að svo koma kosningar og þá kemur fólk bara fram í fjölmiðlum eins og það sé með algjörlega reyna áru og enga forsögu neinstaðar. Það líka vegna þess að fjölmiðlafólkið spyr ekki réttu spurningana. Já. Og það ég mætti þá kannski aðeins koma inn í það sem þið hafa verið að segja að þetta er svo gríðarlega stór málaflokkur, spillingin og það er svo hressandi að við getum rætt spillingu núna eins og við erum að gera við þetta rauða borð. Muniði hvernig það var að 2 árum fyrir hrun þá mældu Íslendingar sjálfir minnsta spillingu hjá þeim sjálfum, hjá okkur allra ríkja í heiminum sem við berum okkur sama við. Og ef maður leyfði sér sem blaðamaður að bara færa orðið í tal við einhvern ráðamann, þá var meirinn þótti að það var bara skellt á eða var símtal og maður var sennilega bara rapporteraður, bara hvað að þessu manni. Þetta gerist korteri eftir sennilega gjörspilltustu stjórnmálalegu ákvörðun seinni tíma sem að taka ríkisbankana og einkavæða þá með glæpsamlegum hætti. Svo spilltum og glæpsamlegum hætti að þótt að sé nú ekki nema þú veist, það maður eiginlega bara trúir því ekki í dag að við höfum komist upp með þetta. Skoðiði fjölmiðlun þessa tíma, skoðiði fjölmiðlun dags í dag, veltum fyrir okkur af hverju þú veist að spyrja siðferðið að siðferðið virðist sumpart vera veikara hér en í mörgum öðrum löndum. Í þessari bók, Besti vinur aðal, þá er saga sögð af finnskum prófessor sem kemur til Íslands og honum boðið í mat og hann er búin að skanna Íslands samfélag í 1,5 ára eitthvað svoleiðis og honum boðið í mat þegar hann svona festa rætur og hann fær náttúrulega á sig spurninguna How do you like Iceland? Finnst þér við ekki örugglega alveg æðisleg? Og það sem hann segir fær andliti til þess að detta af húsráðendum. Það sem ég veist áhugaverðast við Ísland hvað Ísland óbúslega spillt og enginn tók eftir því. Enginn vildi taka eftir því, enginn vildi ræða það, þöggunarmúr í kringum þetta og svo framvegis. Hvers vegna það? Vegna þess að tröllin hafa alltaf haft menningarvaldið á sínum snærum. Þau stýra almenningsálitinu að miklu leyti í gegnum fjölmiðlana, í gegnum það andrúm sem í samfélaginu á hverjum tíma. Það engin leiðsögn fyrir almenning að átta sig á því hvað spiltgjörð og hvað ekki spiltgjörð. Þú nefndir mál Jóns Gunnarssonar. Hve margir? Við sáum það í beinni útsendingu að 100.000 Íslendinga sem við bara tökum marka og teljum bara hið mætasta fólk. 1000 Íslendinga voru á Facebook-þræði Jóns Gunnarssonar til í að taka undir að þetta væri persónuleg aðför að hans fjölskyldu og það væri stærsti glæpurinn í þessu máli og sem að bara í rauninni sýnir okkur að þótt við getum staðið fyrir umræðu eins og þessari þá erum við samt ekki komin lengra en svo að fjölmiðlarnir, þú varst að gagnrýna það Jón, hvernig þeir tóka þessum máli. Það full ástæða til að fara að varpa mestri sök á tæknihliðina og mestri athygli á tæknihliðina frekar en inntakmálsins, fréttina sjálfa. Þetta er bara með ólíkindum. Þetta síðasta mál hans Jóns Gunnarssonar, það er svo mikil sönnun þess að þótt að sé frábært að blaðamaður, fréttamaður getur spurt ráðamann þetta spilling sem hefði kannski ekki verið hægt fyrir 20-30 árum þá erum við samt að horfa svo undan hinnu augljósa og þar verður ekki undan skilist að ræða ábyrgð fjölmiðla og ábyrgð þess samfélags sem að heldur úti svo veikri fjölmiðlun að almenningur fær endalaust villandi upplýsingar. Hver besta spillingarvörnin? Hún að sjálfsögðu svo að almenningur rísi upp, almenningur viti hvenær pólitíkus spiltur og hvenær ekki.
Ég held að þar liggir svolítið hundurinn grafin. Ég vil nú segja að það sé meira sko framþróun bara á íslensku samfélaginu að við getum setið hérna og talað spillingu. Ég man þegar við vorum að setja upp Gagnsæi á sínum tíma að það fyrstulega var nú mjög erfitt að fjármagna samtökin og fólk einhvern veginn bara vissi ekki hvað spilling var, bara hreinlega. Við rugluðum því svolítið saman, það er bara allir að bjarga fjölskyldu businessnum einhvern veginn og hvora öðru og vinna í samvinnu við að lifa af og svona sko. Er þetta ekki svolítið peningar í brúnum umslögum? Jú, akkurat smættar niður og bara hefur ekki upplýsingu þetta og þá spyrir maður sig sko hvers vegna. Það er náttúrulega þá skólakerfi sem ekki að standa sig. Og það eru þetta fjölmiðlarnir eru sko náttúrulega helsta spillingavörni. Sko, frjálsir fjölmiðlar og frjálsir sko, rannsóknarblaðamennska, það eru þeir sem að í rauninni geta flett ofan á spillingu, þannig að hún er öll falin auðvitað. En svo þarf, sko, þeir gera það ekki einir. Og hvernig fór fyrir rannsóknarblaðamennskunni, hvernig var talað hana í byrjun þessara viku? Jú, já. Þetta er alltaf og hötuð. Já, og það átt að setja það í fangelsi og þarna voru öflin, þau voru strax og sterk og frétta römmunin, fyrirsagnar og allt. Þetta sneri allt strax á haus. Ég held reyndar að íslenskur almenningur sé einmitt farin að læra þetta. Fólk býður bara, telur bara niður, já, hvenær kemur maskinan hérna og ræðist á blaðamanninn og hver, sko, og fer inn í aðferðina og í staðins að tala einmitt inntakið. Við erum meðvituð fórum með, hvað segir þú Auður, hvernig horfir þetta við þér núna, þetta mál? Sko, ég held að þetta, sko, það er eitthvað sem vantar í þessa sögu þetta blessaða ísraelska njósnafyrirtæki því að það sem að kemur hann í ljós er eitthvað sem að við vitum öll að Jón Gunnarsson vill koma á hvalveiðum, við vitum öll að hann var settur í matvælaráðuneyti til þess að veita hvalveiði leyfi. Það er hann að tala við sonans, það eru upplýsingar sem að koma hann fram eru hearsay, það er einhver sem segir eitthvað, það er ekkert af þessu sem getur sko haldið fyrir dómstólum eða neitt svoleiðis. Þannig að sko ég hef áhyggjur af því að þetta sé bara svona smokescreen eins og þið voruð í raun kannski að segja að draga athyglina frá raunverulegum málefnum og kosningabartunni af því að flokkarnir er ekki tilbúinu með neitt. Þeir eru ekki tilbúinu til þess að ræða málin. Hvað ætlum við að gera í menntamálum? Er einhver að tala um umhverfismál? Er þetta ekki stærsta ógnin sem við stöndum frammi fyrir og það er allir blanko. Þannig ég held að þetta sé mjög mikið svona, já, hoppum á þennan vagn og tölum eitthvað svona pínulítið. Það tala þá að fjölmiðlarnir hoppa á þennan vagn eða stjórnmála, við bara öll. Þetta er svona stemning. Það er alls konar, sko, ég get komið 1000 samsæriskenningar. Mér finnst bara innihaldið í þessu vera ofrýrt með að við efforti sem virðist hafa verið sett í þetta. Sko, fyrrverandi hvað heitir þetta, Mossad sko, hættulegasta fólkurugli í heimi er að elta einhvern fasteignasal á Íslandi. Þetta bara, þetta gengur ekki upp. Það er eitthvað sem vantar í þessu sögu. Annarkvort hafa þeir verið að reyna að komast að einhverju öðru og þeir hafa ekki náði. Það var hringt í mig í gær og ég var spurt hvort að mér hefði verið boðnar þessu upplýsingar. Ég bara nei, og af hverju ætti ég velja að kaupa þér? Ég veit vel að Jón Gunnarsson ætlar sér að koma hvalveiðum og ég veit vel að hann er settur inn í matvælaráðuneyti til þess að gera það. En það skiptir máli hvort það eru hrossakaup og hvort það eru víla og dílaðandi borðið. Trúverðuleiki heimildir er nefnilega mikil. Við sem höfum séð myndbandið sem að stöðtöð sýndi í gærkvöld. Ég er ekki að segja það, þetta sé ekki sko trúverðugt. Ég er bara að segja að effortið, skilur, þetta er risa operation. Og upplýsingarnar eitthvað sem við vitum að það er rétt, við vissu allir til hvers þessi leikur var gerður. Er það? Nei, við vitum það ekki. Við vitum það nefnilega alls ekki, en getum við please fara að tala um málefni og eitthvað sem skiptir máli. Þú veist, Sjálfstæðisflokkurinn er mjög spiltur og það sýnir sig bara, þú veist, hvernig Áslaugu Arna til dæmis bregst við, reynir að benda á Guðmund Inga sem að ég hef nú töluvert mikið gagnrýnt, en reynir að benda á þegar hann kemur inn í umhverfisráðuneytið að það sé hann að verja sína hagsmuni samanborið við það hvernig Jón Gunnarsson er að verja sína hagsmuni. Þetta bara sýnir að meira sér ráðherra Sjálfstæðisflokksins, Áslaugu Arna, hún gerir sér ekki grein fyrir mununum á því að berjast fyrir almannahagsmunum og náttúruvernd
og fjárhagslegum hagsmunum vina sinna. Þetta er bara svo alvarlegt. En þú ert náttúrulega fyrirverandi formaður Landverndar. Nei, framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri, já. Þannig að þú þekkir svolítið svona, ég veit ekki, þú þekkir svona þessar sögur sem eru svolítið bak við tjöldin, það ekki? Á bak við ýmsar ákvarðan sem eru teknar eða ekki teknar. Það ekki? Þú kynnist því í þínu starfi. Þannig að þú ert kannski svolítið vön að horfa á svona fréttir og að þú segir það áttu þessi allir á því. Ég er ekkert vissum einmitt allir hafa áttu sig á því. Nei, ok. En svona þannig, þú sér strax að það er einhver leikflétta þarna og þú sér strax að eða svona þú hugsa með þér að þetta dæmi með upptökun og njósnarana, þetta er hluta einhverju stærra máli. Ég bara segja að okkur vantar einhverju upplýsingar þetta. Það er eitthvað sem að lyktar að það skýtar En á það ekki við þetta máli í heilsinni sem sagt hvalveiðarnar. Þannig að þetta er ótrúlegt að það skulle vera það er engir þjóðhagslegir hagsmunir í húfi. Nei, svona fyrir það er engir, fyrir fyrirtækið er þetta tapútgerð og það er, þú veist, það er svo skrítið að þetta skulle halda áfram að vera svona mikið mál fyrir Sjálfstæðisflokkinn og þennan eina mann þarna sem er sendur sem hluti af sendinefnd Íslands til að vera á ráðstefnum alþjóða hvalveiðiráðsins og svo. Þetta er allt svo undarlegt að kannski mögulega að reyna að setja hvalveiðar á dagskrá sem eitthvað kosningamál af því að það er svona rosalega divætir en er ekki menntamál, umhverfismál, þessi stóru málaflokkar sem við þurfum að takast á. Ég er fullkomlega á móti hvalveiðum og til að ég banna þeir. En mér finnst það ekki vera risastór kostningamáli. Enginn að tala nýja stjórnarskrá. En ég held að þetta er alveg rétt sem að þú veist að segja með að flokkarnir hafa ekkert fram að færa. Nei. Og maður sér í Þorgerði Katrínu í sjónvarpinu daginn leggja fram alveg nýja og ferska hugmynd. Sala ríkiseigna og einkavæðing. Það var eins og það var alveg bara, þú veist, eitthvað sem hún var að bara komast að væri sniðugt að gera. Og svo er borin fram svona mál eins og heilbrigðismál, geðheilbrigðismál. Hvernig geta geðheilbrigðismál verið kosningamál? Og ég meina, kosningamál eru stóru mál, það eru skattarnir, hvernig eru umgöngustu auðlindirnar, hvernig er skipting auðsins í samfélaginu, hvar finnum við peninga til þess að reka sameiginlega sjóði eins og til dæmis hvernig finnum við peninga til heilbrigðismála, en við erum ekki að tala geðheilbrigðismál í kosningabortu. En það er náttúrulega allt, kannski þú ert að lýsa að þetta tekið úr samhengi og það er kannski það sem þú ert að líka segja að í staðin fyrir að þessi uppákoma er tekin eins og bara eiginlega dæmisaga okkar stjórnsýslu sem væri þá hægt að leggja út af og gera að kosningarefni. Það er að segja vilju við kjósa flokka sem sagt eru ítrekkað bendlaðir við og svarið já en í staðin förum við ofan í eitthvað smáa letribítu hvað er með þennan ísraelska njósnar eitthvað svona, þú ert að menna það er þessi afvegaleiðing á umræðinu, svo kemur þarna smjörklípu afvegaleiðingin á Þórði Snæ og svona og við erum bara einhvern veginn alltaf komin dálítið langt, þess nefnir við þurfum við að halda okkur við eflið þetta í dag og pæla hans í því þessi spilling á Íslandi sem við gerum ráð fyrir að sé, það er spilling við þurfum aðeins að spyrja aftur hvað er spilling, bara svona rifið það aftur upp og hvernig byrtist hún og hvað getum við gert hvernig getum við einhvern veginn sem almenningur þá, sem gert kröfu á fjölmiðla og gert kröfu á stjórnmálafólk að upplýsa okkur þú veist, eins og þú nefnir gegnsæi mamma nú eftir þetta var bara mjög svona var sett, þetta var mjög mikið notað orð eftir hrun og eftir rannsóknarskýrsluna Það er ekki fyrsta skipti svo bara núna það er ekki eins og við séum ég held að við upplifum ekki að verkferðlar séu mjög gagnsæir það hefur allavega ekki við höfum ekki haldið til streitu held ég að fá vitneskju hvernig kaupin gerast á eyrinni En máli er þetta snýst ekki alltaf bara kaupin og einhver einstök mál þetta er stemning og það er búin til stemning, það er búið til stemningu í okkar samfélagi sem er þannig að það veit enginn hvort hann er að koma eða fara. Það veit enginn almennilega hvað er löglegt eða hvað er ólöglegt. Ég var að lesa til dæmis hvernig Íslandsbankaskýrslan var römmuð inn, hvað var skoðað og hvað ekki. Og það myndi mig á Móniku Lewinsky og Bill Clinton
hann gæti haldið fram í fjölmiðlum að hann hefði ekki átt mög við Móniku Lewinsky en þess að hann hvernig var þetta átti í kynferðislegu sambandi af því að samkvæmt hans skilgreiningu þá voru munnmög ekki kynferðislegt samband og á Íslandi til dæmis þessi skýrsla Íslandsbanka hún römmuð þannig inn að það kemur eiginlega ekkert ólöglegt í ljós, þetta bara óhöndurlega gert og einhvern veginn, þetta verður svona móð og það endalaust móð í íslensku samfélagi þannig að það veit aldrei neitt almennilega hvað má ekki, hvað góð vinnubrögð. Já, ég held að þú sért að lýsa þarna sko í rauninu spillingu í skilningunni brot og almennu trausti. Já, sem góð skilning sem mjög góð skilning, það bara ein birtingamyndanum sko, því að sko, og gagnsæja á ferla og svo framvegis við almenningur þurfum að geta reitt okkur á að upplýsingar sem koma frá opinberum aðilum sem vinna fyrir okkur séu skýr og við getum reitt okkur á þær og skiljum þær vel og svo kemur einhver og fer bara alveg gegn þessum ferlum og brýtur þar að leiðandi niður traustið og þá getum við ekki sko í rauninni haldið út í viðskiptum eða samskiptum með sama hvað ég segja, með sömu forsendu. Þetta er sko þegar traustið er rofið, sko í hverju einu samfélagi er mjög mikilvægt að það sé svona aftur að sletta healthy dose of mistrust. Það er að segja, það er að vera sko heilbrigð vantraust. En ef að vantraust er mjög mikið, þá bara missum við svolítið framtakssemi og við getum ekki þá bara, förum við honi í skilina og látum öðrum eftir og þá komast aðilar að sem bara fanga ríkisvaldið og bara taka það af okkur. Og lýðræði, þetta er allt saman tengt lýðræðinu líka. Að lýðræði er náttúrulega kannski svona tiltölulega nýtt fyrirbæri, þannig séð. Og við erum ekki sko í sögun ef við skoðum hana þá hefur náttúrulega verið að sveiflast á milli alræðis einstakra sko leiðtoga og svo lýðræði og eitthvað þarna á milli en sko til þess að lýðræðið sko viðgangist þá verðum við auðvitað að hafa upplýsingar og geta treyst þeim og fá það frá aðilum sem eiga ekki hagsmuna að gæta. Og þess vegna eru fjölmiðlarnir svo mikilvægir og krafa almennings á auðvitað vera. Fjölmiðlarnir mikilvægir, já, en hver staða þeirra? Við erum með Morgunblaðið, það er eitt dagblað. Sem fær mestu ríkisstyrkina. Sem fær mestu ríkisstyrkina og þar hver er ritstjóri Morgunblaðsins? Akkurat. Hver er saga hans í forntíð okkar? Hver er trúverðuleiki Morgunblaðsins? Og hver fjármagnar þetta? Hvað höfum við séð hjá fréttastofu Ríkisútvarpsins í seinni tíð? Bara mikla veikingu, miklu minna sjálfstæði. Ég vann sjálfur á Ríkisútvarpinu í mörg ár. Ég get borið saman tíman að tvenna. Hvað var Fréttablaðið? Já, það er farið. Það er bara horfið. Já, hvað er orðið alla litlu miðlana? Þeir eru bara meira minna horfnir. Það Stuttsinni tók viðtal við mann sem ritstýrir fjölmiðli. Hann undanskilur algjörlega aðhalds- og eftirlitshlutverkið, hið svokallaða varðhundshlutverk. Eina leið hans til þess að gefa út fjölmiðlinn er að halda sig bara við svokallað samfélagssmiðshlutverk. Þar sem þú reynir að hampa því sem er fyrir hendi í samfélaginu, þú reynir að búa til samlöðun hjá þeim sem búa í viðkomandi upptökusvæði og sem sagt það er engin gagnrýni. Og sko mikilvægt og mér finnst að við séum jákvæð og bústuð og trúum því að við getum smíðað eitthvað stórkostlegt út úr íslensku samfélagi, þá verði ég að segja það að mér finnst við ekki vera ávarpa sem skildi hvað staðan er alvarleg hérna á Íslandi. Mér finnst málið hans Jóns Gunnarssonar, mér finnst að sýna hvað við erum langveik og lasin þjóð. Í fyrsta lagi að okkur hafi bara fundist í lagi að Bjarni skildi lempa hann sem var á leiðin yfir í miðflokkin eftir að hann tapaði prófkjöri með því að taka peninga ríkisins, peningana mína, skattpeningana sem ég greiði og búið til jobb fyrir Jón. Það er ekki í lagi. Það er spilling. En er ekki það er spilling. Ég vil segja. Má ég halda áfram? Það er spilling. Síðan fáum við að vita verkefnin hver þau eru á sama tíma og starfstjórn á að vera umboðslaus. Hún á ekki að fara út í neitt svona. Og horfðu þið á Fréttastöð 2 í gærkvöld.
Sáu þið trúverðuleika þessara heimildar? Þá bara birtist hún manni þannig að öll fréttin færi nýtt vægi þegar maður sér myndbandsupptökuna. Og við ég segi langveik og lasin og eitthvað skrítin þjóð. Við hefðum náttúrulega átt að mótmæla fyrir nokkrum vikum leið og við vissum að það ætti bara að taka Jón vegna hans tenginga og fyrri starfa og hann ætti að verða bara einhver playerinn í ráðuneytinu. Þá hefðum við átt að byrja á því að mótmæla. Við höfum átt að fara bara niður á Austurvöll og byrja að mótmæla. Jafnvel núna eftir allt sem á undan gengið, þá látum við eins og ekkert sé að gerast. Ég má aðeins bara koma inn á þetta því ég tala nú bara almennt ég ekki kannski endilega að tala þetta eina mál. Fyrir þetta, ég veit ekki hvaðan þetta kemur hver réði þennan aðila og í hvað tilgangi, ég hef ekki hugmynd það bara heimildin RÚV um það og það getur verið að trausta RÚV hefur orðið fyrir ágjöf núna undanfarið en það sem er mikilvægt að muna að það hvernig er fylgið við Sjálfstæðisflokkinn hvernig hefur það þróast það skiptir ekki alltaf máli hvar maður stattur, heldur hvert stefnir maður. Og núna stefnir það í að þeir sem að hafa raðast inn í Sjálfstæðisflokkinn, að þeir eru að missa valdið. Það er svolítið þannig. Jú. Þannig að ég held að það sé bara athyglisverð þróun og við erum klárlega að fara í rétta átt. En hins vegar mjög gott dæmi að fá að sjá þessa veikleika og bregðast við því og gera kröfu það að nýkjörnir valdhafar bæði varðandi ferla þegar að koma upp spillingamál, setja peninga í lögregluna, að við fylgjum hér eftir lögunum, þau séu ekki bara óskalisti á blaði og fara eftir þeim þegar það hendar og í rauninni að bæta svolítið menninguna því að við þurfum svolítið á því að halda, það nú bara þannig. En við kannski bara það eins og Björn að segja, við kannski bregðum, við getum nefnt alveg nokkur, getum við ekki nefnt nokkur svona alvarleg örgulega 1000 bara á síðustu misserum það þessi svona samdauna síki sem að við þjáumst orðið af því að þetta gerst svo oft við gerum einhverja kröfur og svo bara allt svikið. Við erum búin að bíða hérna eftir því að Alþingi hið minnst að taki fyrir tillögu stjórnlagaþings nýja stjórnarskrá og þau ekki einu sinni færum að leggja það fyrir og greiða atkvæði og segja nei við viljum þetta ekki þegar að þjóðin búin að segja eitthvað og Alþingi segir, nei við ætlum að hafa vit fyrir ykkur, þá náttúrulega orðið rosalega mikið rof og það endalaust dæmi bara eins og loforðið þjóðaratkvæðagreiðslu hvort ætti að slíta aðildarviðræðum eða hefði þar aftur við ESB, þetta endalaust dæmi. En mér langar að segja frá í umhverfismálunum að þá til sáttmáli sem heitir Árósasáttmálinn og samkvæmt honum að þá bara búið að viðurkenna að stjórnvöld eru vanhæf að standast áhlaup fjársterkra aðila og þeirra sem að vilja framkvæma rosalega mikið og eyðileggja náttúruna. Bara allan heim það ekki? Bara allan heim, þetta alþjóðlegur sáttmáli. Þess vegna samkvæmt þessum sáttmála almenningi gefið rosalega mikið vald. Við höfum rétt til þess að fá upplýsingar og þar verður að vera réttar. Við höfum rétt á því að taka þátt í ákvarðanatökunni. Ekki bara segja okkar álit, heldur að taka þátt í raunverulega ákvarðanatöku og svo verðum við að hafa rétt til þess að leita réttar okkar. Og þetta alþjóðlegur sáttmáli sem að Ísland hefur þverbrotið og þetta í raun sáttmáli sem ætti að vera öll mál og maður má náttúrulega segja að öll mál séu umhverfismál en þarna hlutverk almennings algjörlega skilgreint sem þetta 15 En hvernig eru takmarkanir á þessum? Mér minnir að ég held að við höfum verið að reyna í Magma-málinu að gerast aðilar máls en við vorum það ekki að því að við byggum ekki rétti sveitafélagi eða ég man ekki hver takmarkunin var. Já, það eitt sem að, en þetta örugglega of leiðilegt fyrir fólk sem að hlusta hérna. Nei, þetta bara skemmtilegt. En þetta eitthvað sem að við vorum alltaf að reyna hjá Landvernd að það var að fá dómstóla á Íslandi til að skilgreina til dæmis náttúruverndarsamtök sem aðila máls. Því við gátum aldrei farið í dómsmál af því okkur var alltaf vísa frá. Og þetta ekki í samræmi við Árósasáttmálinn sjálfan. Hins vegar aðildarríkjunum svolítið rými gefið. Það þýðir hins vegar ekki að íslensk stjórnvöld get ekki sagt vá, þeir eru svo mikilvægir almannahagsmuna verðir þið eigið að hafa aðild. En í staðinn velja íslenski dómstólar og íslensk stjórnvöld að segja nei, þið eru svo hættuleg. Við skulum útiloka ykkur þannig að þið komist ekki einu sinni fyrir dómstóla.
En við náttúrulega búum í samfélagi þar sem að stjórnmálastéttin og þeir sem eiga samfélagið, fyrirtækin ráða öllu í orkunni, í útgerðinni, í túrismannum. Þetta er bara fólk sem er saman í klíku. Já, en þá kemur vernd uppljóstrarana eða þeirra rannsóknarblaða fólk sem að rannsaka svona mál og fær jafnvel upplýsingar frá einstaklingum sem að eru ekki það er þessi sko, þú ert að tala um það hérna, ekki, þessi vörn þeirra sem að einmitt, sko, það er eitt af þessum mikilvægu spillingavörnum að hafa sko, skilgreint í lögum að hvað er uppljóstrun, í hverju felst hún og hvernig er sko í rauninni að þú getur ekki farið gegn þeim sem að upplýsa um brotalögum og þessi hvati til þess. Bandaríkjamenn hafa farið þá leið að sko og heita bara beinhörðum peningum og verja uppljóstrarinn í rauninni, jafnvel þó þessi ólöglegt að fara gegn uppljóstrara og segja upp vinnu eða jaðarsetjan eða slíkt. Þá gera bandaríkjamenn sér eða gerðu sérstaklega, ég veit ekki hvernig þetta verður með undir nýjum valdhafa, en þeir setja upp sitt kerfi þannig að uppljóstrarinn er varinn með fjárhagslega. En það er líka svolítið hættulegt. Vegna þess að menn geta séð sér leik á borðið og ég vil reynda ná hefndum fram í gegnum uppljóstrun eða segja frá einhverjum svona persónlegum erjum og það gerðist nú bara þegar Madoff til dæmis var hérna, komst upp um svikamilli kringum Madoff sem var fjármála jöfur í New York borg að aðili sem að eftirlitið að það bara treysti honum, hann var virðulegur aðili, hafði komið var aðili í Kauphöll New York borg, New York Stock Exchange og þeir fóru aldrei neitt alvarlega, eða fóru aldrei inn í þetta, jafnvel þó svo að fólki fannst hann vera að ná fram alveg þvílíkri ávöxtun sem að var eiginlega bara ótrúlega með við markaðsaðstæður. En það kom maður fram sem að hérna, skoða þetta nánar og hann kom með ábendingar til fjármálaeftirlitsins í Bandaríkjunum og svo sagði hann alltaf í lokin með stórum sko capital letters, hvað sem er stórum stöfum by the way, I declare the bounty í framhjálöpi vil ég segja ykkur að ég ætla að fá bæturnar sem fylgja þessari uppljóstrun og það rýrði trúveruleika uppljóstrunarinnar að þá hélt fjármálaeftirlitið satt að segja, hann væri bara eftir peningum og væri að búa til eitthvað case sem að og ná fram hefndum, persónulegum hefndum. Þetta voru tengsl líka milli Madoffs og þessa aðila. Þannig að þetta er allt saman sko, þetta er ekki kvitt á skori. Nei, en þannig er náttúrulega verndin bara verið að gera einhver aðgerið til þess að vernda misgóðar, sjálfsagt, en það náttúrulega er augljóst það ekki eins og bara til dæmis Eva Jolie sem að lýsir því bara í sínum, hefur lýst því hvernig hún var raunverulega í stór hættu þegar hún er aðstörum, hún er ráðin, var hún ekki bara ráðin af franska ríkinu? Jú, hún var sko, þetta var svona ákveð millibilsástand í Fraklandi, þetta var óvenjulegt ástand undir lok valdatíðar mitt hérna, ef maður rétt. Hún er rannsóknardómari, hún er saksóknari eiginlega með mjög mikil völd og hún bara lifði við sko, hérna, hún var með lífverði í mörg ár, þannig að henni var hótað lífláti mörgum sinnum og fekk sendar litla líkkistur með byssuskotum og fleira. En í sammáta við uppljóstrarana þá var nú athyglisvert að við erum að tala með Eva Jolie og hún var hér reglulega í 2 ár cirka þegar að verið var að rekja upp hrun bankana og margir sem vildu koma að máli við hana. Það var enginn sem treysti sér til að koma með einar upplýsingar sem voru umfram það sem að bara maður gæti flett upp á netinu sem var náttúrulega öðruvísi heldur en er orðið núna. Nú er allt miklu að búið að taka af netinu mjög mikið upplýsingum sem voru áður fjármál fyrirtækja og alls konar hluti. Það var enginn og eini lekin sem kom út úr hruninu var hérna lánabók Kaupþings sem að Wikileaks birti og sem er eiginlega athyglisvert vegna þess að sko
þetta var náttúrulega ég lít hannig á að sko það, hrunið var líka pólitískt. Það var farið meira á eftir kaupþingsmönnum heldur en á eftir landsbankamönnum. Og hlutir til dæmis í landsbankanum sem aldrei voru skoðaðir sem var spurningin peningaþvætti og rússatengslin og þau voru nú ekki lítil með bjöggana komandi frá Moskvu 9. áratugurins með fundið fé. Og Kjartan hefur Sjálfstæðisflokknum aldrei yfirheyrður eins og hann Þorvaldur Logason benti á í góðri bóksinni í fyrra Heimreiðar eildina. En skýrslan sem var gerð líka og þar var saksóknari settur, var hann ekki sem bara settur af eða allavega fjármagn til embættisins skori niður ef ég man rétt. Það var svona... Þú tala um rannsóknarskýrsluna? Já. Það var náttúrulega bara afmarka verkefni sem var lauk með útkomu skýrslunni, svo var sérstakur saksóknari, hann náttúrulega var það fyrsta sem Bjarni Ben gerði þegar hann komst til valda 2013, það var að skera niður fjárveitingar sérstaklega saksóknari. Já, ég er að vísi það sko mitt. Þannig að einhvern veginn þessi vonheldi almennings eftir skýrsluna og þessi skýrsla var svolítið svona eins og biblía sko, ég keypti alla skýrsluna og hún var heilög í einhver misseri. Og þetta innherja munið teikningin, það sem að sáist innherja samtryggingar kóngulóin eða flækjan rótarflækjan var svo afhjúpandi og einhvern veginn við hefum gert okkur vonur að þessu er einhvern veginn fyllt eftir síðan gleymum við svo það myndast ákveðin uppbygging þetta var pínlítið að þetta var svo mikil áhersla á persónur og þeir fóru í fangelsi vissulega, einhverju gæjar keyptu sér dúksrúm og fluttu með sér upp á Snæfellsnesi sem voru stegin í hesta útgerð og öðrum skemmtilega heitum smá tíma en sko En sjálf spillingarformið er ekki upprætt kerfi breytist ekki neitt. Nei, en mér finnst líka að við þurfum að ganga aðeins lengra í umræðinu núna en við höfum gert. Við erum að velta því fyrir okkur af hverju við erum eins og erum. Af hverju siðferð ekki hærra en það og af hverju bregðust við ekki harðar við þegar uppkoma spillingamál sem eru augljós. Við þurfum að núna hætta okkur út í það hræðilega að velta fyrir okkur hvað verður þann sem gagnrýnir. Hvað verður þann sem bendir á? Hvað verður þann sem segir þetta er ekki í lagi? Er ekki dæmin oftast þau að sá hins sami, honum ýtt enn lengra út á jaðarinn en hann var fyrir og er ekki rosaleg hætta á því að lífsbjörgum þínum sé telt í hættu ef þú ætlar raunverulega að geysast fram og segja þetta gengur ekki og ég ætla að gera eitthvað í því að þoka Íslandi yfir á betri stað. Íslandingar eru náttúrulega sérfræðingar í berúsbót. Akkurat, ég bara svo ég kom aftur af ástæðu þess að ég skrifaði þessa bók að hún er svo að rétt eftir fall Fréttablaðsins þá ætlaði ég að birta grein í Fréttablaðinu sem að bara yfirskriftina við þurfum að tala um okkur sjálf. Og þar hafði ég rætt við ungmenni sem að sögðust, íslensk ungmenni sem að sögðust ætla að flýja Ísland. Annars vegar vegna þess að það væri ekkert hægt að búa hérna út af húsnæðiseklu, vaxtamálum og því að við erum ekkert að sinna ungu fólki. Við viljum ekki ungt fólk. Og hins vegar þá voru bara fleiri en einn og fleiri en tveir sem að ræddu spillingu sem þátt. Og þar var þessi útilokunarmenning að ungmenni sem höfðu starfað til vinstri í einhverjum svona róttækum sellum bara, ungt fólk, pólitískt fólk það var bara þegar búið að fá þau skilaboð að myndi aldrei fá almennilega að vinna á Íslandi nema það að ég ákveð, þótt Fréttablaðið sé fallið og ég hef ekki lengur vettvang til þess að birta þessa grein, þá birti hana bara á Facebook ég birti hana bara á Facebook vegna mínu þá fara nú heldur betur hlutinir að stað og milli 40 og 50 brottfluttir Íslendingar í útlöndum þeir hafa samband við mig og þeir segja mér sínar farir ekki sléttar kemur að tjáningafrelsi og því að andafa spillingu á Íslandi og það þá sem að hugmyndin kviknar að skrifa þessa bók þótt sumir segja nú og hún hafi verið skrifuð á 40 árum en hvað þurfti ég að fara í gegnum hvert var mitt eigið sálarstríð þegar ég velti því fyrir mér verði ég ekki að skrifa þessa bók mitt persónulega sálarstríð verður ef ég skrifa þessa bók þá líklegt að ég fái aldrei vinnu á Íslandi hjá einhverjum sem eiga eitthvað undir sér eftir það. Ég tilbúin að fórna því? Konan kom til mín og ráðlaði mér að gera það ekki. Konan mín. Hún bara sagði, Bjössi, ég held við ráðum ekkert við þetta.
það bara þetta þýðir bara endir alls í lífsbergarlegu tilliti, bara aðeins að klára nema það að ég hugsaði með mér nei, sennilega ég bara komin það langt út á jaðarinn hvort þið að ég hef engu að tapa og þarna þarftu að fara til þess að rýna í íslenska spillingu, þú þarft að hafa bjargir til þess að sjá þér farborða sjálfstætt, þú getur ekki reitt þig á önnur öfl. Bjarsýnt talum af því sjálfstæðisflokkurinn mælist með 12% eða 13% núna að þá verði allt í lagi, ég er hræddur ekki. Ég er hræddur að eignatengsl sjálfstæðisflokksins og þeirra sem aflana sem eru hér, þau verði áfram söm. Ég er hræddur að sjálfstæðisflokkurinn muni áfram spýta vel í og fylgja hans verði meira. Sjálfstæðisflokkurinn er ekkert verið en aðri flokkar. Sjálfstæðisflokkurinn er bara ásamt Framsóknarflokknum, sá flokkur sem komst upp með það fyrir lýðveldi að raða á garðan og ef þú ert ekki í þessum klíkum þá ertu bara í vanda. Þetta er bara einhver veruleiki sem við höfum ekki rætt sem skildi. Við höfum ekki rætt félagssöguna undir, við höfum ekki rætt í rauninni allt sem væri mikilvægast að ræða. Og af því að ég hef núna gengið í gegnum þessa kvöl sjálfur, þessa klemmu og þetta val og ég ákvaða að taka skrefið, þá get ég rætt klemmu annara og fyrst og fremst þá rætti ég við hellinga fólki sem hafði orðið fyrir hræðilegum skaða og ber úsferðbót eins og þú segir. Ólína Þorvarðardóttir, hún skrifaði slíka bók fyrir nokkrum árum, hún er að vinna með þér og Bifröst, ekki satt? Jú. Já. Ég ræði við Brynjar Níelsson í bókinni bók Ólínu og ber úsferðbót og það fyrsta sem Brynjar Níelsson gerir í bókinni er að taka Ólínu niður. Gera trúverðuleika hennar engan. Já, þess vegna er ég að tala þetta er mjög óþægileg umræða, ég átti mig á því. Við viljum vera miklu settlegri. Við viljum trúa því að Ísland sé miklu æðislegra en það er. En svona er það. Já, ég held bara að sé ekki einskrof í Ísland og ég ætla ekki að draga úr þessari sögu og ekki úr þessari reynslu sem þú hefur haft. En og ég held að það er margir sem að geta sagt sömu söguna. Þess vegna þurfum við að gæta þess hvernig kerfin okkar eru byggðu upp og þess vegna tek ég fram þetta dæmi Bandaríkjamanna. Þeir ganga lengra heldur en bara að þessi lagabókstafurinn sem segir að þú megir ekki fara í aðgerði gegn þeim sem upplýsir lögbrot. Heldur þeim fjárhagsleg framtíð tryggð í lögum. Og það er kannski eitthvað sem við þurfum að gera kröfu að við þurfum að ganga lengra einfaldlega vegna þess að það er maður skildi ætla þessi erfitt að haga sér eða erfitt að komast upp með vonda hegðun í litlu samfélagi en það er svo merkilegt hvernig jafnaði að það er í rauninni þessi ríkjandi leikaáætlun að nýta sér aðstöðuna og að þegar þú kemur að kjötkollunum þá beitir þú nákvæmlega sömu aðferðum og aðrir vegna þess að nú loksins ertu komið þangað og ert búin að vera í þjáningunni fram að þeim tíma. Þannig að þess vegna þurfum við að stilla af og ég er kannski meira hópfúl að þildum til að ég held að eins og ég var alveg vísa í áðan þegar við settum á stað gagnsæi þá talaði bara enginn notaði enginn orðið spilling eins og það verið bara eitthvað hræðilegt að segja bara eins og einhver fúkyrði en þetta er bara eitt af því sem að mannskepnan þarf að takast á við og lítil samfélag, sama hvar hvort við erum í Ástralíu eða á Íslandi þau eru svolítið svipuð. Þetta er bara dýnamík sem er viðbúið að hafa og þess vegna þurfum við að krefjast þess af völdum fulltrúum eða kjörnum fulltrúum að setja upp regluveldir og ekki bara það, sjá til þess að sé framkvæmt á reglunum. En svo þarf líka þetta eins og komum við þetta við Rauðaborði í kjölfar af útgáfu bókarinnar Einbreiðarklíkuna og bók hennar Ólínu. Þá hefur komið þetta fólk sem er að koma út úr skápnum skiljið með spillingar reynslu sína eða svo leiðis. Þetta er svona eins og hálfgert spillingar MeToo sem hefur eldri borgarar einhverjum. Já, og þeir geta tala frjálst. Það er ekki hægt að reka á vinnu, þeir eru konur á lífeyri. Og maður bara dáist eiginlega hugrekkinu en undir niðri hugsa maður bara allir hinir sem ekki þora og segja sína sögu eða bara það er En vandamálið við þetta, ég get nú bara til sjálf mig vera dæmi mann sem hefur farið út illa út úr því að benda á það sem mér þótti misfarið í samfélaginu og ég meina eftir að ég vann fyrir Efisjóli, ég hefur aldrei nokkur maður vilja gera neitt með mér á Íslandi. En það hef ég ekki búið hérna síðan 2014. En við getum ekki byggt samfélag okkar á því að það séu einhverju sem að
sem að uppljóstri. Við þurfum að byggja samfélag á sko stöðugum fundamenti siðferðis. Við sjáum hvernig til dæmis fjármálageirinn virkar, að það er alltaf fundnar nýjar, sko ef að brotaviljinn til staðar, þá eiginlega útilokað að koma í veg fyrir að menn svindli. Það þarf að vera sko grunnurinn sem þetta þarf að standa á, það viljinn til þess að vera heiðalegur. Og það það gildi sem að hefur meira vægi heldur en peningarnir. En núna búum við í samfélagi þar sem það eina sem skiptir máli, það hversu mikla peninga áttu. Og þú getur verið sko, andlega minni máttar á öllum sviðum, en ef þú ert ríkur og hefur völd í viðskiptalífinu, þá ert þú bara fínn maður. Ég verði að segja bara húrra, þetta er bara svo ógeðslega vel orðað. Þetta er akkurat málið. En þú veist, ég veit að það er örugglega lítill tíma eftir og við erum ekki einu sinni búin að segja orðið samherji. Og það gengur náttúrulega ekki í þætti. Samherji og sérstakur saksóknari, ég verði að fá að segja. Sko, því að það er sérstakur saksóknari og hvernig hann vinnur er að mínum að þetta er líka dæmi spillingu. Að því að spilling, hún ekki, sko, bara að segja enn einu sinni, það er ekki umslög með peningum sem afhendundur brú einhverstaðar í myrkri. Spilling atferðli sem að dregur úr trausti. Á stofnunum samfélagsins, regluverkinu og hvernig bara kaupin gerast. Sérstakur saksóknari til dæmis í bankamálum meðan Eva Sjóli var ráðgjafi og það er rétt að leggja áherslu á að hún réð engu og hún gaf ráð hvernig henni fannst að standa að þessum málum og eitt ráð sem hún gaf að henni fannst að þetta ætti að vera eins opið og hægt var. Saksóknari þetta að segja frá því hverju sinni hvað hann var að gera svona eins og við leyfilegt var miðað við að það var ekki verið að spilla gögnum og svo framvegis en það var tekin upp leyndarhyggja hjá sérstakur saksóknari, það mátti aldrei segja neitt, það var ekki upplýst hverju voru yfirheyrðir nema það bara blaðamennir sátu lögreglubílana þeir voru að flytja vitnin inn í Skúlatún hvar hann var og samherjamálið er mjög gott dæmi hvað þetta er skammarlega að öllu staði hérna. Þetta er risamál, alþjóðlegt spillingamál, það sem eru sko ráðherrar í fangelsi í Namibíu, sem er nú ekki land sem að betri borgarar Íslands vilja bera sig saman við, en þeir hafa staðið miklu betri að þessu heldur en saksóknari hefur lagt sinna dauða handa á þetta, þannig að veit enginn hvað er að gerast. Við vitum ekki hverju hafa verið yfirheyrðir, hvernig staðan á rannsókninni hver eru plönin. Þetta er bara fína fólkið í bænum sem á landinu sem meira og minna að kaupa okkur upp. Já, það er engin tilvíð. Sem í rannsókn og hver treystir því að lítið saksóknarembætti hafi ráði við þetta. Ég held ekki. En núna, svo heimildin bara, ég veit ekki, fyrir mánuð eitthvað slík var á forsíðinu þessi e-mail sem fundust sem eiginlega afhjúpuð það að SMS? Já, SMS sko, já fyrir ekki mitt sem að sýndu svolítið samherjamálið í nýju ljósi en ég var ekki verið svona mikla umræðu í Já, og akkur tekur RÚV það ekki upp og með það bara stöðugt. Þetta er stór merkilegt mál og ég held að sé rétt sem að þú segir að þetta er óþægilegu spegill. Við viljum ekki vita að sko, við séum þessi sá sem með mesta peninga í höndunum, alveg sama hvernig hann er gerður, hann er efstur og það bara er hræðilegt og þá erum við líka að tala með þetta bara ekkert bara einhverju einstakir með peninga í höndunum, rassvasana full af brúnu umslögir, það eru líka bara þessir er það ekki svona samtryggðu auðhringir sem að hafa náttúrulega samanlagt kannski meira vald, nú hagfræðingur kannski betur, meira vald oft á tíðum en ríkisvaldið, eða hvað? Já, ég held að það skrifa lögin, sko, ég meina Samherji bara var með sem fulltrúa í ráðundastjóri og ráðherra, en hvaðan Kristján sem ég meina þetta er bara allt einn kærleikskeðja, það er ekkit. Ég held líka að við verðum að minnast örstutt á það hver útsett og viðkvæm við erum einangrað eyríki með mjög miklar náttúruauðlindir ekki langa borgarasögu sem kann að útskýra
minni áherslu og siðvit. Við erum nýlenda líka náttúrulega. Já, nýlenda. Land sem byggist upp, þar að segja nútíma velmegun byggist upp óbúslega hratt innan bara klíku, bara hóp fólk sem hafið betri bjargir heldur en aðrir hópar og við erum ekki í ESB. Við vitum á hverju við erum ekki í ESB. Það að hluta tengt spillingu, það að hluta tengt hagsmunum, voldur afla, þar sem að saman fara eitruð tengsl stjórnmála og viðskipta og þessi eitruðu tengsl út allt. Við erum með allar þessar náttúruauðlindir. Það mjög auðvelt að klúðra þessu. Það getur hæglega farið fyrir okkur. Erum við ekki búin að klúðra þessu? Eins og ríkjum. Við erum búin að því. Já, sumi segja það. En sko, Laxness sagði að það merkilegasta sem kom fyrir hann var ef honum datt eitthvað nýtt í hug. Og ég held að mín lokaorð í þessari umræðu verði að vera þau að við nálgumst umræðu spillingu á allt öðru nótum en við höfum gert hingað til. Á okkur detti það nýtt í hug, átt okkur á því að Ísland svona 25 sinnum viðurstyggilegra heldur en við viljum vita af því í þessum málum. Á hvaða lista eru við samkvæmt svona transparency? Við erum í hröðu falli. Já, vandamáli við transparency listan að þetta heitir á ensku Corruption Perception Index. Þetta ekki hlutlagt mat, þetta huglagt mat þeirra sem spurðir eru. En svo til annað index sem heitir Financial Secrecy Index sem að Tax Justice Network gerir, sem byggir bara á mælanlegum kvörðum, einhverjum stjórnsýslulegum lögum bankalengd og bankaleynd og svo framvegis. Og þar semst á með 0 stig, þá er gagnsæið fullkomið. 100 stig þá ekkert gagnsæi og Ísland með 41 eða 49 stiga, það svona á miðjunni. Þannig að sumt ágætt hérna en annað afleitt. Wow. Og ekki bara þeim sem fyrsta, ég menna það eru Greg og skýrslurnar sem hafa komið í gegnum árinu. Samanber við Norðurlöndin erum við náttúrulega bara niðurleið. Já. Ég held að verkefnið núna þetta að standa svolítið með okkar landi og þjóð og styðja unga fólkið okkar í að sjá og læra hluti, skilgreina, gagnrýna og heilbrigðan hátt og reyna að þoka málum áfram. Við megum ekki gefast upp. Þetta bara endalaust verkefni og verkefnið allstaðar þungt. Það kannski misþungt. Norðurlöndin eru með sína spillingu. Þeirra menning kannski líka önnur og eins og þú bendir á, þeir eru ekki nýlendur. Þar eru við með svolítið, þau eru með forskot að þýlitunum til að þeir eru með stjórnsýslu sem kannski 70 til 80 árum eldri en okkar. Svo að ég held að ég bið ykkur að missa ekki móðin, ég bið ykkur að halda áfram að gagnrýna og fletta ofan af. Stöndum með þólendur? Já, algjörlega og stöndum með uppljóstrunum því að það þeir sem að geta bent okkur á hvernig staða mála en við erum líka að standa og gera kröfur til fjölmiðla og ég tala fjölmiðl okkar allra sem að við eigum sjálf og erum að reka. Það að segja, náttúrulega samstöðun er almenningsfélag eða samegnarfélag eða eitthvað slíkt, en sem gott, held ég, heppilegt form á rekstri í þessu tilliti, en við eigum ríkisútvarp sem með mikla resursa og við eigum auðvitað að gera kröfur til þeirra að þeir séu faglegir og skilji inntak blaðamennsku. Þannig að þetta getur við byrjað, eins og þú segir, það vernd uppljóstrar hvort sem það fjárhagslega eða bara almenn vernd. Það líka þetta ekki bara uppljóstrarar eða einhverju sérstakir heimildamenn, heldur bara að kannski að við getum ég veit ekki, einhvers konar hóp efli eða valdefling að þora að segja sína sögu, þannig að það sé ákveðin meðvitund að það sé jákvætt, að þú setja ekki bara skítælið mitt að vera nefna það neikvæða, heldur það sé ákveðin svona eins og segir stemning, eins og það stemning fyrir spillingu, þá líka þetta kannski efla upp andspillingarlega stemning fyrir heilindum. Ég held að núna sé svolítið stemning fyrir því að búa til eitthvað nýtt. Ég held að við séum að upplifa, ég held að það sé svona sem samfélag hrynja. Maður sé bara búin að sjá þetta undanfarin ár,
hvernig ósáminn vellur upp og afhjúpast á svo mörgum sviðum samfélagsins. Og ekki verið að tala um það. Já, ég meina þetta náttúrulega kemur allt smám saman. Þetta, ég meina Róm var ekki byggð á einum degi, hún fjall heldur ekki á einum degi. En ég held að við sem að upplifa sögulega tíma og ég held að umræðan út í samfélaginu þá fólk miklu betur verserað í hvernig kaupin gerist eirin heldur en margir halda. Og fólk bara út í sveitum og íslenskt alþýðu fólk sem veit alveg nákvæmlega hvernig þetta samfélag skrúa saman og hvar vitleysurnar eru. Og ég held að þetta fólk alltaf að hlusta orðið suss. Já, ég er bara sussa á menn, en hvernig haldið það líka að sé að búa á Akureyri eða norður í landi þar sem að samherji og kaupfélag skaffringa á allt. Ég prófaði það í 25 ár. Þú veist, þetta er bara svona, býrði í svona company town og þú hefur ekkert frelsi. Ef þú missir vinnuna þá ekki nein hús að venda. Þá kemur náttúrulega líka þetta sem við upplifum eftir hrun þar sem við vorum svona í viðkvæmri stöðu að það voru erlendi fjárfestar sem lofuðu ýmsu, til dæmis sérstaklega í þorpum sem voru eins og Andri Snær náttúrulega lýsti líka í Draumalandinu og þú veist bara raunverulega komu eins og svona stórflottur kall og lofaði að byggja eitthvað veg og mála Júel Já, og þannig að við svolítið líka erum alltaf að vona kannski sem einstaklingar líka bara að fólk fái lán í bankanum og þetta svona gangi vel og þar með, að því þar kemur orðið sko mútur, þú veist, þetta auðvitað ekki hægt að segja kannski einhverju heilu sveitafélagi eða sveitastjórn sé mútað, en það einhver svona óþægileg það er bara víst hægt að segja það. Það eru klárar mútur þegar að kjörnum fulltrúa er boðið gott starf fyrir fyrirgreiðslu. Þetta eru hreinar klárar mútur og við höfum mörg staðfest dæmi um þetta. Síðan eru líka sveitastjórnir sem að sitja báðum megin við borðið, þær taka ákvarðanir hvort að framkvæmda eigi að fá framkvæmdaleyfi og þær eiga líka að vernda náttúruna og þá fá allar tekjurnar. Þannig að það eru klárar þetta er bara þetta meikar ekkert sens og mútur eru ólöglegar þetta er löglegt samt og það er svo margt sem er löglegt sem er algjör vitleysa og eins og í fiskeldismálum ef að það kemur í ljós að fiskeldisfyrirtæki er að brjóta lög þá bara 1, 2 og 3 yfir nótt keyrti gegn frumvarp, nú er þetta allt í náttúrulega löglegt og þetta er svo stór hættulegt, við erum með svo ótalmarg dæmi en það er eitt sem að við verðum líka að segja að það eru blaðamennirnir sem að lögreglan á Norðausturlandi kærði sem að bjuggu við það í 2,5 ár að vera sakborningar fyrir það eitt að flytja fréttir af þessu stórhættulega fyrirtæki og hver eru afleiðingarnar af því að lögreglan á Norðausturlandi gerði þetta? Þetta er til marg sem að allt snýr alltaf á haus. En afleiðingarnar voru mikla fyrir þetta fólk. Þetta tengist líka því að Sjálfstæðisflokkurinn hefur haft dómsmálaráðuneytið nánast óslitið frá upphafi lýðveldissögu. Það er mjög óþægileg staðreynd. Við þurfum að einhvern veginn koma okkur í þann gír að hagsmunir allt ráðist ekki alltaf af hagsmunum til skamstíma. Við þurfum að horfa lengur en til líðandi stundar. Við þurfum oft sem fjölskyldur að taka erfiðar ákvarðanir. Við þurfum að aga börnin okkar. Við þurfum að gera hluti sem munu þýða það að dagurinn í dag verður pínu erfiður, en við gerum það í þágu framtíðarinnar. Og það er nákvæmlega það sem við þurfum að gera núna. Við þurfum einhvern veginn sem hópur, sem þjóð að sameinast að horfa lengra fram í tíman en bara til dags í dag. Ef við náum því stigi, þá þurfum við ekki lengur að vera hrædd að missa vinnuna ef við opnum munnin og segjum eitthvað. Það sorglega í þessu öllu saman er að Ísland er eitthvað ríkasta land í heimi. Við eigum auðlindir sem er ekki neinu eðlilegu hlutfalli við fólksfjölda en við lepjum hérna dauðan og skel með ónýtt heilbrigðiskerfi, lélegan infrastruktúr og endalaust vælum að það þurfa að skera niður hér og þar. En hagnaðurinn af auðlindunum, hann er flutt úr landi í gegnum bókhaldsbrellur sem allar eru laglegar. Transfer pricing og hvað þetta nú, þunn eigin fjármögnun og allt sem að tæknilegir frasar sem eru, og þetta er löglegt. Og svo er, til dæmis í Morgunblaðinu held ég á 15. í síðustu viku, þá birtir hagsmuna talskona
samtaka fyrirtækja sjávarútvegi, nú man ég ekki hvað hún heitir. Heiðrún Lind, byrtir grein. Það sem hún segir, heldur því blákalt fram að Norðmenn fái miklu minni arð af sjávar út af auðlindinni heldur en við. Og prísar það allt og sælar og lofar hvað hér sé, við förum vel út úr þessu, við sem ríkið, að við skiptum við þennan geira. Og ég vissum að allt í þessar greini lígi. En ég ekki sérfræðingurinn og ég held að hún seti þetta fram í trausti þess að það enginn sem má vera að því eða hefur bolmagn til þess að leiðrétta þetta. Þú ættir nú kannski prófa að reikna út, því ég man að þegar þú reiknaðir út hvað væri óhagkvæmt að selja HS Orku, hvað magmamálið eiginlega kom illa út og það reyndist nú samt... það dugði nú ekki til. Nei, það náttúrulega dugði ekki til, sko. En það kom síðan á daginn, sem sagt, allt sem eiginlega... Ég að reyna að fá fólk í Noregi til þess að veita mér upplýsingar, sko, því að mér finnst þetta bara svo óþólandi að horfa upp á þetta. En ég held að við þurfum að muna það líka í þessu stóra samhengi að við erum náttúrulega bara eins og nýfrjálsu ríkin í Afríku. Ég meina, við vorum að fá bara sjálfstæði svipa leiti og Kenya og... Já, sjáum það í efnahagsmálunum á bara mjög mörgum level. Já. Og við erum nýlenda, það allt flutt út unnið. Þannig við þurfum eiginlega að gera kröfu að kjörninfulltrúar okkar, þeir eiginlega passi upp á að koma þessum spillingavörnum, kannski taka nýja stjórnarskrá, vita hvort það ekki hægt að koma inn í hann, það ekki einhvers konar laga umgjörð sem að verndar betur almenning og upplýsingar til almennings og laga setja tiltekin lög, bara virkilega það ekki auka sem sagt vald og hvað þarf að auka ekki á gagnsæi saksóknara, sérstöku saksóknara og ýmislegt sem bara hægt það er ýmislegt hægt að gera. En við verðum einhvern veginn að hafa þá að því við myndum svo komið hérna fram, við náttúrulega töpum okkur allt, við erum náttúrulega sagnafólk og þetta eru skemmtilega sögur og þetta eru alveg magnaðar glæpasögur. En við þurfum að passa okkur núna í aðdraganda kosningana að láta ekki afvegaleiðast af smjörklíbónum eins og til dæmis útlendingamál. Þetta eru 100 eitthvað manns sem eru aðalmáli, þetta bara getur ekki staðist. Það er bara verið að draga aðtökleikar að fara með okkur út á okkur forað sem að stjórnmálum vita nákvæmlega hvað er að gera að taka þetta upp. Þannig að málefna fátæktin, hún er algjör. En að Bjarni Bendisson, hann hefur ekkert á dagskrá, hann eignast það sem eftir er af bönkunum og hvað nú sem að er af ættarsilurinu sem við ennþá eigum. Maður sem aðeins 16% vildu að gengdi áfram ráðherrastöðu eftir Íslandsbankamálið. Já. Þetta er þessi endalausi fingur framan í þjóðina. Henry Alexander Henriksson, siðfræðingur, hann í þessari bók, besti vinur aðal, hann segir, virt lýðræði á að vera virt öll 4 árin sem að kjörtímabil stendur yfir. Hér höfum við að alist upp svo frumstæðan lýðræðiskilning að það sé bara lýðræði 1 dag á ári. Á 4 ára fresti. Það er daginn sem við göngum til kosninga. Því að Bjarni vísar alltaf til þess sem gerðist fyrir 4 árum þegar við fórum inn í kjörklefana. Og síðan telur hann að hann þurfi ekki verið neinu trúnaðarsambandi við íslenska þjóð. Það skipti engu máli hvað skoðanakannin sé að mæla. Hann á bara trúnað við einn aðila. Það eru viðskiptamennirnir hans og sjálfstæðisflokkurinn. Þau 12-13% sem núna eru eftir, samkvæmt skoðanakönnunum. Þetta er náttúrulega ekki í lagi. Akkur eru fjölmiðlamenn ekki að minnast á fortíð þessara fulltrúa þegar kappræður hefjast í sjónvarpinu? En við höfum þá sem sagt verkefni að efla ríkisútvarpið, þessa stofnun sem við eigum og það er menningarstofnanir og rannsóknarstofnanir, háskólana, í alvörinni. Þetta er bara að segja allir að sama. Þessar stofnanir, ég var að tala húsnæðismál í gær, húsnæðis- og mannvirkjastofnun, vinnur alveg stór gott starf. Allar þessar rannsóknarstofnanir, okkar eftirlitsstofnanir, sem sagt fagfélög, náttúruverndarsamtök, sem sagt þess að við kom fram til í spjalli okkar í fyrra árinu. Þú veist, öll þessi fagfélög sem eru að rannsaka og kanna og fylgjast með, fara út á ráðstefnur, koma heim með nýjar fréttir, fagfólkið út allt land. Það er ekki hlustað einhvern veginn. Þessi þekking hefur ekki skila sér svona svolítið illa inn til stjórnvalda.
þannig að það inn til valdhafana, er það ekki? Inn til valdhafana, sko, já. Þetta er svolítið eftir höfðinu dansarleimindir. Sko Grikkir, þeir voru með flokkun á stjórnkerfinu sem byrjaði í aristokrasíu, síðan kom demokrasi, lýðræði, síðan kemur oligarki, kleptokrasi sem er þjófræði og síðasta loka stíð er kallað kakistokrasi, sem stjórn hina vanhæfu. Og við getum svo veltið fyrir okkur hvar við erum á þessum skala. Hvað finnst þér? Mér finnst við vera á síðasta stíð. Já, síðasta. Mér finnst við vera... Já, en eftir hverju, þetta er alveg sko, til samkvæmt svona könnunum. Segurðu bara að þetta er búið? Við töfum? Já, ég meina, nei. Það rís eitthvað eins og fönix. Nú rís eitthvað upp, skilur þú veist að það er en Jón, erum við ekki að bíða satt eftir einhverju hruni, eins og núna þetta mál, það er eins og við séum að bíða eftir því sko, hvenar kemur þetta þessi svona náviðsum botni? Kannski er það ekki botn, kannski er það uppljómun. Þannig það var einhver, ég held að ég sé ekki að fara með rándmál, vonandi leiðréttir með einhver ef ég er að gera það. Það var leikrit sem ég held að Jökull Jakobsson hafi skrifað svona pláss út á landi þar sem útgerðarmaðurinn átti allt nema virðingu samfélagsins. Það var eina sem hann gæti ekki keypt. Og já, við getum að hugsa aðeins um það. En við verðum að halda greinlega samræðin áfram á þessum ekki öðrum, já þú mátt segja. Bara hugrekki. Við breytum engu án hugrekkis og við getum haft alls konar afsakanir, já þá missi ég vinnuna og ég var óvinsæll, en við þurfum að sýna hugrekki til að geta breytt einhvern. Og hugrekki er smitandi, það er best. Hömpum hugrekki og stöndum með þolendum. Þess vegna þakka ég ykkur kærlega fyrir að koma hérna einmitt og tala um þetta svona óþægilega mál. Þú líka hugrekk að setja á dagskrá? Já, mér finnst ég bara svolítið hugrekk sko. Einsta móðir einhvern veginn að setja mér það að vera eitthvað að vinna hérna við þetta rauða borð og tala um svona einhver erfið málefni að því að auðvitað sko hvarðlara stundum að manni að þetta sé ekkit alveg sniðugasta leiðin. Það er ástríðan glampin í augunum, bara að virka þetta. Guðrún Jónsson, hagfræðingur og deildarforseti viðskiptadeildar Háskólans á Bifröst. Jón Þórisson, arkitekt og fyrrverandi aðstoðarmaður Evu Jolie og Auður Önnu Magnúsdóttir, framkvæmdastýra Kvenréttindafélags Íslands, Björn Þorláksson, blaðamaður og rithöfundur. Hjartan þakkir fyrir að svona setja bara eiginlega spillingu dálítið rækilega á kortið sem kosningamál og sem ekki bara kosningamál, heldur sem mál sem við þurfum að ræða við Íslendingar eiginlega bara á næstu mánuðum og líklega misserum. Kæra þakkir áhorfendur og hlustendur fyrir að fylgja okkur eftir. Farið ekki langt, tökum smá fríminútur hérna við rauðaborðið og höldum svo áfram að ræða málin. Takk. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Það er komin tími til að breyta stefnunni. Hinn eina sanna breyting er sósíalismi. Og þá er ekki annað eftir en umræða sem fór fram hjá okkur síðastliðið 50-dagskvöld þar sem Henry Alexander Henrysson, siðfræðingur, Snorri Ásmundsson, myndlistarmaður, Sigurður Haraldsson, rafvirkjameistari og Ása Lind Finnbogadóttir, framhaldsskólakennari og plötusnúður komu að rauðaborðinu í beina útsendingu til að ræða málefni líðandi stundar í aðdraganda kosningana. Við vonum að þið hafi notið þess efnis sem við höfum fært hér á disk ykkar þessa vikuna. Verið sæl. En hingað núna til okkar er komin fríður flokkur. Við ætlum að ráðast svona á helstu málefni bara dagsins og líka þessa tímabils. Það er hann Sigurður Haraldsson, rafvirkjameistari, Ása Lind Finnbogadóttir, framhaldsskólakennari og plötusnúður, Snorri Ásmundsson, myndlistarmaður og fyrir frambjóðandi Katta frambóðsins.
og forsetaframbjóðandi. Já, fleiri vinstri hægri snú líka. Og vinstri hægri snú, já, ýmis. Og Henry Alexander Henrysson, siðfræðingur. Hvernig hafi titlað þig? Bara heimspekingur. Og heimspekingur. Verið velkomin. Takk. Takk fyrir að koma inn í þessa óvissuferð svona. Það dálítið, fannst ykkur ekki svolítið bara mikið að frétta í dag, eða? Jú, síðustu daga. Alla vikuna, já. Alla vikuna, já. Og þú nú þegar búin að vera í fjölmiðlum í dag? Jú, tvisvar. Tvisvar? Já. Morgunútvarp og síðdegisútvarp. Já, hérna. Þannig að nú bara tími siðfræðingar og heimspekingarna er hérna runninu. Já, það er svona. Þetta kemur stundum í bylgjum. Ertu nokkuð samt búin að fá alveg leið og getum við ekki aðeins farið yfir þarna málið, þarna Þórðar Snæs málið? Jú, það er alveg hægt að tala meira um það, sko. Verðum aðeins að reyna, kannski getum við reynt að rífast aðeins um það? Já, bara tilvalið, sko. Vera ósammála og svo er það náttúrulega Jón Gunnarsson og þeir félagar. Hvað við að segja um það mál. Kannski þessi mál tengjast pínulítið. Allavegana eru svona flestir á það, eru sammála um það að Sigurður blaðamaður Sigurður Einar hafi svona virkilega honum hafi tekist að varpa skugga á skandalinn í kringum Jón Gunnarsson með því að draga upp þessi gömlu skjöl Þórðar Snæs, eða er ég hér að fullurða of mikið? Ertu að meina Stefán? Stefán. Hvað sagði ég? Sigurður. Já, Stefán. Leist á mig. Já, Sigurður. Stefán Einar heitir hann ekki. Jú, einmitt. Hvað finnst ykkur þessa fulleringu? Að þetta hafi svona verið beinleinis gjörningur? Þú nú gjörningalistamaður, Snorri. Hvað hafi verið gjörningu þá? Að fara að draga upp þetta akkurat Þórð Snæ, svona, ég meina, að því að ef maður lítur yfir til og með samfélagsmiðla, þá er þetta svona ekta málefni sem að fólk að rífast og svona deila og dálítið heitt í hamsi virðist vera. Þetta mál með Þórð Snæ. Svoleiðis að, og svona mun meiri hiti, má segja, í viðbröðunum sem hann fær heldur en viðbröðunum sem að... Er það ekki bara umdeildara? Ég meina, hitt er svona minna umdeild, held ég. Er minna umdeild þetta með... Nei, ég meina, ég held að það sé svona almennt fannst mér bara fólk sammála með þetta mál Jóns Gunnarssonar. Já. Að það væri, ég meina, mér fannst svona almenn eðlileg hneykslun alltaf ganga yfir. Ég held að mál Þórðar Snæs sé miklu, það er svona flóknara og fólk að skiptast í fylkingar. Ég finn líka að það er alveg sjónarhorn uppi á fólki að Stefán Einar má ekki komast upp með þetta. Hann má ekki vinna. Þannig að það er líka, það eru sumir þar meðan það eru við skulum halda þessu máli til haga hvað hann sagði í þessum pislum sínum og svona. Þannig að þetta er umdeilt, það er meiri svona ágreiningur þar. Mér finnst ekki skrítið að það sitt alltaf svona sterkt í umræðinni. Hins vegar má segja að innmitt eins og Facebook allavega byggðu upp að þá sér maður náttúrulega ekki mikið af þeim sem eru á móti Jóni Gunnarssoni til dæmis og hvalveiði málinu en ef maður leitar þá sér maður það er náttúrulega svolítið umdeilsamt. Það er að segja það eru margir sem eru bara verja Jón Gunnarsson alveg virkilega og eru við ekkert á því að... Örugglega til hann einhver staðar. Þú sér það ekki allavega, ekki þinni síðu. Nei, nú er ég bara ekki á Facebook, þannig að það hefur aldrei verið, þannig að það hefur alltaf líft mér við helstu leiðendunum. Já, ok, það er nú bara snjallt, já. Losna við kommentakerfið. Og losna við kommentakerfið í fréttasíðum, sko. Það hefur verið mikið guðskjöf. Já, ég trúi því. Og Snorri, þú ert ekki að koma svolítið úr svona samfélagsmiðla bindindi, er það ekki... Já, ég er náttúrulega samt alltaf tengdur, sko. Ég var bara ég var í Svíþjóð í skóginum í 2 vikur og ég var þar ég fekk tækifæri til að vera einmitt einn í skógi yfir COVID-ið, svona heitasta COVID-tíman í 9 mánuði og það breytist eitthvað inn í mér, sko, að vera þarna bara einn í náttúrunni með einu gestirni voru dýrin og þetta var bara geggjað, sko, þannig að ég nýtti tækifæri að fara núna og vera hann í 2 vikur. Og það hefur líka
þú svona endurnýjast í þinni endurnýjum. Já, bara leið og ekki kem í samfélagið meðal manna, þá fekk ég bara ónáttu tilfinningu. Maður þarf einhvern veginn að gýra sig inn í það, sko. Og nú þá getum við kannski beðið þig svona hið glögga gestsauga, hvernig horfði Ísland við þér þegar þú komst í morgun? Svona... Ég er leiður á Íslandi, sko. Ég er leiður á fólkinu sem hvað mest að kvaka, eða þú veist hvað maður að kalla það. Ég er leiður á því, sko. Og ég er leiður á, ég er náttúrulega, þannig í dag að ég eiginlega forðast allt sem tóksík og mér finnst auðvitað flestar umræður, sérstaklega þegar heitar umræður, vera mjög tóksík. Og ég var ofta svona koma með skell einhver á Facebook og fá það óþvegið eða ekki eða eitthvað og svona finn ég að ég svona hef minna þol fyrir því orði, sko, því að ég nenni ekki að hafa þetta geltandi á mig og svo og mitt og svo verði ég var við að ég tjáð mig aðeins svona Palestínumál og það bara það ekki vinsælt og fólk vill og líka, sko, ég reyndar meira þolinmæði fyrir því kannski á Íslandi en ég finn alveg að maður ritskoðaður, sko. Og þetta svona, heimurinn mjög skuggalegur í dag, sko. Mér finnst það, sko. Og hann skóurinn fristar enn meira eins og samfélagir í dag, sko. En þú veit takk fyrir að koma samt og taka þátt í þessari samræðu. Við skulum bara vona að hún verði ekkit toxísk eða eitruð. Það er engin eitruð kallmennska og kvenmennska hér á ferð. Hvað segir þú, Sigurður? Já, fyrst Jón Gunnarsson að þetta svona að mínum að þetta svolítið fyndið að þetta skulle koma upp og að það skulle vera einhverju Mossad-gæjar sem að fara að njósna Jón Gunnarsson. En ég tók eftir því, ég held ég hafi hlustað á hann í Bítinu á mánudaginn þegar þetta var bara fyrst komið upp og þá gerði hann blaðamennina Aðalstein og Jóhann og jafnvel Þórðsnæ og ég veit ekki hann íjaði að því að þetta væru allt mennir sem stæði á bakvið þetta. Og það fannst mér sýna svolítið, sko, aðferðafræði Sjálfstæðisflokksins. Að það er allir vondi við hann, meðan að þessir gæjar hafa hagað sér á, bara ógeðslega, hent út politískum mæðrum með 7 börn, fötluðu fólki til Grikklands á götuna. Og þetta eru verk Sjálfstæðisflokksins og Jóns Gunnarssonar. Bjarni Benediktsson sem að ræður hann þarna til að gefa eitthvað hvalalyfi. Hann er ófeiminn við að segja það að Palestínumenn séu afætur út af því að þeir vilja fá að tala við hann og eru í einhverju tjaldi niður á Austurvelli. Þetta er ógeðslegi hluturinn í samfélaginu okkar. Þegar að tala svona niður til fólks og þar er bara Sjálfstæðisflokkurinn algjörlega með 10 einkunn. Svo er náttúrulega líka þetta svona aðeins verið að fara á, taka ykkur ákvarðanir svolítið svona bak við tjöldin og í leyni þetta með þetta hvalveiði sem langflestir Íslendingar eru á móti. Þeir gera þetta ekki einu svona bak við tjöldin. Það vissu allir hvað það er að gera og það vissu allir að Bjarni hafi lofað Jóni að sko ef hann væri góður og tæki 15. sætið að þá fengi hann að fara þarna inn og vera eins og fíll í postulínsbúð. Þannig að það vitið allir. Hvað hefur bara að gera við þessar upplýsingar? Svo voru við heppin að Mossad til. Maður hefur nú venlega blótað því en þarna sýndu við bara á sönnuðu að þeir eru helvíti klárir. En enginn einhvern veginn veit samt á hvaða forsendum þetta er gert og af hverju verða að gera þetta og þetta er svona, við vitum búið að lítið eitthvað samt þetta mál er það ekki? Það er bara stefna Sjálfstæðisflokksins, það er að veita vinum sínum og bara sem flesta gæðum landsins, það er bara þannig og við vitum það alveg, við höfum oft talað það en það bara vantar svolítið að tala hreint það. Já, og kannski eru vorin svolítið vön því, heldur þú það ásælið að við séum orðin bara
svolítið vön einhverju svona valdníðslu? Ég held allavega að allt og mikil spilling hafi fengið að þrífast á Íslandi lengi sko og hún oft tengd við Sjálfstæðisflokkin, já, og þeir kalla ekki bara Palestínumenn eða Bjarni við afætur heldur fara að tala erlenda glæpahópa í sami andrá sem mjög alvarlegt að blanda saman einhverjum ólíkum hópum sem hafa ekkert með hvort annan að gera og og ég meina það svona mér finnst það vera svona orðið á götunni að spillingin á Íslandi sko fólk ekki að segja af sér hér eins og það gerir í löndum í kringum okkur fyrir við erum að tala um skattsvik og við erum að tala um bara ótrúlega hluti og þeir náttúrulega verða hundpirraðir þegar kemst upp þá og fara náttúrulega bara í þessa típisku gaslýsingu að skjóta sendiboðun og segja hann sé aðal vandamálið. Ég meina auðvitað hefði verið miklu betra hefði þeir bara látið okkur vita þessa spillingu en þeir náttúrulega gera það ekki þannig að mögulega þarf að nota einhver svona óhefðbundnar leiðir þótt að ég sé ekkert að mæla einhverju njósnastarfsemi bót en þá finnst mér hún ekki vera aðal vandamálið. Ég meina spillingin sem búin að vera undir yfirborðinu þetta lengi hér einhvern veginn verðum við mögulega að nota kannski ólöglegar, ég veit það ekki. Ég meina var þetta borgaraleg óhlýðni eða nei, ég veit það ekki sko. Ég meina lögreglan með þetta mál, ég svo sem veit ekkert sko lagatæknilega hvernig þetta fer en mér finnst það náttúrulega fyndið þegar þetta minnir á gerendur sem að bregðast við og fara að gera fórnarlambið af vandamálinu sko. Þetta bara svona klassist og þetta út allt. Kennari og það kennaraverkfall í gangi sem að svona verði nú að segja fellur aðeins í skuggan af öllum þessum fréttum og þar allavega svona miðja vikuna byrjuð að koma til neikvæð umræða og ég veit ekki hvort það alveg sama, það ekki það sama toga kannski en svona þessi að kennarar væri raunverulega að valda börnum þjáningu og sem sagt umræðan það að kennarum var ekki sýnd tilhlýðileg virðing og þyrfti að breyta einhverju hugarfari í okkar samfélagi og sem varðar kjör og virðingu og annað að það einhvern veginn snýrist fljótt upp í það að þetta væri frekar svona ílskeittur hópur sem að væri að hafa menntun á börnunum. Já, ég meina nú verkfallið farið að býta aðeins og ég meina og það bara, ég meina til þess það gert að það hafi áhrif og það óþægilegt þegar eru verkfall og það á að vera það. Ég skil alveg foreldra og börn og ég meina þetta auðvitað ömurlegt gagnvart börnunum en það ekki við kennara að sakast, það við stjórnvöld að sakast, það við samfélagi að sakast sem hefur ekki virt þessa stétt og við erum bara að kalla eftir nýju gildismati eftir að umönnunar og fræðslustörf séu metin af velleikum. Og ég held að flestir séu alveg sammála því að það fáralt hvað þau eru lágt launuð þeirra og svo tölum við alltaf þetta svo mikilvæg störf og og ef börnin eru heima nokkra vikur ég meina ég skil alveg fólk fyrir vinnu og auðvitað þetta óþægilegt. En ég meina þetta á að vera óþægilegt. Þetta náttúrulega löglegt samt að fara í verkföll. Já. Þetta lögleg leið og eins alltaf talað að það sé skylda blaðamanna til dæmis að upplýsa sannleikann, jafnvel þótt hann sé óþægilegur og jafnvel þótt hann sé fenginn með ósiðilegum hætti eða hvað. Þetta þetta ekki svolítið svona eilíf spurninga með siðfræðinga og heimspekinga þetta með upplýsingarnar og með aðgerðirnar. Já, eins og í þessu máli með Jón. Sko, mér finnst þetta ekki voðalega stórt mál, sko. Ég meina, þetta gert mjög oft, en ekki mörg ár síðan til dæmis að landsliðsþjálfari Englands í knattspyrnu verði að hætta vegna þess að hann var plataður til þess að blaðamönnum til þess að segja einhver orð með falinni myndavél. Ég meina, falin myndavél í öllum löndum notuð ofta fjölmiðlafólki og hefur aldrei þótt eitt stórmál. Ég skil ekki alveg umræðan í vikunni þetta sé eitthvað rosalega stórt mál, sko, það þá partur af þessu. Svo þetta náttúrulega líka samtalið skrítið mála því að það ekki nokkuð leið að skilja hvað að gerast þetta. Hverjum, sko, með fullri virðingu fyrir Jóni Gunnarsson, að hann hafi verið eitthvað sem sagt athyglisverður í lok sumars þegar væntanlega hefur verið byrjað að plana þetta allt saman. Það haft samband við sonans í september, skildist mér.
það er bara Jón Gunnarsson bara eins ómerkilegur og nokkuð maður getur verið, maður sem var líklega á leiðinni af svona út úr stjórnmálanum. Þannig að þetta sé skipulagt þá bara ekki svona óskiljanlegt. Þannig að maður svona grunar þetta sé bara hluti af einhverju miklu stærra sko. Og þetta bara þessi ángi hafi bara verið laus og þess vegna hafi þeir dreift þessu myndefni að einhverju umhverfissamtök hafi pantað að sé fylgst með Jóni Gunnarsinni og þessum tímapunkti bara næri ekki nokkru átt sko. Nei. Þannig að það einhver miklu meira sem eftir að koma upp úr í sambandi við þetta en mér finnst það að sonur hans hafi verið plataður að þetta er fullorðið maður og viðskiptafélagi sko, að það að hann hafi verið plataður til þess að segja einhvað það var ekkert verið að plata hann þannig að verið að dáleiðan eða veiða einhver upprúnum með einhverjum leyniþjónustu aðferðum eins og Jón reyndi að gefa í skyn þetta verið fyrst talað eins og þetta verið eitthvað barnungur sonur hans og svo fór hann að tala um hann hefði platað svo upp úr skónu ekkert að þessu náttúrulega passar svo sýndi Stöð 2 reyndar bara upptökurnar, ég var ekki búin að sjá það fyrir í gær og þá sá maður og hann var bara nokkuð allsgáður og kom ágætlega fyrir sonur hans og var bara að tala mjög skýrt þessi mál og var mér fannst þetta bara að koma mjög skýrt fram hvað var að gerast þarna sko. Og það þetta hefur verið tekið upp og svo sett í fjölmiðla bara ekki stórmál og hefur verið gert út um allan heim alls í lengi sko. Jú, en það talaði að loka heimildinni og talaði að þessi heimild blaðamenn þurfa að fara í fangelsi á kostu. Já, ég meina þetta voru einhver svona krampaköst í Jóni í byrjun vikunnar sko. Eftir þessi sko, eftir að var haft samband við hann þetta var bara villisa sko. En okkar er svona að melda umræðinu einmitt og afvegaleiðist ekki og við erum náttúrulega að fara að kjósa og þurfum einmitt að setja reyna að rifja upp hvað erum við að kjósa og hvað skiptir máli og þannig og þá er spurningum ef að vind okkur í næsta mál sem er þá þessi afhjúpun. Ég er alveg sammála þér sko það að þessi tímasetning og líka sko hver er gerandinn í njósnunum að hún er mjög skrítin sko. Það er verið að ég er verið að hugsa það sko hvað er verið í raun og vera njósna Já, það er eitthvað allt annað sko. Það er eitthvað allt annað. Já, en þetta hefur verið tilfallandi upptökur af sinni hans og það hefur bara því verið lekið sko. En það lítur að vera miklu meira í gangi. Bara einhver hafi verið að búa til þennan njósna við Jón Gunnarsson þegar þetta tekur tíma að undirbúa svona og náttúrulega setja peningi í þetta, það var enginn að gera það í lok sumars eða í byrjun september, það var bara það er auðvitað líka skotmark að segja að þetta sé einhver svona náttúruverndarsamtök og því að náttúruverndarsamtök voru í gamla dag og jafnvel enn oft svona þeim var líkt við hryðjuverkasamtök sko. Þannig að það er greinilega það er ekkert langt í þá orðræðu sko að þetta sé einhver svona hryðjuverkasamtök sem sé að vernda hvali svona hryðjuverkamenn sem elska hvali. Eina manneskja sem hafði áhuga Jóni Gunnarsinni sko í byrjun september eða núna í snemmhaust er utanríkisráðherra sem ætlaði að fara fram í gegn honum í prófkjöri eða vantilega næsta vor sko. Þannig að það var eina manneskjan á Íslandi sem hafði áhuga honum sko. Þannig að ég veit ekki hverju aðrir ættu að vera mikið að spá í hans stjórnmálum sko. En kannski er hann góður svona Já, nú segi ég ekki meir. En það er margt eftir að koma í ljós í sambandi þetta mál, en þetta sem sagt að þetta sé eitthvað vandamál að blað hafi tekið, sem sagt, fjölmiðl hafi tekið við upptökum. Þetta er ekki eitthvað siðferðilegt álitamál, það er löngu búið að staðfesta að þetta sé bara mjög eðlilegt og þetta er bara eins og ég segi, viðgengst við það. Og þetta er eiginlega hluti af rannsóknarblaðamennsku og rannsóknarblaðamennsku náttúrulega fer oft, rannsóknarblaðamenn fara oft fyrir eitthvað óhefbundnar og svona leiðir á gráum svæðum má segja. Já, ég meina ég nefndi þetta dæmi með landslýstjálfara Englands í knattspyrnu því að ég man ekki betur en það hafi verið Daily Telegraph sem er svona hægri sinna fjölmiðill í Englandi sem stóð á bak við það og blað sem svona flestir hægri menn vitna mjög mikið í sko. Þannig að þetta er ekki bara einhvað vinstramegin sem svona aðferðir eru notaðar sko. En svo er náttúrulega Krókbílar var líka tekið svona? Já, ég segi það. Þetta er bara að láta eins og sko, var talað inn upp að vikur en þetta var einhvað alveg hræðilegt og splungun nýtt að svona væri gert. En svo er náttúrulega samtakt þessi velsæmismörk og mannorðsmál og þannig að blaðamenn auðvitað þarf hægt að sagt, kæra fyrir það að fara yfir einhverja Já, þetta þarf að vega og meta en þegar þeir málinn snúast svona einhver efni sem á erindi við almenning þá er þetta ekki Nei, það er engin spurning. En þá
er komið að blaðamanninum Þórði Snæ sem hefur nú skrifað mjög sko óþægilega texta sem sagt sem blaðamaður, óþægilega texta þá einmitt fyrir oft einhverja hagsmuna aðila þar sem hann er að afhjúpa, þannig að hann hefur verið mjög kannski virtur sem rannsóknarblaðamaður af mörgum og auðvitað gagnrýndur af öðrum og mönnum hefur sviðið. Svo þessi skrifans þarna sem að eru dregin upp, þau eru dálítið mikið svona af öðrum toga, þau náttúrulega ekkert, þar skrifar hann þetta ekki sem einhverju blaðamaður virðist vera svona, þetta er eins og tilraun til þess að tjá sig svona óheftan hátt já, og ég las það að þú hefði sagt sko að honum það væri ekki hægt að segja fólki að fara að hætta að tala þetta væri það svona alvarleg tjáning og þú teldir að hann kannski ætti bara að segja af sér, ég að fara rétt Já, hann náttúrulega ekkert að segja af sér sko, nú skulum hafa á hreinu að hann er ekki kjörinn fulltrúi, hann er í framboði við sín samfélag höfum hann er enga skildu eitthvað okkur sko Nei. Þannig að þarna við ekki að segja af sér á bara fara úr framboði stíga til hliðar eitthvað svona með hagsmunni flokksins í huga það sem ég á bara við og það er ég bara að tala svona kannski líka almennt sko að þarna eðli afsökunarbeiðna að hann setur fram ágæta afsökunarbeiðni hann fellur ekki þá gildur eins og maður er margoft síðan til dæmis að fara saka sem sagt aðrum hafa lagt gildur fyrir sig og þetta er alltaf öðrum að kenna, hann má alveg eiga það þetta er mjög fín svona afsökunarbeiðni sem er settið fram svona út í samfélagið og til vantarlega samflokksmanna sinna en það er bara eðlilega þess að maður biðst afsökunar að það þarf að sem sagt maður er bara að viðurkenna einhvað hafa átt sér stað það er viðurkenningin sem skiptir öllu máli en maður er líka að opna samtal sko. Og mér fannst aldrei svona eins og þegar formaður Samfylkingarinnar gefur mig sína yfirlýsingu að sko hér er ekkert að sjá að þetta er bara búið ég sé það ekki alveg gerast ég held að fólk þurfi ennþá að melda þetta og það verður áfram umræða og mér finnst ekki sko kannski frægasta dæmið hérna á Íslandi sem ég hef reynda að tala alltaf mikið á sínum tíma í fjölmiðlum var sem sagt þegar Samherji var með sína afsökunarbeiðni en ætlaði ekki svara henni spurningum mér fannst það svona dæmið afsökunarbeiðni sem bara gengur ekki sko og bara algjör svona bara öfumæli með afsökunarbeiðni og mér finnst aldrei eins og Samfylkingin sé að detta í þetta líka aftur sko að bara við ætlum bara að halda áfram og hann er búinn að biðjast afsökunar og svo skilji alveg að fólk náttúrulega hann á sér marga stuðningsmenn og fólk þekkir hann á góðum verkum og vill styðja hann og svona er á móti Stefán Einar vill ekki hann vinni og þetta skilji alveg stuðningi sem hann fær en ég bara sé ekki hvernig það er hægt að loka þessu svona stutti kosninga sko. Ég er ekki að segja að hann eiga slaufonum og hann með ekki eiga afturkvæmt og svo framvegis en eins og staðan núna finnst mér að hann ætti að finna leið til að stíga eins til þeir. Það er svolítið merkilt að heyra í þér. Náttúrulega einu, það er að ég hef verið að selja syndaraflausnarbréf í núna 25 ár og það er hægt að leysa svona mál með því að kaupa bréf og hann gerði þennan líka ekki. Nei, hann er ekki búinn að kaupa. Nei, ég ætla að bæta því við þetta. Ég ætla líka að segja þegar hann er að tala, þá er svolítið eins og við séum bara komin aftur þarna á myrkar miðaldir það sem verið að meta í kaþólsku kirkjunni verið að meta hversu góð afsökunarbeiðnin er þarna alvöru iðrun að ræða það var nú og þannig að við erum aðeins komin þangað. Ég er náttúrulega maður fyrirgefningar hennar og mér finnst það allir að fá séns sko en það er eiginlega lykillinn að fá séns aftur er einmitt að sýna iðrun og jú, áður en þú kaupir náttúrulega bréfið í framhaldi en svona þú sýnir kannski iðrun og sjáir líka sjáir það hugmynd einmitt að kaupa þér bréf og fá fyrirgefninga af þessum syndum. Og hjá þér er þetta þá sko er þetta ekki kannski meira í ætt við myndlist en kaþólsku kirkjuna eða? Þetta er bara almennt, þetta er bara allra trúarbragða í rauninni, þetta er bara almættið, hvernig sem þú kallar almættið, hvort það er Guð almáttugur eða hver það er sko. Og hver ert þú þá að selja þessi ég er bara með leyfi frá almættinu til þess að og hef gert þetta og þetta hagnast ágætlega á því sko, Er það og hefur fólk sko virkilega nýtt sér þetta og keypt? Já, það er alltaf einhver sala á þessu sko. Er það að fara að byggja kirkju? Nei, en ég ætlaði reyndar að kaupa bankana, ég gerði tilboð í bankana, ég lagði inn tilboð til fjármálaráðherra og bankasýslunar að ég myndi kaupa bankana
og borgaði með aflátsbréfum handa allir í þjóðinni sko, þannig að ég þurfti þá að skrifa í rauninni undir 350.000. Það er farið betur. Já, það er farið miklu betur. Og voru þá var einhver munur á aflátsbréfunum sem að til dæmis fjárglæfra mennirnir keyptu? Já, það eru 3 flokkar og einn flokkur er náttúrulega, hann er náttúrulega svo albesti, hann er líka fyrir syndir svo eftir að fremja, þannig að hann út til að gulltryggður sko. En ég reyndar eftir hrun, þá byrjaði ég með flokk sem heit Vikingflokkur, sem að var einmitt fyrir fjárglæframenn og kúlulána þegar sem gátu ekki borga peningi tilbaka. Það kostaði, það var dýrasta bréf, það kostaði 1 milljón. Ég seldi reynir ekki neitt af því sem segir mér náttúrulega að fólk er siðlaust í þessum. Og svo ferðu fram hérna með kattaframbúðið og hitt frambúðið. Var einhver tenging þarna milli aflátsbréfa og dýraverndar? Já, ég stíg á stokk þegar mér er ofboðið sko. Það er nú þau skipti sem ég farið í frambúði gegnum tíðina. Ég er náttúrulega þegar að tala svona illum sjálfstæðisflokkin sko, ég er náttúrulega bauð mig fram sem borgarstjórn í sjálfstæðisflokksins þannig 2002 á móti Birni Bjarnasyni og það var svona mín innganga átti að vera mín innganga í pólitík. Ég ætlaði að vera borgarstjóri í Reykjavík fyrir sjálfstæðisflokkin og þeir tóku ekki vel í það og þannig að ég klauf það hefði ekki gengið verð hjá þeim sko. Nei, og ég klauf flokkinn og stofnaði Vinstri hægri snú og við bauðum hana fram í kosningunum 2002 og einmitt svo hef ég boðið mig tvisvar fram sem formann sjálfstæðisflokkinn og þeir hafa ekki þegið það þeir völdu Bjarna frekar. Hvernig myndir þú taka á þessu máli ef að þú væri formaður? Taka á hvaða máli? Þessu njósnamáli þarna? Að því ég er maður fyrirgefningarinnar, kannski verður maður pínu siðlaus, en mér finnst þetta ekkert vera nýtt, sko. Mér finnst þetta ekkert vera big deal. Er þetta ekki bara það sem það hefur alltaf verið? Er þetta ekki bara að vera svona alla tíð? Bara fólk, svona eru kaupin á eyrinni og pólitíkin er svona, hún heitir pólitíka því að svona eru kaupin á eyrinni. Er þetta ekki bara, þetta er ekki neitt eitthvað nýtt. Ég var ekkert nexlaður, ég bara, já, einmitt, svona hefur þetta alltaf verið. Ég meina, þannig að ég var ekkert að stuðaður sko. Nei. Þannig að þetta greinlega stuðar ekki menn eins mikið eins og skrif blaðamannsins þarna. Mér fannst það heldur með seldur líka, hann er 25 eða 27 hann skrifar það og í einhverju menn breytast, menn þroskast, ég er ekki að verja hann sko, en ég meina hann sagði einhverja, ég las ekki nákvæmlega hvað hann talaði eitthvað niðrendum konur og eitthvað, ég veit ekki, og svo gerir segir fólk ýmislegt fyllirí og Íslendingar eru nú alltaf að gera einhvern óskunda á fylliríum og það þurfa allir á fyrirgefningu að halda, það þurfa allir að fá breyk. Þannig að ég er alveg til að gefa Þórði breyk ef hann kaupir aflátsbréf. Þú ert með að tilbúið fyrir hann? Já, það er mjög öðvöld að skrifa það fyrir hann, sko. Það sem kannski gerðist í umræðinni í dag, svona sýndist mér að það náttúrulega var mikil reiði gagnvart skrifunum bara inntakinu sko og einmitt kvenfyrirlitningunni og þetta var svona þetta var svolítið svona lúðaleg skrif eða svona gamaldags hvernig maður getur lýst í kallpunga kvenfyrirlitningu einhver en svona skrifið svolítið í svona stíl eins og ég fór ekki að hugsa um það og sá það síðan hjá Guðmundi Andra hann er að segja það, þetta er aðeins í anda svona bókmennta sem komu út margra texta sem voru á þessum tíma það var svona verið að brjótast út sko, við með svona óhefta tjáningu og ég segi fyrir mig, ég er ekki ég meina það bara er ekkert okkar ég er ekki að selja inn aflátsbréf til með svona persónulega, ég veit ekki, en mér var svolítið svona skrítið bara í gær að sjá þetta ofboðslega svona vandlætingu gagvart þessu eða það er að segja, svo las ég þessu bréf þá skildi ég nú betur en mér varst einhvern veginn svo eitthvað samt skrítið að ætla bara ég veit ekki, eins og bara láta eins og engin tími hefði liðið sko eins og þetta og tala mér finnst svolítið skrítið að tala iðrunin eða fyrirgefningi sé ekki nógu einlæg
ég veit ekki, nógu einlega miða við hvað, sko. Já, spyrir mig? Já. Það sem minn punktur sko, hann að biðjast afsökunar og það tekur tíma dálítið að melda hana og ég ekki að segja að það gangi ekki upp hjá honum, alls ekki. Það sem ég bara verið að tala um að mér finnst að vera að flýta móttöku afsökunarbeðinina dálítið mikið núna og þetta sé ekki, hefði hann til þetta komið til dæmis, ég sagði það nú einhverjum öðrum fjölmiðli, sko, hefði þetta komið upp í haust til dæmis einhvern tíma að snemma og þá hefði hann alveg haft tíma til þess að við hefðum getað eins svona rætt þetta saman, en núna dálítið verið að koma í veg fyrir þessa umræðu, en þá erum við líka að tala um bara afsökunarbeðinina, sko, svo eru líka þetta aðeins flóknara því þarna sko að því að fyrirgefning og afsökun ekki það sama, þeir eru svona systur en hann eru stóra systir. Þarna eru líka nafngreindir einstaklingar sem hann það nú bara held ég að biðjast fyrirgefningar sko og fá einhvers konar fyrirgefningu fyrir orðin sko, þetta ekki bara almennt út í konur og það eru líka bæði nafngreindir einstaklingar hérna og svo eru líka einstaklingar sem greinilega alveg hægt að þekkja út frá lýsingum. Þannig að ég held að þetta sé bara svona ferli sem hann þarf að fara í gegnum en það þýðir ekki að hann eigi ekki afturkvæmt eða þetta sé allt bara búið hjá honum og hann fá ekki annan séns og svo framvegis. Mér finnst bara ákveðin sem ég segi, bara ákveði ferli í gangi núna sem þarf að fara í gegnum og það bara vill svo til að það er bara rúm vika í kosningar sko. Og það er bara óheppilegt í stöðinu og hann er að mörgu leyti kannski bara óheppið með það. En kannski segja þá aðrir á móti, hefði hann ekki betur mynd á þetta til dæmis þegar hann setti sér stjórn Unifimen eða Unifem hvað sem að hér þeim tíma og hann hefði sagt þess svona var ég þá en ég er nú betri maður núna og bara þetta hefði verið på borðunum og þá hefði þetta aldrei orðin eitt vandamál hefði hann bara alltaf talað opinberlega það hann hefði verið annar maður þarna sko. En maður veit ekki hvernig hann hefði verið búin að vinna úr þessu sjálfur, kannski var hann bara búin að fyrirgefa sjálfum sér fyrir þetta eða búin að ágreiða þannig, hann er kannski glemst að gera opinberlega, ég veit ekki. Ég finnst svolítið svona annars verður hann bara einmitt persónulega maður einhvern veginn að bara rannsaka það hvernig hann, ef hann myndi segja mér finnst þetta ekki skipta neinu máli mér finnst þessi skrif bara enn í gildi og bara, þá auðvitað myndi maður hugsa, já hann er svona auðsýnir alveg svona augljósan dómgreindar brest, þessi maður, þannig að ég ætla ekki að treysta honum kannski, myndi maður hugsa með sér en mér finnst ekki beint maður geta svona ályktað eitthvað djúpan dómgreindar brest þegar að svona ég veit ekki, eins og segir maður finnur, maður getur ekki annað en fundið mjög mikið til með manni sem að ég hugsa bara vakraði daginn og eitthvað svona affjúpa eitthvað astnalegt sem að menn hafa gert Já, það er svo er líka má vera ungur og vitlaus sko og við þurfum alltaf að sprikla sko þannig að ég get ekki ímyndað með það er alveg örugglega að telja ansi margt sem ég hef gert í gegnum tíðina sem ég man ekkert eftir og örugglega kannski eitthvað gramur og sár út á, ég hef ekki hugmyndið það en maður segir oft inn í flæmingi hitt og þetta og ekki síst maður og eins og samfélagsmiðlarnir byrjuðu þá var fólk var ekkert með sikti, það bara let gossa og ég var alveg sikur það sko þannig að ég geti örugglega ég sem betur fyrir ég búin að kaupa fábærjaf sjálfur þannig að ég þarf ekki að finna að biðjast en ég líti ekki svo á að ég þurfi að biðjast afsökunar á sumum þessu syndum að því ég er búin að fá fyrirgefninguna. En er ekki samt líka sem ég ætla að segja sko persónulega þá er bara spurning hann sko sjálfan, maður velta fyrir sér hans mannkostum en svo er það eins og þú ert að segja mikilvægt þess bara að ræða svona tjáningu af þessu tagi og ræða það, já þetta er ekki og kannski sammælast það, en já þetta er sannarlega ekki svona sá tjáningarmáti sem að okkur líkar vel við og viljum að börnin okkar taki upp, þarna er þetta og ákveðin svona vakning, það er mikið enn að vinna í svona, ég veit ekki, orðræðu virðingu og bara virðingu gagnvart konum og það er greinilega ennþá, þannig má ekki kalla þetta svona eitraða kallmennsku svolítið, einhverju leiti eða... Ég meina, það voru 45% kvenna í Bandaríkjunum að kjósa Trump sem forseta og Trump sem er náttúrulega yfirlýstur, ég veit ekki hvort hann nauðgari en hann er hann er náttúrulega glæpamaður sko og fjárglæramaður og plús það ég veit ekki hvort þið sáuð bíómyndin hann þannig að þegar hún er nú helviti mögnuð sem er í bíó núna hann sem yngri mann og það er náttúrulega gefið í skyn að hann hafi brotið á konum kynferðislega
og þetta maður sem kosin á 40% kvenna, ég meina, maður áttar sig ekkert á þessu samfélagi í dag, sko. Á því litinu þetta einmitt svona svolítið löðrungur, að við séum ekki kannski komið lengra og það auðvitað það kannski sem þarf að ræða bara almennt og taka ábyrgðina, kannski við sem samfélag líka, þótt að það taki ekki ábyrgðina af einstaklingum, ég ekki að segja það. Þetta minnir náttúrulega óþægilega á, skiluru, það hvað að segja, okkur finnst alltaf sjálfsagt samt að tala svona niður til kvenna, eða þess að svona kvennfyrirlitning hún svo lúmsk og ég meina hann var ekkert að segja þessi á heim í ljótu húsi eða eitthvað skilur, hann var að tala svona alveg líkama og bara svona hlutgera og þetta var þetta fyrir eitthvað svona, þetta minnir óþægilega á einmitt þetta bakslag sem í gangi núna og einmitt með Trump og Jordan Peterson og öllu þessu gaurum sem með kvennfyrirlitningu, þannig að þetta allavega svona, stríkumanni svona öfugt, sko, en ég líka talskona fyrirgefningarinnar, sko, og ég meina, mér finnst þetta gott hjá honum að biðja strax afsökunar og einmitt ekki vera að kenna neinum öðrum eins og Henry að benda á, en ég líka sammála því að það mikilvægt að mynda að bjóða upp á samtalið og hann mögulega, sko, þetta svolítið svona, fyrirgeðu, ég var bara ungur og vitlaus, svolítið svona, þetta svolítið svona alvarlegra, eða skilur við, það fer eftir hvernig maður biðst afsökunar og einmitt hvernig maður tekur samtalið og sjálfskoðunina mögulega í framhaldi. Það skiptir líka máli. En ef hann hefði gefið þetta út sem skáldsögu til dæmis, þá væri við ekki, þá væri það raunverulega svona bara myndum við viðurkenna það sem tjáningu væntanlega, sko, af því að við viljum halda, við höfum alltaf þurft að berjast fyrir tjáningafrelsinu og því að geta gefið út farið að og yfir mörk einhverju leyti, sko. Hvað segir þú þetta? Þú kemur nú úr íþróttaheimum, þú ert þú ekki heimsmeistari? Sko, ég held að ég verði nú bara að óska eftir samtali við Snorra á eftir, sko. Því ég hún 70 og ég þarf örugglega aflátsbréfi að halda. Þannig að, en sko, þetta dæmi sko, Stefán Þórðursnær, hann valinn til framboðs í Samfylkingunni út af því sem hann hefur verið að gera kannski síðustu 15 ár. Með mjög svona djúpar greiningar á fjármálastöðu ríkisins, verið að koma í morgunútvarpið og þar hef ég hlusta á hann, ég hef ekki alltaf verið sammála honum og svona, en hann með greiningar og hann vandar sig. Þarna kemur hann í eitthvað slátrara þátt, sko, og stjórnandinn, hann hefur volið gaman að því að gera lítið úr fólki og finnur upp hvað sem til þess að gera það. Og hann grefur þetta upp að 24 til 27 ára strákur sé að skrifa sem þýska stálið einhverja svona texta sem að nota benn voru í hruninu. Hvað var að gerast í hruninu? Voru ekki allir á eitthvað starf á einhverjum skemmtibátum, dragandi einhverja litla stelpur með sér og töluðu kannski svona kvenfólk og þetta þótti fínt hjá einhverjum strákum í háskóla. Ég maður það að þegar að hruni var að þá var ég næstuðin farin að segja, heyrðu, þessir gæjar eru bara svona flinkir. Svo hrundi nú allt, bara eins og ég var búin að spá í 10 ár. En síðan sko hlustaði ég í morgun á hún Þorbjörg Helga Vigfúsdóttir var í segðu mér hjá Svanhildi Jakobsdóttur, Sigurlaugu Margrét, já. Og þar sagði hún, sko, að það var mjög gott viðtal og skemmtilegt bara, ég hafði gaman að því. Þar sagði hún að strákar, að framheilin í þeim var ekki orðin þroskaður fyrir henni 30. Passar það ekki bara alveg akkurat við þetta? Jú, það svolítið þannig, sko. En sko, það var annað sem ég tók eftir, ég veit ekki hvort að þið hafi lesið það í Mogganum, og þar kemur Sigurlausi siðfræðingurinn líkast til sögu, að hann býr til frétt það að klúrskrif beindust einnig gegn börnum.
Já, ég las það ekki út úr þessum texta. Og svo segir hann hérna Þórður Snær Júlíusson frambjóðandi Samfylkingarnar í Reykjavík norður skrifaði það hefði verið afar hressandi þegar herbergisfélaga hans reyndi að pikka upp 12 ára gamalt stúlkubarn fyrir hann til að stunda kynlíf með. Þetta segir siðlausi siðfræðingurinn. En ég bara efast að hann kunni að lesa sér til gagns. Kannski hann alveg típist písadæmi því að svo hann svo vitlaus að setja færsluna og þá færslan svona sá samt feita fyrrverandi sambýlismenn minn dansa við Dirty Dancing á meðan hann var að reyna að pikka upp eina 12 ára handa mér sem var afar hressandi. Hann hefur af því stórar áhyggjur að ég hef ekki stundað kynlíf með öðrum en sjálfum mér síðan ég kom hingað. Honum virkilega umhugað þetta og reynir við hvert tækifæri að fylla mig og pikka upp stelpur fyrir mig, segir meðal annars í færslu Þórðar. Hvað þetta? Þetta er ekki grín. Er þetta ekki skálskapur? Þetta skálskapur og grín og hérna, þetta sýnir ákveðlega hvaða eðli þarna á Morgunblaðinu. Bara reyna að pikka í einhvern mann að helst af því að hann getur orðið hættulegur, þá skulum við ná hann niður. Ég held að Þórður Snær þurfi ekki einu sinni að kaupa aflátsbréf eins og ég. En þú varst nú í ég veit náttúrulega ekki hvort það var skáldskapur eða ekki, en breytið því kannski ekki, en þú varst nú í íþróttaheiminum, þú varst Íslandsmeistari mark, það ekki? Má ekki alveg minnast á það? Já, það er bara svo langt síðan það Markmaður Íslands kallaður í fótboltanum? Já, í fótboltanum. Og það er nú svona það er nú aðeins búið að vera erfitt þarna fyrir fótboltamennina, þeir hafa verið dálítið teknir á beinið. Það hefur verið svolítið sorglegt að horfa upp á í raun og veru hvernig peningar hafa leikið fótboltan og þessi atvinnumennska eins og hún hefur komið fram og kemur fram í alls konar málum eins og málunu þegar það voru einhverja 2 stúlkur sem komu inn á hótelherbyggi hjá 2 landsliðsmönnum í COVID og hvernig Gylfamál fullt af málum í enska fótboltann. Það er sorglegt að sjá hvert siðferðið komið hana. Þetta er líka bara ungir strákar. Já, þetta er ungir strákar. Og þeir eru og það er þessi stjörnudýrkun og peninga, fólk verður bara pínu ruglað og þessi strákar hafa ekki þroska í taka við að vera gegnast í þessu hlutverki að vera. Þetta eru ungir strákar og þeir eru með síma og þeir eru bara með eitthvað app, geta bara kallað í það sem þeir vilja og svo fara þeir heim til konunar á eftir. Þetta eru svolítið flókið mál því leið að við fyrir kannski að skýra út eitthvað, framheila þroskin er ekki nóg nægur og menningin er svona og þú veist að þá erum við kannski svolítið að afsaka eða ég veit ekki, ég vil að réttlæta eitthvað það sem ég meina nú er það að hérna í fyrsta lagi er þessi textar allir skrifaðir undir einhverju kóða sem er þýska stálið bara það, þýska stálið, hvaða merkingu hefur það? Þetta minnir mann á svona Gils, það var hann ekki að gera eitthvað svona? Já, Gils var í þessu kvennfyrirlitningunni og hann var mikið gróðari. Það var ekki bara á sama tíma? Jú, ég er ekki bara undir áhrifum frá honum. Jú, það getur verið og þýska stálið, það er svona eitthvað þjóðverjar, þeir eru svo harðir og naglar og svona þeir verða alltaf heimsmeistarar. Þetta fyrir inn á mörg vonsvið. Strákur í einhverjum félagskap í skoskum háskóla kemur þar einn og þar kannski að sanna sig fyrir vínunum. En auðvitað verið áhugavert, hefur hann ekki verið spurður Þórður Snær, hvað var þetta og svona segja frá því? Það er eiginlega auðvitað punkturinn minn það er alveg hægt að halda hans áfram með þetta. Hann getur alveg svarað hans betur fyrir þetta og það er enginn að halda því fram held ég svo ég veit það er enginn sem trúir því ekki að þetta eru hugmyndir sem hafa ekki verið ráðandi í hans lífi síðastliðin 20 ár Þannig ég held að það sé engin spurning. Þetta er bara kemur á þessum tíma og fyrir mér þetta kannski að því að eins og ég segi, hann er ekki kjörinn fulltrúi, þetta er ekki
Þetta ekkert líkt til dæmis klausturdónatalinu sko, í þeim skilningi sem var bara á sama tíma og menn eru kjörnir fulltrúar og það má ekkert líka þessu saman þannig sko. En fyrir mér þetta bara fyrst og fremst og ég nú að vera að svara því sko, fyrir mér þetta bara hvað gerir samfylkingin í þessari stöðu eða kannski ekki þessi flokkur heldur, hvað gerir þessi hópur, hvernig best að leysa úr þessu sko. En við sem ég ekki í samfylkingunni og þetta sjálf og sér kemur mér eiginlega takmarka við þessum leiti sko. Ringja í mig eftir og kaupa bréfhandum. Já, það var bara málið dögt. Eftir mig bréf fyrir flokka. Það er A, B og C. A, B og C, já. Það taka kannski bara stærsta. Hvað ráðleggir mér? Ég ráðlegg alltaf A vegna þess að þetta er líka fyrir syndir sem vart eftir að fremja. Þannig að þú ert alveg safe. Ég þurfi alveg á því að halda. Já, fyrir flokk sem á leiðinni kannski ríkisstjórn, hann þarf A. Já, ég held það. Það bara það sem mun gerast. Já, þá getur hann líka verið, þá getur, ef Bjarni væri búin að kaupa bréf, þá væri hann allt í lagi að standa í svona baktjaldamakki búin að fá fyrirgefninguna. En Íslendingar selja nú líka aflátsbréf í umhverfismálum, í loftslagsmálum sko, þannig að umhverfissóðar umhverfissóðar geta bara svona keypt aflátsbréf frá Íslandi og fengi vottun upp á að vera þá ekki minna vist spor eitthvað svolítið. En hvað var nú meira svona í fréttum dagsins, hvernig líst ykkur á bara kosningabaráttuna og svona, hvernig líður ykkur í þessari á þessum, sem sagt, það eru 2 vikur í kosningar. Já, tæplega. Já, nú. Þetta er ekki... Það er 14. Nei, það eru 2 vikur. Það er 50 í dag, er þetta ekki lögadegi? 2 vikur og 2 dagar. Já, alveg rétt, það er rúmlega, já. Ok. Það er satt. Spenn ykkur í ykkur svona, finnst ykkur þetta skemmtilegt? Nei, nú náttúrulega frambjóðandur hérna, ég ætla ekki að segja mikið, en ég var ekki, mér leist ekkert á þetta var stuttutími. Mér fannst þetta ekki, þetta býður dálítið upp á svona dálítið skrýtna kosningabaráttu. Það var mikið talað þetta frægir í frambóð og svona sem var kannski ekki almálið í mínum huga, heldur miklu frekar að bara flokka voru mismunandi langt konir með málefnastarf. Maður sér þá auglýsingum að þeir eru hver annari kjánalegri. Það er lítil tími til að gera upp kjörtímabili sem að líða. Það er allt komið eitthvað, við erum að tala einhverja starfsstjórn allan tíman eiginlega sem engin veit nákvæmlega hvað á að gera. Það er fjárlög, verið að reyna að græja þau og nýja þetta allt saman sem algjört klúðursvinna. Það er bara allt misefnað við þessa kosningabaráttu. Og það er sannarlega ekki tími til þess að draga og virkilega draga upp kort af syndum til dæmis þessar ríkisstjórnarar og svona gera upp beinlega það er eitt sko, ég minna það má enginn vera að reyna að tala hvað fór úrskeiðis á síðasta kjörtímabili sem hendar mörgum ágætlega. Ég var einhvers staðar einhverju fjölmiðli að tala og fór að tala sem reyndar kom svo fram aftur í fjölmiðlum aðeins seinna. Ég var að rifja upp afglöp formanns Framsóknarflokksins mjög snemma á kjörtímabilinu og það voru allir búin að gleyma því einhvern veginn og bara, hvað var það aftur? Getur þú sagt okkur það líka? Já, þegar hann var vísaði til framkvæmdastjóra bændasamtökanna þessa brúnu? Þessi svarta. Já, þessi svarta. Þetta er allt í byrjun kjörtímabilinu svo allir einhvern veginn búin að gleyma þessu sko. Og það var reynda rifjað upp eftir að ég sagði þetta einmitt hérna, ég held að bara við þetta borð eða einhvers staðar og að því hún kom fram, þá kemur hann í fjölmiðla, ég er búin að breyta kurs í útlendingamálum hérna Framsóknarmenn og svo las hann upp eitthvað á símónum sko. Kosningabaráttan er allt svona einhvern veginn og fullt af öðrum hlutum, það er erfitt að koma til dæmis bara umræðum sölun og Íslandsbanka og hvað frúskeiðist þar. Við erum einhvern veginn bara út í miðri á þar, ekki einu sinni búið að gera allar úttektir sem átt að gera í sambandi við það. Og það kemst ekkert inn í umræðina í þessari kosningabaráttu, sama ekki neitt. Og fleiri svona mál á kjörtímabilinu sko. Allt þetta flakka á ráðherrum fram og tilbaka. Maður sem sagði af sér ráðherraembætti komið 3 ráðuneyti núna sem einhver benti á. Þetta er svona þetta er alveg komið út allt einhvern veginn og ég bara búið að þyrma yfir mig allar þessa kosningabaráttu þannig að mér finnst hún ekki skána. En hvað finnst ykkur svona verið að kjósa? Hvað er verið að kjósa? Eða hvað viljið þið að sé verið að kjósa? Já, hvað á að vera að kjósa er náttúrulega svona þessi stóru posta í lífi fólks, þú veist, húsnæði og heilbrigði og
og svoleiðis sem að mér finnst vera aðalmálið sko og mér finnst sorglegt þegar að verða að gera til dæmis útlendingamál eða málefni flóttamanna að einhverju stóru máli, mér finnst það mjög sorglegt vegna þess að það engin óstjórn á landamærunum. Þú veist, flóttamönnum utan Úkraínu og Venesúela er að fækka og við erum með alla varnagla í okkar löggjöf, þú veist, og við erum bara, það engin óstjórn þarna. Og að vera að kenna einhverjum 300 flóttamönnum að heilbrigðiskerfi sé hér á hliðinni þegar við vitum og Stefán Ólafsson hagfræðingur var nú með töluleg gögn það að miða við hvað okkur hefur fjölgað og miða við hvað við erum að eldast og miða við 2 miljón, hvað er ekki 2 miljónir túrista á ári eða hvað það er að ég meina þá erum við náttúrulega bara ekkert búin að vera að sinna heilbrigðiskerfinu eins og hefði þurft mjög lengi. Þannig að kenna síðan einhverjum örfáum hræðum sem koma hérna það allt sér á hliðinni er náttúrulega bara fáranlegt. Það er svolítið skrítið að heyra hérna Snorra Másson, unga mannin sem kallast, hann kallast ungi maðurinn í Miðflokknum, að hann einhvern veginn var í einhverju umræðu og svona, það var eitt af hans fyrstu svona málum einmitt, hvað mætti betur fara, það var þarna útlendingamálinu, mætti spara í hælisleitum, þetta var svo úr samhengi við allt og einhvern veginn réttlætið ekki, þannig að það er eiginlega svo sláandi hvernig og sjá líka svona einhver kosningalofvörð sem að maður veit, þetta fólk er búið að vera við völd sko áratugum saman og ætla samt einhvern veginn að fara að vera með einhver kosningalofvörð, það er eitthvað svo spes. Er ekki útlendingamáli en þau eru náttúrulega aðalega það fannst þarna annar hópur heldur en öryrkjar sko til þess að klína og að væru hættulegir fyrir fjárhag ríkisins sko. Fyrir 10-15 árum þá voru öryrkjar að sliga kerfið og það er ekkert, það er Bjarni Benediktsson hefur haldið því áfram ennþá sko að það sé alveg agalegt hvað öryrkjum fjölgi. En það var nú þannig að Vilborg Oddsdóttir kom hérna í umræðu fátækt og sagði að það væri svo sláandi núna bara undanfarið hvernig eftir að stjórnvöld byrja að tala svona fannst mér á henni, held ég hún hafi sagt að þá raunverulega byrja þeir sem að eiga það sárast að binda á Íslandi, fátækt fólk það er einhvern veginn hefur tekist að búa til einhverja andúð á milli tveggja hópa sem að eiga sem sagt, eru standa höllum fæti sko, sem eru hælisleitendur og fátækt fólk og maður segir þetta yllir svo mikill vanlíðan líka sko. Mér finnst sko, það er allir að tala um þetta útlendingavandamál og ég held stundum sko, ég veit ekki það búið að vera náttúrulega umræðum þess að glæpa hópa hérna sem að, og þessu umræði er ekki opinber. Fólk er að tala um þetta sín á milli en það er ekkert, það er eins og fjölmiðl hefur ekki eins og birt þetta. Það er að segja sko, þeir sem eru í rannsóknarblaðum sko hafa ekki þórað að birta þetta, þannig að ég veit heldur ekkert hvað það er, hvað upplýsingar stjórnarmenn okkar hafi sem við höfum ekki. Maður veit ekkert alveg nákvæmlega allt hvað er, með full vissu hvað er verið að tala um, það er verið að tala um útlendingar. Mér finnst þetta að vera, það er ekki verið að tala um þetta flóttafólk, ég skil það þannig að það sé ekki verið að tala um þetta flóttafólk á Palestínu eða hvað það er þetta skugga, þessi skuggi þessa glæpagengja sem allir eru drullur hætti við sko. Og mér finnst það einhvern veginn menn þurfa aðeins að í að því og þá einhvern veginn, já ok, jú, við þurfum að þetta er mál sko. Það að blanda þessu tvennu saman fyrir svo ótrúlega í taugarnar á mér að því að þetta er algjörlega aðskilið, ég meina auðvitað er til einhverju glæpahópar sem að eru mögulega að koma hér og það er bara hræðilegt og auðvitað eigum við að reyna að stoppa það. Ég meina ég er ekkert, þú veist, fylgjandi galopnu landamærum bara fyrir alla, bara hello, þú veist, bara alls ekki. Ég meina auðvitað verður að vera einhver svona regla og ordra og en hún þarf að byggja á mannúð, hún á ekki að byggja á einhverju reglugerð, þú veist, ég meina það kemur enginn fyrst til Íslands. Þú veist, og þessi Dyflinnarreglugerð, þú veist, og við getum alltaf bara einhvern veginn sendt alla tilbaka, þú veist, það kemur enginn fyrst hingað, lengst út í,
En að vera að tala svo þess að glæpahópa í sömu andra og þessi flóttamenn og þetta stríðsriða fólk og svona, þú veist að, já, mér finnst það allavega alveg ótrúlega. Það er gert, sko. Það er gert og það er það sem er slæmt og það er það sem er rangt og það er það sem er hræðslu áróður og þetta er bara sama taktík og Trump er að nota. Og þetta er bara, þú veist, á hvað plan erum við komin? Ég ætla að fá að draga aðeins líka í land með það, ég var hvart við þessari kostningabaratu. Að því, þetta er alveg rétt sem Áslindur að segja, sko, að mér finnst þetta að hafa sem sagt, ég held að þetta er sko, það er aðeins farið að koma bakslag í þessu orðaræðu samt hérna, sko. Maður sér það hvernig Miðflokkurinn er búin að toppa greinilega. Þetta er ekki alveg að vinsælt og það var hérna í byrjuninni, sko. Þannig að það er þó búin að vera jákvætt að þetta er ekki sama trompið og var hérna í öllum umræðu, þetta er alveg stanslust. Það er aðeins búin að sljáka í þessu sem betur fer. Þannig að þetta er nú ekki allt saman. En hvernig erum við svona? Já, þetta er ekki svo slæmt að það er einhver almenningur sem að veitir viðnám og hérna lætur í sér heyra og lýsir yfir óánægju með stjórnvöld og þeirra og með, það heyrast alltaf núna bara mjög oft að fólk er bara búið að fá nóg af sjálfstæðisflokknum og þessari samtryggingu og þessum flokkum sem hafa verið að einhvern veginn að koma sér og sínum vel fyrir og hérna einhvern veginn mergsjúa eða sem sagt að það hefur einhvern veginn niðurstaðan, sama hvað maður segir, þá er niðurstaðan svo að það er meiri misskipting á Íslandi en bara hefur kannski nokkuð tímann verið og meira svona verra ástand sko þannig að og þá kemur bara þetta við erum að reyna að tala það og reyna átt okkur á því hvernig finnst þér eins og okkur ganga nú ert þú svona heimsbyggingur og ert ofta að greina orðræðu þannig hvernig finnst þér svona ganga Íslendingum að átta sig á sinni stöðu og ræða málin? Já, þetta var hansi Stór spurning alveg spurningar ég held að það sé nú bara þarna gengur hún alveg ágætlega sko sömuleyti, eins og þú segir, ég minna það er einhver viðspyrna hérna, maður sér það bara í því hvernig það gengur ekki alveg jafn auðveldlega eins og alltaf að þarna þessar svona helstu flokka hérna fá vindi í seglinn þegar líður að kosningum, minna það verið samt eins og það framsókn, ég hefði búist við henni, hún var komin að stað aftur, ég hefði haldið að sjálfstæðisflokkurinn var komin að stað aftur, það verðist nú vera svona einhver staðar í samfélaginu og nægilega víða sæmilega djúp umræða og það er kannski hluti af þessu það er svona hlutir eins og við vorum að var verið að reyna að nota útlendinga sem einhvers konar svona nota þá í einhverjum hræðsluáróðri og dreifa umræðinni þetta hefur eitthvað náðst tilbaka blórabögglar já þessar blóraböggla hugsun sko hún hefur ekki alveg skilað sínu alveg svona nógu lengi sko þannig að já mér finnst sko alveg það er eitthvað það er viðspyrna sko það er viðspyrna já það var hérna þáttur með þér sem viðmælanda daginn stöðu vinstrisins þar komst þú nú inn á það sem að hefur vantað í íslenska pólitík mjög lengi af því að þeir flokkar sem hafa verið á þingi þetta er allt svona hægra megin við miðjuna en þú sagðir að vinstri þyrfti að hérna hafa skýrari stefnu og kom henni fram og því var nú mótmælt af samfylkingamanninu þannig. Við erum með plan. Ég var eitthvað að reyna að rífa kjart en hérna, ég var viðmælandi það er, þú spurðir á hana því sko hvað er því kosið og svona ég held að það veri kosið skattamál og það veri ekki kosið skattalækkanir sjálfstæðisflokksins það veri kosið skattahækkanir sjálfstæðisflokksins því að þeir hafa hækkað skatta 100 skall á hvern einasta landsmann frá 1989 það er bara það sem að liggur á borðinu með það að maður uppfæri persónuafslátt með launavísitölu og það var kosið húsnæðismál og það ég myndi vilja sjá að við sósíalistar hefðum skýrari stefnu í raun og veru húsnæðismálun og tækjum á lífeyrissjóðakerfinu í leiðinni og bara skildum lífeyrissjóðana, bara settum lögum það að þeir lánuðu óhagnaðardrifnum leigufélögum 150 milljarða á ári til að byggja fyrir bæði hjúkrunarheimili og íbúðir og lána til 80 ára. En það er há skattahækkun að hækkum 100 ár síðan 1989.
Já, það er bara... Er það há skattahækkun? Að hækka skatta frá 1989 100 krónur. Já, það er hátt þegar að, sko, ellilífeyrisþegi sem með 320.000 krónur, hann borgaði ekkert í skatt 1989. En í dag, þá borgar hann 65.000 sem hann setur með persónuafslættinum og svo borgar hann 30.000 í viðbót. Já, þetta er 100 skallinn sem var skattfrjálst. Þetta er 100 skallinn sem verið að rukka og ég er þessi ellilífeyrisþegi. Ég bara fæ þetta í hverjum einasta mánuði. Dreigaði 60 krónur í skatt? Það er dreigað af mér í kringum 85 eða 6.000. Svo fæ ég persónuafslátt, en ég þarf að borga upp undir 30 skall af 320 skallum. Þannig að þegar að vera að tala loforðið skattalækkanir, þá er það bara skattalækkanir áfram til auðhringja. Það er skattahækkun og Stefán Ólafsson sýndi þetta hérna í grein að það er skattahækkun á 8 af 10 tíundum og það er meðal annars út af því hvernig persónuafslátturinn hefur ekki fylgt launavísitölu, en það er skattalækkun upp á 6-7% á efstu 2 tíundunar. Það er skattalækkun. Það er skattalækkun í eignasköttum og alls konar. Á hverjir er þetta sem er að fá njóta þessar skattalækkanum Sjálfstæðisflokksins? Það er ekki ég og þú. Alveg þess að, sko, þú þarft að selja helvíti mörg aflátsbréf til þess að komast upp. Ég borga ekki skatta þér. Nei, er þau ekki alveg undan þeim? Ég held að það sé alveg sér. Þú eru okkar ekki halvmættur skatta. Nei, svo eru náttúrulega skatta undanskotin líka sem að hefur nú ekki beint eins og hérna, það hefur verið virkt eftirlit með skatta undanskotum og öðru, þannig að Það er sko, það sem ég er að segja, það þarf að koma skýr stefna og hún hefur komið að mörguleiti skýr. Ég var nú að hlusta á Gunnar Smára núna í einhverju þætti sem var í kvöld hjá Varbergi. Hann var svo eini sem að tala um það þarf að tala um hérna frið, hvernig á að koma á friði. Og það stríðsráðherrann á Íslandi, hann sagði, hvað ert þú ekkert að hlusta á það sem allir segja? Þú veist, ef allir segja það að það er að vera ófriður, þá eigum við sko ekki að hlusta á alla. Við höfum að standa upp og segja, nei, við viljum frið. Mér finnst þessu bara, sko, kannski er svolítið skökkmynd hérna við Rauðaborðið, ég segi það ekki, eða þó, það kemur hérna alveg stór hópur af fólki og það er ekki bara í einhverjum einum eða 2 flokkum, heldur úr öllum áttum og mér finnst svona, og bara víðar á samfélagsmiðlum, það er eins og svona, fólk sétt alltaf, eins og þú ert að tala með þetta viðnám, Henry, það er svona, fólk er alltaf, sko, fólk er byrjað svona að reyna að greina svona bullshitið frá hinnu, sko, og reyna svona að skilja, ekki alveg láta áráðusmeistarana bara dáleiða sig, sko. Þetta er eins og ykkur svona vísindaskáldsögu, þess að við vorum svona dáleitt af áráðusmeistarunum og svo bara svona heila þvegin og svo erum við núna svona að hrista hausinn og rifja líka upp alls konar, rifja upp að við gátum einmitt veitt við nám, þú veist, eftir hrunið og okkur fannst svona okkur hafa mistekist svolítið og þessi byltingarna dálítið, það er einhvern veginn bara dó út, en svo svona núna þá erum við aðeins að finnst mér rifja upp hvað við getum nú alveg eitthvað látið okkur heyra og gert eitthvað. Það er það er líka annað sem að þetta eftir í hug, sko, svona í framhaldi að þessu að það tala allir flokkar það að þurfa að draga á ríkisrekstri og spara í ríkisfjármálum og Simmi er orðin, hann er komið með nýtt slagorð, svona eins og Framsóknarflokkurinn var síðast, að bara gera þetta skynsemi en hérna sko þeir tala ekki hvað er að spara finnst þeim að eiga að spara það að hérna sem að það er eitt hugtak sem að hefur komið upp, það er góða reikniskilavenjur. Bjarni, hann er að gera alveg svakalega góða reikniskilavenjur þegar hann leigir fyrir skattinn fyrir 50 milljarða í næstu 30 ár. En það hefði kostað 7 milljarða að byggja húsið og 7 milljarða kannski í vextina sem að hefði verið að lánu til að byggja. En þetta eru svakalega fína reikniskilavenjur að skila Pétri í eitt
26 milljörðum. Landhelgisgæslan, hvað haldið að kosti að leigja þyrluna á mánuði? 2 þyrlur. Sem kosta 8,5 miljardar. Var ekki líka Trump bara ríkur af skattaafslætti? Var það ekki? Mér skilst það. Já, ég meina, talandi skattsvik og Sigmund Davíð og skynsemina, ég veit ekki, hann kannski segja að það sé bara skynsalegt að svíkjast undan skatti, ég veit ekki, ég meina, það allavega, það ekkert bak við þetta hugtak hjá hann, skynsemishyggja, ég meina, hann útskýrir það ekkert. Ég meina, skynsamlegt fyrir hvern? Ég meina, það ekki sama sem skynsamlegt fyrir fjármagnseigandan og fyrir vinnandi fólk, bara alls ekki. Eða þann sem á 10 íbúður og þann sem á leigumarkaði, þú veist, það bara ekkert sami hlutirnir sem eru skynsamlegir fyrir alla hópa. Þetta bara svo innantóm. En líka bara orð, því mann hefur nú fundið þótt svolítið svona væntum orðið skynsemi, eða það svona eitt af þessum, ekki svona frekar gott orð eða þannig? Nei, það finnst mér ekki. Var ekki? Jó, ekki, það er þetta. Já, nei, mér hefur þótt svolítið væntum. Með einföldu nei, skynsemi og praktika er eitthvað algjörlega bara taka þetta orð og jarða það, sko. Best hefur nú oft verið best, en það var ekki best í síðustu kostingum. Það var með eitthvað annað, var það ekki? Hann byrjaði sko með þetta væri rökhyggja. Já, þetta var rökhyggja fyrst held ég. Sko. Já, rationalism, sko, hann að taka þetta orð. Róttæk rökhyggja. Róttæk rökhyggja. Og ég bent honum einhvern tímann á það væri nú bara alls ekki það sama að vera jafnbundin, sko, bara langt í frá. Þannig að þá tók hann þetta upp, skynsemishyggja í staðinn. En hvaða svona orð þetta þér leitt að sjá tróðið ofan í áróður svaðið? Getur þú nokkuð... Þetta meina eitthvað slókan eða? Já, eitthvað svona sem að... Nei, minna, bara eins og þetta skynsemi og praktík, þetta eitthvað sem að fyrir mig, listamanni sem að nota annað hegra kveila heldur en þetta, þá er þetta bara maður finnst þetta bara hálf ógæslegt, sko, bara þessi orð, sko. Já, en hvað... Svo leiðilegt. Já, þetta er mjög leiðilegt. Hvað finnst þér svona jákvætt orð? Bara frelsi. Það er búið að mista það. Það er búið að taka það. Frelsi, já. Það er alltaf jákvætt. Já, það er alltaf. Vera glaður og frás. Já. Gleði og frelsi. Við erum alltaf að vera glöð og frás. Sósíalistaflokkurinn að taka orðið tilbaka. Frelsi fyrir alla, ekki bara suma. Og ekki bara frelsi til að græða, heldur frelsi til að lifa og líða vel og eiga í sig og á. Það er frelsi. Og ekki... Og frelsi líka persónulegt. Já, algjörlega, einmitt. Og frelsi til að líða vel. Frelsi undan ofbeldi. Ég meina... Hvað orð þykir þér vænt svona? Eða hugtak svona gildi eitthvað. Já. Ég var hrifin af mannúð. Mér finnst mennska svo leiðilegt. Já. Ég var eitthvað hvert yfir því. En mér finnst mannúð, mér finnst mennska eitthvað vont. Já. En að því það er á móti köttum og svona. Það er eitthvað við erum menn en dýr. Já, eitthvað aðskilja okkur frá dýrunum. En mannúð finnst mér eitthvað, ég veit ekki hvort það er röklegt, en mér finnst eitthvað mannúð fallir að svona. Já, en er mannúð stórt hugtæki í dýravelferð og svona, sko. Þú ert með það mannúlegar aðferðir og mannúlegar alls konar, þetta er allt. Vissulega situr okkur aðeins hærri stall en það er samt alveg nær yfir það, sko. Já. Dýrúð getur verið, eða svona samúð. Já. Skyn. Eitthvað sem humane er svona. En dýrin eru náttúrulega skyni getur verið. Það er nú kannski einmitt, orðið sem ég kannski var að leita var auðmýkt. Auðmýkt er eiginlega svona uppáhaldsorðið mitt. Því auðmýkt er það sko ástand sem að þú ert færum að breyta þér, færum að læra, taka inn sko. Því að þú ert ekki auðmjúkur eða þú ert í hroka þá ertu náttúrulega ekki að taka inn. Þannig að auðmýkt er rosalega vanmeti þar, menn held að maður sé auðmjökja sig eða eitthvað, en þetta er svona þetta ástand að vera auðmjúkur er ótrúlega fallegt ástand. Það er mjög fallegt. Ég sammála því að það er svolítið misnóta líka. Ég hef séð að það eru margir fyrir að segja sjálf svona pólitíkus ég er mjög auðmjúkur í þessu embætti. Fyrirgjöðu Snorri, það var verið að taka þetta. Nei, ég hef ekki hitt neitt segja það. Nei, ég get heldur ekki vísað þig neitt. Þetta er svona eftir minni.
Nei, hann líka hægt að segja eitthvað en að meina það ekki, sko. Það er munurinn á að segja og svo að vera það, sko. En orðin alltaf halda samt merkingu sinni oft þótt að sé misnótuð eða svona. Hvað orð finnst þér þykir þið væntum? Þetta er mjög erfið spurning, sko, líka. Ég þori alltaf að segja það. Mér langar að nota skins. Ég meina, ég finnst, sko, já, sko, ég meina, ég bara alltaf svona, ég finnst það hugtak sem skiptir svona mestu máli, það sem við erum að leitast við að ná, sem sagt, einhverju, því sem við erum að svona þarna stefna að. Við öll okkar ákvarðanatöku og afstöðu og svo framvegis. Og hvað þýðir skynsemi? Bara leður maður búin að heyra þetta nokkru sérum hérna hjá miðflokksmönnum, þá maður bara búin að gleyma hvað þetta þýðir. Já, svo er náttúrulega það sem Ása segir, ég meina, svo er þetta fyrir hvern og þú veist, þetta afbaka þetta á allan hátt, en hérna skynsemi náttúrulega það að reyna að finna leiði til þess að skoða mál frá ólíkum hliðu, reyna jafnvel að átta sig á öllum svona viðeigandi þáttum í ákvarðanatöku og þegar maður er að skoða einhver mál. Það þarf auðmýkt í það. Það er alltaf auðmýkt í það og það þarf alltaf skapandi líka. Skynsemi er ekkert voðalega mikið anstæða skapandi hugsunar. Nei, það er hægt að nota. Því að maður þarf að, það er svona á stundum til dæmis stór hluta skynsemi sem gleymist, að maður þarf til dæmis að horfa í framtíðina og ímynda sig hvað getur gerst og ímyndan er stór hluti af skynsemi. Skapandi skynsemi hljóma svolítið skemmtilega. Ég ekki samt segja þetta. Sigmundur getur tekið það. Hann getur bætt þessu við næstu kosningu. Ímyndunaraflið líka þegar maður ímyndar sér að ímyndunaraflið sé eitthvað sem er svona milli. Það er ekki bara eitthvað bara hæfileiki, einhver heila starfsemi, heldur sé svona það sem að þessi svona andagift sem að það sjáu þið ekki ímyndunaraflið þannig. Eitthvað sem virkjast sko á milli eins og annars eða fortíðar og framtíðar eitthvað. Skemmtilega. Það sem er kannski mikilvægast í þessu, maður þarf að beita ímyndunaraflinu, sko. Ég þarf að, sko, þú þarft að, þetta er eitthvað svona, þetta er eitthvað aktíft í þér sem maður þarf að beita og margir. Og ég held að margir sem halda þessi rosalega skynsamir stundum gleyma það, sko. Já, þannig að þú vilt meina kannski ímyndunarafl og skynsami fari vel saman. Ég er að halda fram að það sé bara stór hluti af skynsami, sko. Ok. Hvað vilt þú hitta beitt í mark hérna með eitthvað orð? Ég myndi vilja sjá víðsýna stjórnmálamenn sem taka skynsamlegar ákvarðanir. Það þarf auðmýkt í það líka. Já, við erum að koma með þetta. Og góða kalla og kellingar sem að hugsa kannski ekki alveg svona að hugsa alltaf bara hvað er best fyrir þá. Ég held að það sé og það er væri mjög góður eiginleiki fyrir alla stjórnmálamenn að geta sett sig í spor þeirra sem að hafa það verst. En það er nú vill hún bara svo til að það er yfirleitt hégómi sem fær fólk til að fara í stjórnmál. Það er yfirleitt hégómi sem stýrir ferðinni, sko. Það er ekki margt til í því. Þannig að það er særður hégómi og svo ofmetnasta hégóma, þetta er sko, þetta er eiginlega, það er engin, það er fáir sem fara í pólitík að einhverju hugsjón, kannski innan einhverja gæsalega, en flestir spillast af þessu. Það er fljótir að þeir eru fljótir að svona venjast valdinu, sko. Eða venjast hégómanum. En mér finnst nú samt, sko, að það séu tóltið margir sem að fara fram í einhverjum svona eldmóði og hugsjón, sko, í politíkina, þótt að séu hér komið með, kannski, en mjög margir, finnst þér ekki svona, sem að, kannski ekki þeir sem eru búin að vera ekki margir að mögulega nota það sem, sko, nota það sem eitthvað málflutning, en ég er ekkit viss um að það sé, menn það er yfirleitt, ég er ekki alhefa, en þetta er svona mín tilfinning sem hefur maður horfir á fólk og hvernig það breytist þegar það er komið í politík. Þetta er svona, það breytist. Það er eins og hugsjónar fari bara til hliðar og í skúfu, sko.
hvernig við að hvernig ætlið þið að svona reyna að beita ykkur eitthvað á þessum 2 vikum, það allir kosið hugsið ykkur að hafa ykkur áhrif kannski svona á? Ég að berjast á móti mýtum sósíalismann. Já. Svo þreytt á þessum mýtum eitthvað, gamla Rússland og þú veist, eitthvað bara, já, ég svolítið þreytt á því og halda það á sósíalismi af því að ég nú í frambúið fyrir sósíalista, má alveg segja það. Að hann sé á móti viðskiptum eða móti, þú veist, og einhvern veginn, þú veist, þetta var náttúrulega engin sósíalismi sem var, þetta var náttúrulega bara fasismi eða feðraveldis, þú veist, ég veit ekki hvað, sko, einræðis eitthvað og þú veist að skreita sig með þessu orði sem að innihaldi var ekki til staðar. Það er ekki sósíalismi á Kúbu heldur. Það er bara einræðisherra. Það er nú eitt orð sem hefur verið ansið vel misnotað sósíalismi, samfélagshyggja. Já, bara félagshyggja, bara dreifing valdsins og mannúð. Ég meina þetta er svo basic. En það var alveg svona vel misnotað. Skil ekki hvernig er hægt að vera á móti þessu. Já, hvað segir þið? Hvernig ef við bara... Ég ætla ég er svona einsmálsmaður, ég ætla að halda áfram að pöngast í hvalvið með gegn þeim. Aðeins að þarna, ég ætla ekki alveg að hætta. Ég hef ekki komið fyrir í vikunni en ég ætla að fara að halda því áfram. Þú veist nú heppin að þetta njósnafyrirtæki skildi já og nei sko, ég menn þetta líka bara truflar það dálítið sko, en þetta er alveg óþolandi ástand sem er í gangi sko. Það er nefnilega það að skrítið að það truflar það já, þetta var ekki til þess að hjálpa nokkurn hátt sko. Bæði það náttúrulega þetta var náttúrulega það sem allir vissu, þetta var ekki nýtt í þessu, þannig að það breyti þýðingu og það fer fókusinn á einhvað allt annað sem er svo svona þókukent að enginn veit hvað er einsinni sko. Þannig að það var ekki til að hjálpa. En það að ef þetta fer í gang, ef þetta gerist sem sagt að veiðileyfi verið gefið út fyrir kosningar af þessari starfstjórn þá finnst mér það bara svo ævintýraleg valnýsla að ég og að bátt með að setja mig við það. Þannig að ég ætla aldrei að vera svona einsmálsmaður eitthvað með henni. En þetta er bara svona mál sem ég finnst svona margt kristallast í sko. Já. Og ef við getum ekki gert svona einfaldar hlut og bara tekið þátt í því þeim viðmiðum sem eru til staðar í heiminum sko það sem er kannski, það sem ég finnst til að verst við stjórnmál samtímans eru sem sagt þessi rosalega tilhneiging til þess að þurfa alltaf að gera sko undantekninga fyrir mig sjálfa sko. Það er sem sagt, við erum alltaf að finna leiði til þess að finna einhverja leiði til þess að réttlæta við ætlum að gera þetta aðeins öðruvísi og við þurfum ekki að gera þetta svona og þetta er allt í lagi og flokkarnir eru að gera hugsa að hagsmuni sína og undantekningin er fyrir þá og svo framvegis og þessi hugmynd Íslendinga að við getum verið með einhvers konar staði gegn öllum þjóðum í einhverju máli sem er búið að ræða og við erum nokkurn veginn svona sátt í heiminum sko. Bara náttúruvernd hvalurinn verður líka bara eins og tákmynd fyrir þetta er náttúrulega tákmynd sko, þess vegna er maður líka að pöngast í þessu sko, þetta er tákmynd og Íslendingar sem eiginlega losa eða svona menga mjög mikil svona neysla og mengun hérna á Íslandi við viljum hafa einhvers konar undantekningar fyrir okkur það er öll orðræðin í umhverfismálum nei, við þurfum að hafa einhver undantekningu í þessu við þurfum undantekningu fyrir okkur með þetta og við verðum að koma okkur út úr þessu sko. Þetta er ekki mikið umhverfismálur ekki mikið í umræðininn Nei, þau falla mjög í skuggan sko. Þú Snorri? Já, ég ákvaða fyrir einhverju vikum síðan að ég myndi kjósa það var svona kom allavega úr mununum á mér að ég ætlaði að kjósa það flokk sem að sýndi Palestínumennum mestan stuðningin sko en að því að þetta er náttúrulega alveg með ólíkjunum hvað er að gerast þar og ótrúlegt hvað alþjóð samfélagið sé ekki gera eða bara gera ekki neitt það var en ég veit að ég veit ekki hvað ég er að fara að kjósa sko, átta mikið á því sko og en eins og með hvalveiðar sko ég er mikill dýravinnur og einmitt er talsmaður dýra en ég er að borða dýr líka sko
ég meina hestamenn, þeir að borða hestana sína og ég hef ekki eins og fundið sko, ég er ekkert ég veit ekki eins og hvort ég sé á móti hvalveiðum, ég bara áttum ekki á því sko, þetta er bara sem við höfum gert bara í árhundruðir, bara frá því að maðurinn var til að veiða dýr og veiða sér til maður, ég áttum ekki á því hvort ég sé á móti því að banna að drepa hval sko. En þú ert allavega á móti því að banna að drepa börn og svona þjóðarmorð. Já. Þannig að það er svona, ef þú átt að vera með eins máls, en svo er náttúrulega líka hrikalegt að stilla þessum málum eitthvað upp sem andstæðu sko. Nei, einmitt, já, algjörlega, ég var ekki að því, heldur bara, ég er ekkert ég hef ekki skoðun á hvalveiðum. En mér finnst nú bara til dæmis enginn að spyrja mig, en ég segi það nú bara samt að mér finnst til dæmis hvalkjöt mjög gott og kjöt mjög gott og svona, en ég er enga síður mjög á móti hvalveiðum sko og einhvern veginn. Hefur þú borðað langreiðakjöt? Nei, ég vísu ekki nefnilega. Það er ekki sko. Ég hef ekki hitt neitt sem hefur gert það sko. Nei. Þannig að þetta er auðvitað komið svolítið út fyrir þetta svona fallega. Þegar við erum að tala um þessi hvalveiðmál, þá erum við náttúrulega að tala um þessa iðnað í kringum veiðar á stórhvelum sko. Það er það sem ég hef verið svona að berjast gegn. Og það er einmitt alveg sama hvort að mönnum finnst hvalbitinn góður eða eitthvað svo, eða menningin sjálf, þetta er alltaf stórmerkileg menning sem Íslendingar og inn í tungumálun líka, það er hvalrekinn og hvað var unnið mikið úr hvalnum og svoleiðis, allt saman, en við þurfum ekki að forsma á það þótt að þessi komin tími til þess að líklega til að hætta þessu, því þetta er einhvern veginn allt öðru forsendum í okkar samfélagi núna. En ég ætla ekki að vera samfæra þig Snorri svona. Nei, ég hef ekki skoðun, hún maður endalega ég hef ekki stúderað þetta nóg mikið og ég hef ekki skoðun á þessu, kannski það sem. Nei, akkurat. Og það er ég held að fólk eigi að líka gera það, fólk eigi ekki að mynda sér skoðun á hlutur sem það veit ekki allt sko. Ég er bara fylgjandi því að fólk eigi þá bara að treysta það öðrum fyrir því. Já, og spyrja. Þú ert náttúrulega listamaður. Verið mýktinni? Ég veit þetta ekki. Getur þú sagt mér það? Þú ert náttúrulega þekktur fyrir að svona vekja upp spurningar í gegnum tíðina. Mér finnst gaman að spyrja spurningar, já. Og notar oft svona svolítið, notar náttúrulega kímnigáfuna, við nefndum húmorinn svolítið líka, eða ekki, og bara blandar í þessu saman. Maður verður að hafa húmor, sko, fyrir lífinu og sjálfum sér. Það er enginn að misnota það hugtak í pólitíkinni svona? Ekki núna. Nei, ekki mikið. Þessi er rosalega húmorslaust alltaf. Já, það er nú eitthvað. En hvað segir þú, Sigur? Þú varst ekki búin að svara hvernig þú ætlar að... Hvað ég ætla að kjósa? Nei, ekki hvað ég ætla að kjósa, nei. En svona hvað... Þú veist það alveg. Nei, ég held að ég er sósíalisti og hef verið að svona leika mér með ykkur. Og ég er sammála ásögum það sko að það er margir sem að hræðast orðið sósíalismi og vilja benda okkur við ráðstjórnaríkin. En ég hef nú bent á það að þegar ég las ævisögu Gunnars Thoroddsen sko að þá myndi borgarstjórnartíð hans mig á ráðslag Stalins og ég er nokkuð viss um það að upp í Háaldinsbraut 1 þar er mynd af Stalin í einsta herbyggi. Ég held að blundi sósíalisti í öllum. Já, það er ekki sósíalismi, það er ráðstjórn. Það heitir ráðstjórn. Það getur verið, já. Það heitir ráðstjórn, sko, Hordum Hussein. Já, ég meina Stalin fyrir mér er ekki sósíalisti. Nei, hann var ekki sósíalisti. Hann er bara alræðis. Og þegar við tölum um Kúbu og Venezuela, þá þurfum við nú líka að líta á það að þetta eru ríki sem hafa sætt viðskiptaþvingunum frá mestu viðskiptaþjóð heimsins og mestu fríverslunarþjóð heimsins þangað til að Trump kemur sko í síðustu 50 ár með Kúbu og 10-15 ár með Venezuela. En svo mér líst bara mjög vel á frambjóðendur sósíalistaflokksins. Ég hef trúa en að þeir eigi og vonandi komast þeir á þing og þeir eigi eftir að breyta
orðræðunni á þingi og koma fram með það væri frábært að sjá Sönnu og Rán, Davíð, Guðmund og Smára. Þau myndu snar breyta umræðan á Alþingi. Þau fara öllin. Þau fara öllin. Já, þetta er svolítið sósíalísk slagsíða hérna. Nei, ég er ekki þetta er bara miðillin í mér, sko. Já, ég er svolítið hættur það, sko. Ég er hættur það fyrir hönd sjálfstæðismanna, sko. Því að þeir vilja það ekki. Þau eru eitthvað óttast, ég meina, er ekki bara fín mótvægi, þetta er nauðsynlegt mótvægi því að það kemur hvergi. Það er búið að vera síðustu 8 ár eru búin að vera algjörlega bara, það hefur ekki verið talað neitt pólitík. En þarna náttúrulega er líka þessi viðsnúningur orðræðinni, það er verið að vara við að þeir flokkar sem að vilja svona djúptækar breytingar, að það séu þá byltingaröfl sem séu hættulegu svona, á meðan að það er kannski þessir flokkar sem hafa verið á Alþingi sem hafa eiginlega bylt okkar samfélagi og brotið það niður, okkar samfélagskerfi. En þá fer maður nú svona, já, þetta er nú svolítið, við þurfum að vera þetta áfram. Saði einhverjum daginn, sko, ég held að sé komin tíma á að gefa Sjálfstæðisflokknum langt frí. Já. Hann er búinn að vera ansi mikið við völd hér frá upphæðu lýðveldis. Og svo er alltaf verið að tala einhverja vinstri stjórnir, einhverju, ég veit ekki, 3-4 sem koma í eitt kjörtímabil og svo tekur hann strax við aftur. Ég meina, það er ekkert hægt að breyta samfélaginu á einu kjörtímabili. Við þurfum vinstri stjórnir hérna í mörg kjörtímabil. Og við þurfum að byggja upp. Getur þú kannski búið til svona orlofsbréf og afhengt þeim sem hafa verið aðeins of lengi á Alþingi? Já, ég meina, gerist það ekki bara sjálfum sér að þau fá sér aflátsbréf, að þau finna að þegar þú verður fyrir breytingu, verður fyrir andlegri reynslu og þú kannski ég er búin að vera þetta lengi, best ég færi þá núna viki. Langt orlof. Kæra þakki fyrir að koma til okkar að Rauðaborðinu og ræða málin í beinni útsendingu. Við bara eiginlega förum svona, látum ímyndunaraflið og líðandi stund leið okkur áfram. Það er Sigurður Haraldsson, rafvirkjameistari og fyrir markvarðarmeistari, Ása Lind Finnbogadóttir, framhaldsskólakennari og plötusnúður, Snorri Ásmundsson, myndlistarmaður og Henry Alexander Henrysson, heimspekingur. Hjartans þakkir fyrir að koma og hlustendum áhorfendum þakka ég kærlega fyrir að fylgja ykkur eftir.